Meet teacher Emily. She's a passionate teacher who cares deeply for her students and the environment. Emily wants to teach environmental education to give her students real-world skills to improve our planet. However, she's a busy teacher with no time to prepare extra lessons herself and unsure where to begin. Waste Hero Education is the perfect resource for teachers like Emily. Waste Hero offers 19 free activity-based teacher lesson plans that cover recycling, zero waste, and the circular economy for K-12 and university students. Yep, Teacher Emily, you heard that right. Waste Hero is 100% free. These lessons are designed to reduce teacher prep time, including a lesson script, resources to run activities, and can be modified to fit any classroom context and the time available. Only have time for the activity and not the full lesson? No problem. Need to adjust the lesson to support an existing one? Easy peasy. Waste Hero was designed and validated by teachers for teachers wanting to educate students on how to care for our planet. Click the link now to download the free lessons and begin empowering your students to become future waste heroes. สวัสดีครับ Mingalaba. Good afternoon from Bangkok, Thailand, and warm greetings to all participants from Myanmar who are joining us via Zoom and YouTube platforms. My name is Thanapon. You can call me Kevin in short, and I am your host for today's opening session. Welcome everyone to the Master Teacher Training Waste Hero Reduced to Zero, the training session for waste management and environmental education, organized by the Simeo Regional Center for Sufficiency Economy Philosophy for Sustainability, or Simeo SEPS, in collaboration with our supporting partner, Simeo Regional Center for History and Tradition, or Simeo Chat in Myanmar. First of all, congratulations to all participants who are joining us in this campaign. And in this mobilizing session, you'll be learning and sharing and exchanging the ideas and best practices in Waste Zero action and circular economy to sustainability in the Southeast Asia. The program in the afternoon session will be for the teachers in the secondary level. So before we proceed to the opening, I would like to introduce a representative from Simeo Chat. The first one, Ms. Tusa Ang. She is an assistant director from Simeo Chat. And our interpreter today, Ms. May Tato. She will facilitate during session to translate from English to Myanmar language so that you'll be understanding our lesson easily. So may I ask both of you to say hello to our participants? Hello from Simeo Chat. Welcome to the program. We are very glad to meet you, that especially the instructor for the betterment of our future Waste Hero project. Thank you so much. And ဆရာဆရာမများကိုလည်းအများကြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ်အခုလိုဝင်ရောက်ပြီးတော့တက်ပေးတဲ့အတွက်ဆရာမမေတ္တာတို့ကိုလည်းအများကြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင် Yes. Hello. Good afternoon from Myanmar. I am Mitato. I'll be serving for you as an interpreter for today, and I'm so glad to join this program and to be honored to be a part of this program. And I'll be facilitating you as much as I can. And ဆရာဆရာမများအားလုံးကျမနဲ့အတူတူပဲအတူတကွလက်တွဲလှုပ်ဆောင်သွားကြမယ်လို့ကျမကယုံကြည်ပါတယ်အားလုံးနဲ့အတူတူအလုပ်လုပ်ရမှာကိုလည်းစိတ်လှုပ်ရှားပြီးဝမ်းသာပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင် Thank you very much, Ms. Tusa and Ms. Maytato for the greeting. So before we start the session, I would like to remind the technical preparation for the participants in Zoom platform. May I also request Ms. May to translate after this. So please follow the login name format and begin with your school name in short and followed by your name. And please avoid your multiple logins in the same room to reduce an echo. And all participants' microphone will be turned off during the speaker's presentation, and your microphone will be turned on only for the discussion. And during the presentation, you can send the question to the chat box or use the raise hand icon to share your opinion. And don't forget to prepare your mobile phone for joining the activities with our trainers. Ms. May.
Yes ပထမဆုံးအနေနဲ့ Zoom participant တွေအနေနဲ့ကတော့လောက်ဆောင်ရမယ့်အရာကတော့ login name ကိုယ့်ရဲ့ကျောင်းနာမည်နဲ့ပြီးရဲ့အခါမှာကိုယ့်ရဲ့ကျောင်းအတူကောက်နာမည်ရဲ့ underscore လေးထည့်ပြီးတော့မိမိရဲ့နာမည်တွေကိုရေးပြီးတော့တင်ဆက်ပေးထားမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါမှလည်း attendance ကောက်တဲ့အခါမှာလည်းကူမှာဖြစ်ပါတယ်ဒုတိယအချက်မှာကျတော့17လုံးအကောင့်တစ်ခုတည်းကိုပဲဆက်နှလုံးသုံးလုံးတစ်ပြိုင်တည်းမဝင်ဖို့တောင်းဆိုပြရစီဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့တခါတည်းအကောင့်တစ်ခုတည်းကနေအများကြီးဆက်အများကြီးဝင်တဲ့အခါမှာအခိုးတွေထွက်လာပြီးတော့မလိုလားအပ်တဲ့ဆူညံတန်တွေထွက်လာမှာမလို့ဖြစ်ပါတယ်နံပါတ်3အနေနဲ့ကတော့ participants များတက်ရောက်သူဆရာဆရာမများအားလုံးကမိမိတို့ရဲ့ microphones လေးတွေကို speaker ကစကားပြောနေတဲ့အချိန် presentation လုပ်နေတဲ့အချိန်မှာ mute ပေးထားရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်မိမိတို့ဆွေးနွေးတင်ပြခြင်းတဲ့အကြောင်းအရာရှိတဲ့အခါမှာတော့ unmute ပြန်လုပ်ပေးလို့ရပါတယ်နံပါတ်4အချက်အနေနဲ့ရှင်းလင်းတင်ပြနေတဲ့အချိန်မှာဆရာဆရာမတို့အနေနဲ့မေးချင်တဲ့မေးခွန်းလေးတွေပဲဖြစ်ဖြစ်ဒါမှမဟုတ်ကိုယ့်ရဲ့အထင်မြင် opinion လေးတွေကိုsharing လုပ်ပေးခြင်းတဲ့အခါမှာတော့ chat box ကိုအသုံးပြုလို့ရပါတယ်ပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့ opinion ကိုရှင်းလင်းတင်ပြခြင်းနဲ့ဆိုရင်ပထမဆုံးဒီ Zoom feature မှာရှိနေတဲ့ raise hand icon လေးကိုနှိပ်ပြီးတော့ share လို့ရပါတယ်နောက်ဆုံးနံပါတ်5ချက်အနေနဲ့ကတော့မိမိတို့ရဲ့ mobile phone တွေကိုactivities တွေကိုဝင်ပြီးတော့ပါဝင်ပေးဖို့အတွက်ကိုအစင်းသင့်ပြင်ထားပေးရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကိုတော့ trainer တွေကနေတဆင့်တည်တံ့ထပ်ပြီးညွှန်ကြားပေးမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင် back to you Mr. Calvin Thank you, Miss May. For the technical reminder for your YouTube participants, you can interact with the speakers or share your opinion with other participants by using the YouTube chat feature. And please also prepare your mobile phone for joining the activities with the trainers, and the host will share the link for activities in the YouTube chat box or post the link on the top of the chat box. Miss May, please. Yes. YouTube ကနေဝင်ရောက်ပြီးတော့တက်ရောက်တဲ့ participant တွေအနေနဲ့ကတော့နံပါတ်1အနေနဲ့speaker တွေနဲ့အဆက်အသွယ်လုပ်ချင်တာပဲဖြစ်ဖြစ်ကိုယ့်ရဲ့ opinion တွေဆွေးနွေးချက်တွေကို share လုပ်ချင်တာပဲဖြစ်ဖြစ်ဆိုရင် YouTube chat feature ကိုအသုံးပြုပြီးတော့ဆက်သွယ်ပြောဆိုလို့ရပါတယ်နံပါတ်2အနေနဲ့ကတော့မိမိတို့ရဲ့ mobile phone လေးတွေကိုactivities တွေကိုဝင်ရောက်ပြီးတော့လုပ်ဆောင်ဖို့အတွက်ကိုအသင့်ပြင်ထားပေးရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်နံပါတ်3အနေနဲ့ကတော့ host ကနေပြီးတော့ meeting host ကနေပြီးတော့မှ YouTube chat ထဲကို chat box ထဲကို activities တွေကို join လုပ်ဖို့အတွက်ကိုဆက်ပြီးတော့သွားနိုင်ဖို့အတွက်ကို link တွေကိုချပေးထားမှာပဲဖြစ်ပါတယ် link တွေကိုကြည့်ပြီးတော့အဲ့ဒီကနေပြီးတော့ activities တွေကို join နိုင်မှာပဲဖြစ်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ် back to you Mr. Calvin Thank you. And today's agenda, before we start our session, I would like to inform you briefly with the agenda for the secondary education level. We will start with the introduction and the welcome message by Ms. Duria, the Center Director of CMEO SEPS, and the representative from CMEO Chat, and followed by the photo session and the overview presentation by Ms. Piyapa, and followed by the training session afterwards. And we will end up with the closing and the training feedback form. So please stay with us until the end of our session. Miss May? Yes. ယနေ့အစီအစဉ်မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ MC ကနေပြီးတော့အဖွင့်မှာစကားပြောကြပြီးနှုတ်ခွန်းဆက်တာပြီးသွားပြီဖြစ်ပါတယ် introduction မှာတော့ Center Director ဖြစ်တဲ့Okay. Thank you. So, ladies and gentlemen, without... CMEO SEPS ရဲ့ Center Director ကနေပြီးမှအဖွင့်မှာစကားပြောကြ Okay, ladies and gentlemen, I think there may be some technical problem. So we will proceed to the next part. Without further ado, I would like to invite Ms. Duria Amata Wiwat. She is CMEO SEPS Center Director for a welcome message. Ms. Duria, the floor is yours. Good day to all participants, ladies and gentlemen. It is my great pleasure to welcome all teachers to our West Hero Master Teacher Training today.
This training session is a cooperation between the Simeo Regional Center for Sufficiency Economy Philosophy for Sustainability, or in short, we call Simeo SEPS, with the support of the Indorama Ventures Public Company Limited. The training aims to promote waste management and recycling education in schools across Southeast Asian countries. During recent decades, waste generation has increased significantly around the world, and there is no sign this trend will slow down. Waste disposal problems have become a global problem that requires urgent solutions to reduce the impacts on wildlife, environment, and society. The Waste Hero Reduce to Zero Master Teacher Training today aims to empower teachers at all levels with understanding about waste management and circular economy. It also trains them to create lesson plans and apply the Waste Hero educational materials in classroom activities and co-curriculum programs. It is hoped that the teachers who are trained in our programs will be able to raise awareness among their students on environmental issues and waste management. And most importantly, we want to see your students actively engaged in saving our planet. Waste Hero Reduce to Zero is a free global zero waste education program which aims to educate 1 million people by 2030 on three main pillars. First, recycling fundamentals. Second, creating zero waste. And lastly, how to build a circular economy. Waste Hero education resources that you will learn about today consist of 19 free lesson plans and workshops for K to 12 and university level students. The lessons are designed to be engaged and fun, but also action-oriented so that young learners can apply the principles of the circular economy not only in the classroom, but also in their community. In this training session, you will understand how to navigate the Waste Hero lesson packages and learn key aspects of waste management and circular economy. You will also learn how to design and prepare Waste Hero lesson activities effectively so they fully engage your students. On this occasion, I would like to express our gratitude to our supporting partners, namely UNESCO Multi-Sectoral Regional Office in Bangkok, UNUS Thailand Foundation, Southeast Asia One Health University Network, Simeo Secretariat, Simeo Simolek in Indonesia, Simeo Rexam in Malaysia, Simeo TET in Cambodia, Simeo Retract in Vietnam, and Simeo Chat in Myanmar for their collaboration in raising awareness of this program. Two other multi-sectoral partners, school administrators, teachers, students, and environmental specialists across Southeast Asia. My appreciation also goes to the Indorama Ventures Public Company Limited for their kind support to make this training session possible. I would like to thank the trainers and specialists from the Ministry of Education of Thailand for preparing this training session for our participating teachers. And last, but by no means least, my thanks go to the teachers who have been nominated by the Ministries of Education and registered to join this program. We do hope that you will learn a lot from this master teacher training. Thank you very much. สวัสดีค่ะ Thank you very much, Ms. Duria, for a very warm welcome message. And next, I would like to invite Dr. Nalsi Bluth. She is Acting Center Director of Simeo Chat to deliver the welcome message. Dr. Nalsi Bluth, the floor is yours.
အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်ဒီနေ့ With Hero Master Teacher Training သင်တန်းမှာပါဝင်တက်ရောက်လာတဲ့အခြေခံပညာဦးစီးဌာနအောက်မှာရှိတဲ့ဆရာဆရာမများအားလုံးကိုမင်္ဂလာပါလို့ကြိုဆိုနှုတ်ခွန်းဆက်သပါတယ်ရှင်ဒီသင်တန်းဟာအရှိတောင်အာရှပညာရေးဝန်ကြီးများအဖွဲ့ CMIO ရဲ့ Regional Center တစ်ခုဖြစ်ပြီးတော့မြန်မာနိုင်ငံမှာရှိတဲ့တစ်ခုတည်းသော CMIO Regional Center ဖြစ်တဲ့ CMIO Regional Center for History and Tradition CMIO Chat မြန်မာလိုကတော့ CMIO ဒေသဆိုင်ရာသမိုင်းနဲ့ရွာသတိဌာနနဲ့ထိုင်းနိုင်ငံမှာရှိတဲ့ CMIO Regional Center for Sufficiency Economy Philosophy for Sustainability CMIO SEP တို့ရဲ့အကြားပူးပေါင်းဆောင်ရွက်မှုတစ်ခုပဲဖြစ်ပါတယ်အရှိတောင်အာရှနိုင်ငံများမှာရှိတဲ့စာသင်ကျောင်းတွေမှာတွေ့နေရတဲ့အမိုက်တွေကိုဘယ်လိုစနစ်တကျစီမံခန့်ခွဲပြီးတော့ပြန်လည်အသုံးပြုမလဲဆိုတဲ့အသိပညာတွေကိုမြင့်တင်ပေးဖို့အတွက်ရည်ရွယ်ခြင်းပဲဖြစ်ပါတယ်မကြသေးရဲ့ဆေစုနှစ်တွေကစတင်ပြီးတော့ကမ္ဘာတဝန်းမှာအမိုက်စွန့်ပစ်မှုတွေဟာတိတိတသာမြင့်မားလာပြီးတော့ဒီမြင့်မားလာမှုတွေဟာလည်းကျဆင်းနှေးကွေးသွားမဲ့လက္ခဏာတွေမရှိတာကိုလည်းတွေ့နေရတယ်အမိုက်စွန့်ပစ်မှုတွေတိတိတသာမြင့်တက်လာတဲ့အတွက်ကြောင့်တောရိုင်းတိရစ္ဆာန်တွေသဘာဝပတ်ဝန်းကျင်နဲ့လူအဖွဲ့အစည်းတွေပေါ်မှာဆိုးကျိုးတွေတက်ရောက်လာတယ်ဒီဆိုးကျိုးတွေကိုလည်းရှော့ချနိုင်မှုအတွက်အရေးတကြီးဖြေရှင်းရမယ့်အရာဖြစ်လာသလိုအမိုက်စွန့်ပစ်မှုပြဿနာတွေဟာလည်းကမ္ဘာလုံးဆိုင်ရာပြဿနာတစ်ခုဖြစ်လာတာကိုတွေ့ရပါတယ်The With Hero Reduce to Zero Master Teacher Training ဟာဒီကမ္ဘာလုံးမှာအမိုက်ကင်းစင်အောင်0 3ညအထိရောက်ရှိရအောင်ရှော့ချနိုင်မှုအတွက်ဆရာဆရာမတွေအတွက်သင်တန်းဖြစ်ပြီးတော့အမိုက်တွေကိုစနစ်တကျဘယ်လိုစီမံခန့်ခွဲပြီးစွန့်ပစ်မလဲဆိုတာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နားလေသဘောပေါက်သိရှိလာအောင်စွမ်းရည်မြင့်တင်ပေးဖို့အတွက်ရည်ရွယ်ခြင်းပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါအပြင်စာသင်ခန်းအတွင်းနဲ့စာသင်ခန်းအပြင်သင်ရိုးညွှန်းတန်းတွေမှာ With Hero ပညာရေးဆိုင်ရာတွေကိုပြန်လည်အသုံးချနိုင်မှုအတွက်လေ့ကျင့်ပေးခြင်းပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီနေ့သင်တန်းလေ့ကျင့်သင်ကြားမှုမှာပါဝင်တက်ရောက်လာတဲ့ဆရာဆရာမများတွေကတဆင့်မိမိရဲ့ပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိနေတဲ့အမိုက်ပြဿနာနဲ့အမိုက်စီမံခန့်ခွဲမှုဆိုင်ရာအသိပညာတွေကိုကျောင်းသားကလေးလူငယ်တွေကြားပြန်လည်မျှဝေမြင့်တင်နိုင်ဖို့အတွက်မျှော်လင့်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့နေထိုင်တဲ့ကမ္ဘာကြီးကျန်းမာပြီးတော့တန်ရှင်းလှပရေးဆောင်ရွက်ရမှာကျမတို့ကျောင်းသူကျောင်းသားတွေတက်ကြွစွာပါဝင်ဆောင်ရွက်နေတာကိုလည်းတွေ့မြင်ရမှာဖြစ်လာပါတယ်ဒီ With Hero Reduce to Zero ပညာပေးအစီအစဉ်ကို2030မှာလူပေါင်းတန်းအထိပညာပေးနိုင်မှုအတွက်ရည်မှန်းထားပြီးတော့ကမ္ဘာလုံးဆိုင်ရာစွန့်ပစ်ပစ္စည်းပညာပေးအစီအစဉ်တစ်ခုအဖြစ်နဲ့အခမဲ့ဖြန့်ဝေပေးတဲ့အစီအစဉ်ပဲဖြစ်ပါတယ်ကျမအနေနဲ့အမိုက်တွေကိုပြန်လည်အသုံးပြုခြင်းဒုတိယအနေနဲ့အမိုက်ကိုပြန်လည်ဖန်တီးခြင်းနဲ့နောက်ဆုံးစီးပွားရေးစော်ဝိုင်းမှာပြန်လည်လည်ပတ်နေအောင်တည်ဆောက်ဖို့ပဲဖြစ်ပါတယ်With Hero Education Resources မှာ KG ကနေပြီးတော့ Grade 12နဲ့တက္ကသိုလ်အဆင့်ကျောင်းသားတွေအတွက်သင်ခန်းစာ19ခုနဲ့အလုပ်ရုံဆွေးနွေးပွဲတွေပါဝင်မှာဖြစ်ပါတယ်။သင်ခန်းစာတွေဟာဆိုလို့ရှိရင်ဆွဲဆောင်မှုရှိပြီးတော့ပျော်စရာကောင်းဖို့အတွက်ဒီဇိုင်းတွေထုတ်ထားပြီးလူငယ်တွေဟာစာသင်ခန်းအတွင်းမှာသာမကမိမိရဲ့ပတ်ဝန်းကျင်အတိုင်းဝိုင်းနဲ့စီးပွားရေးစော်ဝိုင်းမှာအခြေခံမူတွေအဖြစ်ပြန်လည်အသုံးချနိုင်မှုအတွက်ဥတည်ပြီးတော့သင်ခန်းစာတွေလှူရှားမှုတွေကိုဒီဇိုင်းပုံဖော်ထားခြင်းပဲဖြစ်ပါတယ်။ဒီသင်တန်းကိုတက်ရောက်ခြင်းအပြင် With Hero သင်ခန်းစာတွေကိုဘယ်လိုဆက်လက်ပြီးတော့လက်ဆင့်ကမ်းသင်ကြားရမလဲဆိုတာကိုသိရှိလာမှာဖြစ်ပြီးတော့အမိုက်တွေကိုစီမံခန့်ခွဲမှုနဲ့ပတ်သက်ပြီးစီးပွားရေးစော်ဝိုင်းမှာဘယ်လိုအကြီးကကျတဲ့ကဏ္ဍတွေမှာရှိနေလဲဆိုတာတွေကိုလည်းသိရှိလေ့လာနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်။ဒါအပြင် With Hero နဲ့ပတ်သက်တဲ့သင်ခန်းစာတွေ activity တွေကိုဒီဇိုင်းထုတ်လုပ်ပုံတွေဘယ်လိုမျိုးပြင်ဆင်ပြီးတော့သင်ကြားရမလဲဆိုတာတွေကိုလည်းလေ့လာသိရှိနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်။ဒီနေ့ဒီသင်တန်းကိုကျမပြုလုပ်နိုင်မှုအတွက်ပတ်မိုးကူညီပေးတဲ့သူတွေများစွာရှိပါတယ်။သူသဖြင့် Indorama Virtuous PCL, UNES Thailand Foundation, Southeast Asia One Health University Network, Simeo Secretariat, Simeo Simolec, Simeo Rexam, Simeo Retrack, Simeo Tech ကနေပြီးတော့လွတ်ဖော်ကံဘက်တွေကျောင်းအုပ်တွေဆရာဆရာမများအရှိတောင်အရှာတဝမ်းမှာရှိတဲ့သဘာဝပတ်ဝန်းကျင်ဆိုင်ရာကျွမ်းကျင်သူများအားလုံးရဲ့ပူးပေါင်းပါဝင်ပတ်မိုးမှုကြောင့်ဒီသင်တန်းကိုကျမပြုလုပ်နိုင်ခြင်းပဲဖြစ်ပါတယ်။ဒါအပြင်ဒီသင်တန်းပြမြောက်ရေးအတွက်ပြင်ဆင်ပတ်မိုးသင်ကြားပေးကြတဲ့ထိုင်းနိုင်ငံပညာရေးဝန်ကြီးဌာနကသင်တန်းဆရာဆရာမများအားလုံးကိုလည်းကျေးဇူးအထူးပဲတင်ရှိပါတယ်။နောက်ဆုံးအနေနဲ့ကတော့ဒီနေ့သင်တန်းမှာဆရာဆရာမများပါဝင်တက်ရောက်နိုင်မှုအတွက်အမည်စာရင်းပေးသွင်းနိုင်ဖို့
ကူညီပံ့ပိုးပေးတဲ့မြန်မာနိုင်ငံပညာရေးဝန်ကြီးဌာနနဲ့အခြေခံပညာဦးစီးဌာနကိုလည်းထူးထူးကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ဒါ့အပြင် Zoom YouTube ကနေတစ်ဆင့်တက်ရောက်ကြလာကြတဲ့ပါဝင်တက်ရောက်သူအားလုံးကိုလည်းထူးထူးကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ TVET Hero Master Teacher Training သင်တန်းကနေပြီးတော့အမိုက်တွေကိုဘယ်လိုစနစ်တကျဆွန့်ပစ်မလဲစီမံခန့်ခွဲမလဲပြန်လည်အသုံးချမလဲဆိုတဲ့ပြန်ရရက်တွေကိုသိရှိနားလည်လာပြီးတော့မိမိရဲ့ကျောင်းမိမိရဲ့ပတ်ဝန်းကျင်မိမိရဲ့ဆရာဆရာမကျောင်းသူကျောင်းသားအားလုံးကိုတစ်ဆင့်ပြန်လည်ပြီးတော့မျှဝေသင်ကြားပို့ချနိုင်မယ်လို့ပြောရင်းနဲ့ကျမညှိနှိုင်းချုပ်ပါတယ်အားလုံးကိုလည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင် Thank you very much, Dr. Nausi Blue, for the wonderful statement. So before we proceed to the next part, I would like to invite everyone to turn on your camera and join us with the photo session. Our technical team has sent the photos, the virtual background in a chat box via Zoom platform. So the participants can download and install the virtual background and join us for the training session. We will take for a while. And I would like to inform that we have our symbolic posture. Since we are the West Hero and we are joining here for the session to learn and share and practice how we can reduce the waste in our planet. So the West Hero is okay. So please follow my instruction, my guideline. West Hero okay. Something like this. Yeah. So we will take for 3 shots. We will start with the first shot. I hope everyone is now ready. You can install the virtual background or whether you don't want to, it's fine. So we will start with the first shot. West Hero okay. On my count, 1, 2, 3. Yeah. Okay. And once again, the second shots. 1, 2, 3. And since this is the last session of our training workshop, so please keep your big smile and yeah, for our last successful training workshop. And the last shot, one more on my count, 1, 2, 3. Okay, thank you everyone for joining us with the photo session. So next, I would like to invite Ms. Priyapa Suangkawatin she's a program officer, to introduce the background and the overview of the West Hero Reduced to Zero project. Ms. Priyapa, the floor is yours. Thank you very much, Kevin. Good afternoon, Myanmar teachers and other countries in Zoom and YouTube. And thank you very much for your participation in this training session. And before the training session, I would like to give you a brief information about the West Hero Education Program. Next slide, please. Next slide. Okay, and my presentation will cover 3 main areas. The first one is about the West Hero Education Resources. Second, about the Stimulus West Hero Developmental Campaign that you are joining today. And the last part is about the expectation from the Master Teacher Training. Okay, Miss May, would you like to help me for the translation on this? Yes, sure. ယနေ့ presentation မှာအဓိကကဏ္ဍကြီး 3 ခုခွဲပြီးတော့တင်ဆက်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်ပထမဆုံးတစ်ခုကတော့ West Hero ပညာရေးဆိုင်ရာအရင်းမြစ်တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အတူချုပ်ရှင်းလင်းတင်ပြပေးမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒုတိယအချက်ကတော့ Simeo Subs ကနေပြီးတော့မှထုတ်ပြုလုပ်တင်ဆက်ထားတဲ့ West Hero ဖွံ့ဖြိုးရေးအစီအစဉ်တွေကတစ်ခုဖြစ်တဲ့ယနေ့လိုအစီအစဉ်ကိုအကြောင်းကိုအသေးစိတ်ပြောသွားမှာပဲဖြစ်ပြီးတော့တတိယတစ်ခုအနေနဲ့ကတော့ဒီ Master Teacher Training ကနေပြီးတော့မှညှော်မှန်းတဲ့ရလဒ်တွေကိုလိုချင်တဲ့ရလဒ်တွေအကြောင်းကိုရှင်းလင်းတင်ပြပေးသွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ် Back to you Miss Priyapa. Thank you, May. And the next slide, please.
The first part about the overview of Waste Hero education resources. And next slide. Okay. So Waste Hero education, Waste Hero Reduced to Zero is a global education program with the aim to educate 1 million students by 2030 on the fundamental of the recycling knowledge, and also on the zero waste and also the circular economy. Miss May? Yes. Waste Zero Reduce to Zero ဆိုတဲ့ကမ္ဘာလုံးဆိုင်ရာပညာရေးအစီအစဉ်ကတော့2030ပြည့်နှစ်ရောက်မှာကျောင်းသားကျောင်းသူပေါင်း1 သန်းအထိကိုပညာပေးနိုင်ဖို့ရည်ရွယ်ပါတယ်။အခြေခံထားတဲ့အကြောင်းအရာတွေကတော့ပြန်လည်ပြုပြင်သုံးစွဲခြင်းအမှိုက်များကိုတုံညအဆင့်ထိရောက်အောင်ဖန်တီးလျှော့ချခြင်းနဲ့ circular economy လို့ခေါ်တဲ့ထွေးတောင်မှုစက်ဝန်းကိုဖန်တီးတည်ဆောက်ဖို့ပဲဖြစ်ပါတယ်။ Over to you, Miss Piapa. Thank you. And next slide, please. Okay, so UNUS Thailand Foundation, a non-profit organization in partnership with the Indorama Ventures, has launched a free global education program called Waste Hero in early 2023. So Waste Hero education resources that you are going to learn today consist of 19 education packages and used with the kindergarten until primary education level, second education level, TVET education, and also university student level. And it's covered 6 levels like beginner, intermediate, and advanced. And also the education resources focus on the activity based on the learning by doing. And so it includes the workshop activities, worksheet for the students, interactive ideas for training the student in the classroom. And the education resources has about 5 languages, including English. And for the other language, there are like Brazilian, Portuguese, Spanish, Thai, and Polish. But however, for the Myanmar teachers, I would like to recommend the use of the English language version. Miss May, please. Yes. ဒီသင်ခန်းစာတွေကိုတော့ Indorama Ventures PCL နဲ့ UNUS Thailand Foundation တို့ကတွဲဖက်ပြီးတော့2020ခုနှစ်ရဲ့အစောပိုင်းအချိန်ကာလတွေမှာစတင်ခဲ့တာပဲဖြစ်ပါတယ်။2023ခုနှစ်ရဲ့အစောပိုင်းကာလမှာတော့ lesson သင်ခန်းစာပေါင်း19ခုကိုစတင်ပြီးတော့ကြေညာခဲ့ပါတယ်။အဆင့်6ဆင့်ပါဝင်ပြီးတော့အခြေခံအလယ်တန်းနဲ့အဆင့်မြင့်ဆိုပြီးတော့သင်ကြားသင်ယူမှုသင်ခန်းစာတွေကိုထည့်သွင်းပေးထားပါတယ်။အကျုံးဝင်တဲ့အတန်းတွေကတော့သူငယ်တန်းကနေပြီးတော့မှ grade 12အထက်တန်းအထိအကျုံးဝင်နဲ့ဒါပြီးတော့ university student တွေအထိကိုဦးတည်ထားပါတယ်။သင်ကြားသင်ယူတဲ့ပုံစံနည်းလမ်းကတော့လုံဆောင်လိုက်ပါသင်ယူခြင်းဖြင့်ဝင်ရောက်သင်ကြားရေးကိုဦးတည်ထားပါတယ်။သင်ကြားရေးနည်းလမ်းတွေကတော့အရန်ကိုစမ်းသစ်ပြီးတော့ design thinking တို့ပုံစံမျိုးမိမိတို့ရဲ့အတွေးခေါ်တွေကိုဖြန့်ဝေခြင်းပုံစံမျိုးပြီးတဲ့အခါကျတော့နောက်ဆုံးအဆင့်ဖြစ်တဲ့ circular business model လို့ချွေတောင်မှုစက်ဝန်းကိုစီးပွားရေးနည်းလမ်းတစ်ခုအဖြစ်နဲ့ဆက်လက်ပြီးတော့ပုံဖော်နိုင်တဲ့အထိကိုအရန်ကိုစမ်းသစ်တဲ့သင်ယူသင်ကြားမှုနည်းလမ်းတွေကိုထည့်သွင်းပေးထားပါတယ်။သင်ကြားသင်ယူမှုထောက်ကူပြုတဲ့သင်ခန်းစာတွေဘာသာရပ်တွေအကုန်လုံးကိုလည်းဘာသာစကားပေါင်း5မျိုးနဲ့ပြသပေးပြီးသားဖြစ်ပါတယ်။မြန်မာပြည်အတွက်ဆိုရင်တော့ဆရာဆရာမတို့အနေနဲ့အင်္ဂလိပ်ဘာသာစကားကိုသုံးဖို့အကြံပေးချင်ပါတယ်။ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Back to you, Miss Piapa. Thank you. So when we develop the Waste Hero education resources, we involve 23 education professionals from 17 countries. And we conduct the focus group with the all teachers level from the kindergarten until university level. And we also set up the advisory committee to help us define the key learning points that the students should learn about the Waste Hero education. Miss May, would you mind? Yes. ပညာရှင်အဖွဲ့အနေနဲ့ကတော့ Waste Hero Development Program မှာဆိုလို့ရှိရင်ပညာရပ်ဆိုင်ရာprofessional ပေါင်း23ယောက်ကနေပြီးတော့မှဦးဆောင်ထားပါတယ်။တိုက်ကြီး6တိုက်ကနိုင်ငံပေါင်း18နိုင်ငံကနေပြီးတော့မှဖွဲ့စည်းထားတာဖြစ်ပြီးတော့ပညာရေးစင်တန်းမှာရှိတဲ့ဆရာဆရာမများအားလုံးအကျုံးဝင်ပါတယ်။ပြီးတော့အဖွဲ့အစည်း focus group 5ခုနဲ့ကိုဒီ supplementary interviews တွေ discussion တွေနဲ့ကိုတေချာလေးကိုဖွဲ့စည်းပေးထားပါတယ်။နောက်ထပ်တစ်ခုအနေနဲ့ကတော့ next slide please. Thank you. Yes. Next slide please. Yes. Analytical framework မှာကတော့
ဒီသင်ခန်းစာတွေကိုအကဲဖြတ်မှတ်တမ်းတင်တဲ့ပုံစံလေးတွေကိုလေ့လာထားတာပဲဖြစ်ပါတယ် Back to you Miss Piaka Thank you. So the development team think a lot about the content, structure, design, linguistic, graphic design to ensure that the learners will understand globally. And may I go quickly? Next slide, please. So the target of the education resources is not just only the teachers, but for the students, youth, university students, and also startups. Next, please. So the level of the West Hero education resource from level 1 to level 6, addressing to the pre-kindergarten until grade 2 level for the level 1, grade 3 to 5, level 3 for grade 6 to 8, and level 4 for grade 9 to 10, level 5 for grade 11 to 12, and level 6 for the university level. Miss May, would you like to translate this or you think it's okay? Yes okay Yeah. Okay, so I will go on for the example. Next slide, please. Well, this is the example of the pre-kindergarten until grade 2 student, which we use the animation of the rabbit family, and also we explain the student on the how to collect bottles. Next slide, please. And this is the example of using the template provided in the education resource package that we ask the student to draw the picture of the West Hero. So the teacher from other countries also can use this template and adapt it for their students. Next, please. And for the grade 3 to 5 level, we train the student how to about the 3 steps of recycling in details that the student can understand and follow through very easily. Next slide, please. And for the grade level 4 to 5 or grade 9 to 12, the content is more difficult in terms of the circular economy and life cycle mapping. But however, the education resources package provide the clear instruction to the secondary school teachers and university teachers how to conduct the workshop in the classroom. Next slide, please. So the next one will be the video that will explain to you more about the level of the education resources. Through our preliminary research, we found that many people, including adults, lack the basic understanding of how to properly recycle. To help learners, we made sure that key instructions on recycling fundamentals are covered and repeated across all lesson levels. The lessons emphasize what can and cannot be recycled and the steps to properly dispose of waste. For example, a Level 1 lesson includes a story about a rabbit family learning recycling best practices and also activities like a classroom bottle count, where students collect and count PET plastic bottles as a class. Levels 3 and 4 introduce the concept of the waste stream and how litter can enter the environment. Recycling best practices are presented as a way to prevent waste leaking into nature. Level 5 introduces students to the linear and circular economy and how circularity can be designed into a product or business life cycle through a redesign challenge classroom activity. Level 6 workshops introduce design thinking and tools to help students identify problems and solutions, map ideas, and develop a business idea or community project to solve a waste-related problem. Waste Hero Education aims to educate 1 million young people on these core issues by 2030. Visit wasteheroeducation.com and begin helping your students become future waste heroes. After the presentation, you will meet our trainers who will provide the details of the lesson activities that you can adapt with your students and how to conduct the waste management program at your school and community. Next slide, please. So this is about the objective of the program. So we aim to empower kindergarten, primary, secondary school teachers in Southeast Asian countries to have better understanding in waste management and circular economy, and be able to create the lesson activities by applying the Waste Hero education resources.
And most importantly, we would like to build awareness of the student at all levels on environmental issues, waste management, and circular economy, and take active actions in saving our environment. And lastly, we wish to see that the teacher are able to exchange the ideas and creativity and best practices in Southeast Asian community. Miss may I turn back to you? Yes ဒီနေ့အကြောင်းအရာရဲ့အဓိကရည်ရွယ်ချက်တွေကတော့ kindergarten primary level secondary level မှာရှိတဲ့ဆရာမတွေကိုပံ့ပိုးပေးနိုင်မှုပဲဖြစ်ပါတယ်ပံ့ပိုးပေးရမယ့်အကြောင်းအရာတွေကတော့အမိုက်စီမံခန့်ခွဲမှုနဲ့ချွေတာမှုစက်ဝန်းတွေကိုပုံမသိရှိနားလည်ပြီးတော့ဒီသင်ခန်းစာတွေကို lesson တစ်ခုအဖြစ်နဲ့ကျောင်းတွင်းမှာစာသင်ခန်းတွင်းမှာပြန်လည်ပြီးတော့သင်ကြားပြသပေးနိုင်အောင်လို့ဒီ Waste Hero Program နေပြီးတော့မှပံ့ပိုးပေးထားတာပဲဖြစ်ပါတယ်နောက်ထပ်တစ်ခုကတော့ဒီအရှိတောင်အရှမှာရှိနေတဲ့ဆရာဆရာမတွေကျောင်းသူကျောင်းသားတွေဟာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ level အဆင့်တိုင်းကကျောင်းသူကျောင်းသားတွေဆရာဆရာမတွေဟာဒီ waste management နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သူတို့ရဲ့သိလာတဲ့သူတို့ရဲ့ knowledge တွေအသိပညာတွေကိုပုံမပြီးတော့သတိထားမိနိုင်အောင်ပြီးလို့ရှိရင်ကိုယ့်ရဲ့ community ကိုယ့်ရဲ့မိသားစုကိုယ့်ရဲ့ကျောင်းပတ်ဝန်းကျင်မှာပြန်လည်ပြီးတော့ဖြန့်ဝေနိုင်အောင်လို့ပဲဖြစ်ပါတယ်နောက်ဆုံးချက်အနေနဲ့ကတော့ဒီသင်ခန်းစာကနေရရှိလာတဲ့ waste zero နဲ့ပတ်သက်တဲ့လှုပ်ရှားမှုတွေချွေတာမှုစက်ဝန်းတွေနဲ့ပတ်သက်တာတွေကိုမိမိတို့ရဲ့ကျောင်းတွင်ဆရာဆရာမအတိုင်းဝိုင်းသင်ကြားကျောင်းသားကျောင်းသူအတိုင်းဝိုင်းအနေနဲ့ဒီ Southeast Asian Community တစ်ခုလုံးမှာပြန်လည်မျှဝေခြင်းအသိဉာဏ်တွေဖလှယ်ခြင်းဖန်တီးတည်ဆောက်နိုင်ခြင်းစွမ်းအားတွေကိုပြုလုပ်ပေးနိုင်ဖို့ပဲရည်ရွယ်ခြင်းဖြစ်ပါတယ် Back to you Miss Piapa Right, thank you. And so let me present you about the activities of under the Waste Hero Development Co-campaign quickly. So the first activity was conducted in June on the webinar Beating Plastic Pollution. And the next slide. So the Waste Hero Master Teacher Training, we already conduct for 9 sessions already, and this is become the session number 10, which is gonna be the last session of our training with Myanmar. Next slide, please. And we also conduct the award, which we already received some entry from the Myanmar teachers and students as well. And the last one will be the webinar in January regarding the Waste Hero best practices. So we would like to invite you to join the webinar in January as well. Next slide. Now let me explain to you about the expectation regarding the training today. So we hope that by the end of the training session, you will be able to understand the Waste Hero education, main objectives, material details, and lesson packages. And you are able to visit and navigate the Waste Hero lesson packages on the website and be able to introduce the Waste Hero education resources to other teachers at your school who are not able to join this training session today. And you are able to apply the Waste Hero education resources and design your own activities with your students. And lastly, we would like to see how you could integrate and adapt the knowledge from the training for the school improvement program. So we hope that you will enjoy the master teacher training today, and please stay with us until the end of the session. Thank you so much, Ms. May, for the translation. Yes. ဒီနေ့ training session master training session ပြီးမှာတော့ညွှန်မှန်းချက်ရလဒ်တွေအနေနဲ့ဆရာဆရာမတို့တွေဟာဆိုလို့ရှိရင် Waste Zero education နဲ့သက်ဆိုင်တဲ့အဓိကရွယ်ချက်တွေကိုနားလည်သိရှိစေဖို့ပဲဖြစ်ပါတယ်ဒုတိယတစ်ခုအနေနဲ့ကတော့ Waste Zero education မှာရှိနေတဲ့ဒီ lesson materials တွေ lesson packages တွေကိုအသုံးပြုသုံးစွဲနိုင်ပြီးတော့ဒီ lesson package တွေကိုအသုံးပြုပြီးတော့ဆရာဆရာမတို့အချင်းချင်းသင်ခန်းစာတွေကိုပြန်လည်မျှဝေတာပဲဖြစ်ဖြစ်သင်ခန်းစာတွေကိုဒီဇိုင်းဆွဲပြီးတော့ထိရောက်စွာနဲ့ကိုယ့်ရဲ့အကြောင်းတွေမှာရှိရဲ့အကြောင်းသူအကြောင်းသားလေးတွေကိုပြန်လည်သင်ကြားပေးနိုင်မှုပဲဖြစ်ပါတယ်ပြန်လည်သင်ကြားတဲ့အခါမှာလည်းပဲ online ကနေပဲဖြစ်ဖြစ်ကျောင်းတွင် classroom ထဲမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ပြန်လည်ပြီးတော့ထိရောက်စွာနဲ့သင်ကြားနိုင်ဖို့ lesson activities တွေကိုသိရှိစေနိုင်ဖို့ပဲဖြစ်ပါတယ်နောက်ဆုံးအချက်အနေနဲ့ကတော့မိမိတို့ပတ်ဝန်းကျင်ရက်ရွာမိသားစုမှာအတွင်းမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီ waste hero နဲ့ပတ်သက်တဲ့
အသိပညာတွေဘူးတုဒတွေကိုပေါင်းစပ်ပြီးတော့သင်ခန်းစာတွေကိုဖန်တီးပြီးတော့ကလေးတွေကိုသင်ကြားတက်ရောက်သင်ကြားသင်ယူမှုနေရာမှာအထောက်အကူပြုပေးနိုင်မှုပဲဖြစ်ပါတယ်ကျမတို့နဲ့အတူတူလည်းဒီ lesson အဆုံးထိဒီ training အဆုံးထိကိုလိုက်ပါပြီးတော့ပါဝင်တက်ကြွစွာပါဝင်ပေးဖို့မေတ္တာရပ်ခံချင်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ် back to you Miss Piapa Thank you very much, Ms. May, for helping us translation. And may I turn the floor back to Mr. Kevin? Thank you very much, Ms. Piapa, for your. Thank you very much, Ms. Piapa. Thank you very much for your presentation of the overview of the projects. So I think everyone is now ready for our training session. So please let me know if you are ready by typing number 1 and send to the chat box both for participant in Zoom and YouTube platform. Or you can send us the smiling emoji to show that you are now ready for our training session. Let me see. And today we are so honored to have the trainers from the Ministry of Education of Thailand. So I would like to welcome them and introduce the 3 of them. The first one, Mr. Anuwat Kelma. He is a senior professional teacher from Sakonnakhon province. And the next one, Mrs. Tirada Chaisia. She is a professional education supervisor from Nakhon Phanom province. And the third one, Mr. Kittipon Thamahon. He is a senior professional teacher from Buriram province. All of them are from the Office of Basic Education Commission, Ministry of Education of Thailand. And yes, this is the last session of our training. So please stay with us until the end of the session. So now I would like to turn over the floor to our trainers and please welcome them to the virtual stage. Thank you, Kevin. Ladies and gentlemen, welcome to the training sessions of Best Hero Reduced to Zero. Master Teacher Training with us. I am Kittipon, coming with Mrs. Tirada and Mr. Anuwat. We're proud to present West Hero Education to you. West Hero Education is a free, globally applicable education program co-created by Indorama Ventures and Yunus Thailand Foundation, aimed to raise student awareness on recycling, zero waste, and circular economy. To advocate secondary education level students, this session would be related with level 3 to level 6 of the lessons from westheroeducation.com. But before we start the session, let's check the contents that we are working together. So thank you, Mr. Kittipon. And I am going to introduce to you our 6 parts of our training today. So the first part will be handled by me. It's warm-up activity. Share what you have done. We are going to lead you to get some more, interaction via Padlet platform. And then chapter 1, we were talking about lesson walkthrough for student grades level 3 and 4. And then chapter 2 will be lesson walkthrough again, and Mr. Kittipon going to introduce you to that. And then let's for chapter 3, Mr. Anuwat Kelma gonna demonstrate. He really implemented the lesson package to his real classroom, and he is going to show you how to implement the deliver section today into the real context. And then for part number 5 is also interactive activity. You are going to be introduced to Mentimeter. Maybe many of you have used it during COVID because we have been learning online during that time. And also we're going to have to share some, future plans after we got knowledge today. And last one will be conclusion for our session. Ms. May, please. Yes. ဒီနေ့ training နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အခန်း 6 ခန်းနေနဲ့ရှင်းလင်းတင်ပြသွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ်။နံပါတ် 1 ကတော့ warm up activity ဖြစ်ပြီးတော့Miss Tiada ကနေပြီးတော့မှတင်ဆက်ပေးသွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ်။မိမိတို့ကဒီ warm up activity ထဲမှာဆိုလို့ရှိရင် Padlet ထဲမှာအရင်ဒီ
ပတ်ဝန်းကျင်ထိန်းသိမ်းရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပဲဖြစ် waste management နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပဲဖြစ်ဘာတွေလုပ်ခဲ့တယ်လဲဆိုတာကိုပတ်လက်မှာ sharing လုပ်ပေးလို့ရပါတယ်နံပါတ်1အနေနဲ့ကတော့ chapter 1မှာ lesson အချင်းချုပ်ကို level 3နဲ့4ကို Miss Tirada ကရှင်းလင်းသင်ကြားပေးသွားမှာဖြစ်ပြီးတော့အခန်း3 chapter 2မှာတော့ lesson အချင်းချုပ်ကို Mr. Kitty Pong ကနေ level 5ကနေ6ကိုရှင်းလင်းသင်ကြားပေးသွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ်နံပါတ်4 chapter 3မှာကတော့ lesson တစ်ခုကိုသင်ကြားပေးသွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကိုတော့ Mr. Anyuak Khema ကလှုပ်ဆောင်ပေးသွားမှာဖြစ်ပြီးတော့သူကိုယ်တိုင်လည်းပဲဒီထိုင်းနိုင်ငံကမှာတေချာစနစ်တကျသင်ကြားခဲ့တာတွေကိုပြန်လည်ရှင်းလင်းပြီးတော့တင်ဆက်ပေးသွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ်နံပါတ်5ကတော့ interactive activities အနေနဲ့ယနေ့တက်ရောက်လာတဲ့ပါဝင်သူအကုန်လုံးကနေပြီးတော့ problem survey နဲ့ future plans တွေကို Mentimeter ထဲမှာဝင်ရောက်ပြီးတော့ sharing လုပ်ပေးလို့ရပါတယ်ဒါကတော့ Mrs. Tirada ကနေတာဝန်ပြီးတော့လှုပ်ဆောင်ပေးသွားမှာဖြစ်ပြီးတော့နောက်ဆုံး conclusion အပိုင်းကိုနောက်ဆုံးမှာတော့ conclusion နဲ့အဆုံးသတ်မှာပဲဖြစ်ပါတယ်thank you back to you Miss Tirada Thank you. So before we start to share what we have taught in schools or what we have done with students in school, I have two questions to discuss about and I would like everyone here in our Zoom or in the YouTube platform to share about these two questions. The first one, how does waste harm human and animals? And the second one, what do we get from creating zero waste? Because we have symbolic post earlier, right, about create zero waste. And yeah, please share your idea via chat box or maybe in Zoom chat too. And it can be in Myanmar language or either in English because we have Miss May to help you to translate from Myanmar language into English language. Yes, please. ကဲပထမဆုံးအနေနဲ့ကိုတွေကကျမတို့တွေကသဘာဝပတ်ဝန်းကျင်နဲ့ဆိုင်ရာအကြောင်းအရာတွေကိုဘာတွေမလုပ်ဆောင်ခဲ့ဘူးလဲဆိုတာကို sharing မလုပ်ခင် Miss Tirada နေပြီးတော့မှမိကွန်းလေးနှစ်ခုတင်ပေးထားပါတယ်အဲ့တော့အခုတင်ပေးထားတဲ့မိကွန်းအကြောင်းအရာနှစ်ခုကိုကြည့်ပြီးတော့chat box YouTube chat box ပဲဖြစ်ဖြစ် Zoom ရဲ့ chat feature မှာပဲဖြစ်ဖြစ်ဝင်ရောက်ပြီးတော့မိမိတို့အတွေးအမြင်တွေအတွေးခေါ်တွေကိုဒီမိကွန်းနှစ်ခုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ sharing လုပ်ပေးလို့ရပါတယ်အင်္ဂလိပ်လိုလည်းရေးသားနိုင်တယ်လို့မြန်မာဘာသာနဲ့လည်းဝင်ရောက်ဆွေးနွေးလို့ရပါတယ်မြန်မာဘာသာနဲ့ဝင်ရောက်ဆွေးနွေးထားတဲ့အကြောင်းအရာကိုတော့ကျွန်မကအင်္ဂလိပ်ဘာသာပြန်ပြီးတော့သင်တန်းဆရာတွေကိုပြန်လည်ပြီးရှင်းလင်းပြောပြပေးသွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ် Back to you Miss Tirada Thank you while we're waiting for the responses may I ask there are some pictures here, right? There are 3 pictures. May I ask either Mr. Kittipon or Mr. Anuwat, to discuss about this and maybe, answer these questions. Okay, thank you very much. I just would like to talk about the first one. It's a kind of bird. I think it's a crane stuck in a plastic bag. And this kind of plastic bag can stop its breathing too. And the second one is the hermit crab, right? The hermit crab using the chemical plastic lid instead of its shells. Maybe it cannot find an appropriate shells to use in this area. So there are very, very poor animals that we need how to solve the problems and how to create the silhouettes for our environment. And how about the left, Mr. Anuwat? Yes, I've read some interesting answers from the participants here. Dr. Min said that one of the major impacts of waste pollution is on our wildlife when animals, birds, and sea creatures affect from this, ingest waste and plastic and other chemicals can harm their health, and they can also swallow damaging debris such as discarded fishing hooks and die in discarded fishing nets. Yeah, that's true. Yeah. Interesting. Thank you so much, Dr. Mint, for the wonderful answer. And also, Miss Myanmar, so YAU also said, cook properly, eat all, nothing left, no waste from kitchen. That's nice. Okay. Like that. Yeah. Miss May, would you like to translate? Yes. အခုပုံမှာပြထားတဲ့အတိုင်းပဲမြင်ရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဂျိုးကြောင်နဲ့ကလေးမှာ plastic အစာကြီးပတ်နေပါတယ်ဒုတိယပုံတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီရေထဲမှာ
ဒီအမိုက်တွေကြောင့်ဆွန့်ပစ်ပစ္စည်းတွေကြောင့်ပေါ့နော်ရေထုကြီးညဉ့်ညမ်းနေတာတွေ့ရမှာဖြစ်ပြီးတော့ဒုတိနောက်ဆုံးအပေါ်ကပုံလေးမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီပင်လယ်လိပ်ကြီးတစ်ကောင်ပေါ့နော်ဒီအမိုက်ပုံညာဆွတ်နေပြီးတော့ဒီသဘာဝပတ်ဝန်းကျင်ရောပြီးရင်သူ့မှာမိတီနေထိုင်ရတဲ့တက်ရှိတွေရောကိုလွန်စွာထိခိုက်စေတာကိုပဲတွေ့ရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်ဒီ waste management နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျမတို့ကကံတွယ်ဖြည့်ရှင်းတဲ့နေရာမှာအားလုံးက sharing လုပ်ထားတဲ့အကြံဉာဏ်လေးတွေကအရန်ကိုတင့်တော်ကောင်းမွန်တာကိုတွေ့ရပါတယ် back to you Miss Tirada Thank you. And we also got many responses in here. Dr. Yu Mon Tol, sorry if I read it wrong, said that on answer for the first question, how does waste harm human and animal? She said, oh, it make unsafe environment. And also for the number 2 question, what do we get from creating zero waste? She said that, oh, we're gonna be happy and have healthy life too. And Dr. Sin Min Mayat also said, human and animals can infect many diseases and can cause death. Remove of waste weekly in our environment. Thank you. And some people talking about, microplastic to animal and land, like carbon emission, produce the methane and biodiversity loss, water and air pollution. Yeah, this are how waste harm our life, right? And also animals too. Miss May, please. Yes. Chat box ထဲမှာမျှဝေထားတဲ့အကြောင်းအရာတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ waste management နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့waste တွေဟာဆိုလို့ရှိရင်အမှိုက်တွေဟာဆိုလို့ရှိရင်လူသားတွေကိုနဲ့သတ္တဝါတွေကိုအရန်ကိုဆိုးရွားစွာထိခိုက်စေတာကိုပဲတဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုပြောကြားသွားတာပဲဖြစ်ပါတယ်ပြီးတော့ဒီသဘာဝပတ်ဝန်းကျင်နဲ့ဒီတော်ရန်တိရစ္ဆာန်လေးတွေကိုအရန်လည်းထိခိုက်စေတာကိုလည်းတွေ့ရပါတယ်ဥပမာအဖြစ်ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီရေပြင်နဲ့မြေပြင်မှာရှိရဲ့သတ္တဝါလေးတွေကအမှိုက်တွေကိုအစာအဖြစ်နဲ့စားသုံးပြီးတော့မျိုးချလိုက်တဲ့အချိန်မှာသူတို့ရဲ့ဒီသဘာဝတရားရောသူတို့ရဲ့အသက်ရှင်ရပ်တည်မှုရောထိခိုက်စေတာကိုတွေ့ရတာပဲဖြစ်ပါတယ်နောက်ထပ်ဆွေးနွေးထားတဲ့အကြောင်းအရာကတော့သေချာသွားချက်ပြုတ်စားတော့ပြီးတော့အစားအစာတွေကိုကုန်စင်အောင်စားခြင်းအပြင်မြည်သည့် waste တွေမှာ kitchen ထဲကနေထွက်မလာအောင်လို့အကြံပြုပေးထားတာကိုတွေ့ရပါတယ်နောက်ထပ်တစ်ခုကတော့ဒီ waste တွေကြောင့်သဘာဝပတ်ဝန်းကျင်ကြီးမှာထိခိုက်ပြီးတော့လေထုကြီးညစ်ညမ်းမယ်ယောဂါတွေပြန့်ပွားမယ်ပြီးတဲ့အခါကျရင်ဒီ air pollution ကြောင့်ပဲကျမတို့ရဲ့သဘာဝပတ်ဝန်းကျင်ကြီးမှာမကျန်းမမာဖြစ်ပြီးတော့ထိခိုက်တာကိုပဲတွေ့ရပါတယ်နောက်ထပ်ဒေါက်တာယူမွန်တော်ကနေရှင်းလင်းတင်ပြသွားတော့ number 1 question ကို unsafe environment ဆိုပြီးတော့လုံခြုံမှုရှိတဲ့ပတ်ဝန်းကျင်ဆိုပြီးဖြည့်ရှင်းပြသွားပါတယ်ရှင်နံပါတ်1 question ကိုတော့ creating zero waste ကိုရသွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ကပျော်ရွှင်စရာကောင်းပြီးတော့ကျန်းမာတဲ့ဘဝတွေကိုရရှိပိုင်ဆိုင်နိုင်မယ်ဆိုပြီးတော့ဆွေးနွေးထားတာကိုတွေ့ရပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ် back to you Miss Tirada Thank you and again Dr. Mint Tuza YAU also said like zero waste conserves resources and also minimize pollution. Our current culture of consumption is unsustainable. I really agree, right? Extracting raw materials from natural spaces requires large amount of energy and causes pollution. Whether it is logging forests, mining for minerals, or drilling for oil. That's very excellent, so we have many interesting responses now. And what I want to have conclusion is that because creating zero waste is help minimize pollution, right? And also reduce impact of climate change and also conserves the environment and natural resources too. Yeah, thank you so much, everyone. And for this one, it's just a picture showing the effect on environmental issues nowadays. Miss May, please. Yes. အခုနောက်ထပ်တင်ပြထားတဲ့အကြောင်းအရာကတော့ဒီ waste management ကိုကောင်းကောင်းမကင်တွယ်မဖြေရှင်းဘူးဆိုလို့ရှိရင်အမှိုက်တွေကြောင့်ရလာမဲ့သဘာဝပတ်ဝန်းကျင်ကြီးပေါ်မှာထိခိုက်လာမဲ့အကျိုးဆက်ရလဒ်တွေပဲဖြစ်ပါတယ် Back to you Miss Tirada. Yeah. Thank you. Here, I got this picture from World Health Organization. What are the sources of air pollution? You see, it's talking about what Dr. Min has said. Is this picture, show depict what
the Dr. Min has mentioned about, right? So this is the stage of producing that we take things from natural resources and we and at the same time we create a lot of pollution into our earth and also here. And we also emit a lot of gas and smoke into the air and it lead to our health problem too. Ms. May, please. Yes. Okay, ခုနကဒေါက်တာမြင့်ကနေပြီးတော့မှဝင်ရောက်ဆွေးနွေးသွားတဲ့အကြောင်းအရာတွေလည်းဒီထဲမှာပါဝင်နေပါတယ်။မြင်ရအခုမြင်ရတဲ့အတိုင်းမှာပဲစက်မှုဆောင်တွေကနေပြီးတော့မှဒီအနေရရှိတဲ့ဓာတ်ငွေတွေကိုစွန့်ထုတ်ပစ်လိုက်တဲ့အခါလေထုထဲကိုရောက်သွားပြီးတော့ဒီလေထုထဲမှာပြန့်နှံ့တဲ့အခါမှာလေထုပတ်ဝန်းကျင်ညစ်ညမ်းပါတယ်။ဒါတွေကိုဒီသဘောပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိတဲ့လူသားတွေအခြားသောသက်ရှိတွေနဲ့အပင်တွေကလေထုတွေကိုစုပ်ယူတာဖြစ်ရှူရှိုက်တာပဲဖြစ်လုပ်ပါတယ်။ဒီခါမှာတော့ကျန်းမာရေးကိုထိခိုက်လာစေပြီးတော့နောက်ထပ်တစ်ခုကတော့ကဘာကြီးရဲ့လေထုထဲမှာဒီဓာတ်ငွေတွေရောက်သွားတဲ့အခါမှာကဘာကြီးပူနွေးလာမှုတွေပြီးတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်သူတို့တွေကဆွန့်ထုတ်လိုက်တဲ့အခြားသောအညစ်အကြေးတွေဖြစ်တဲ့ဒီမြေကြီးနဲ့ရေပြင်ကိုညဉ့်ညမ်းစေတဲ့အကြောင်းအရာတွေဖြစ်ပေါ်လာပါတယ်back to you Ms. Tirada. Thank you. Because we not dispose waste properly and we produce too much of products which create more pollution, right? So nowadays we enter not like global warming, but it is global boiling era already, because those activities of human create greenhouse effect things, and it's become we have global warming already. But now it's been announced by UN that we're moving from global warming into global boiling. Ms. May, please. Yes. ဒါကြောင့်ခုနကလေထုမှာဝင်ရောက်လာတဲ့စွန့်ပစ်ပစ္စည်းတွေဒီလေထုမှာမတန့်ရှင်းတော့တဲ့အခါမှာကဘာကြီးဟာ global warming ဆိုတဲ့ပူနွေးတဲ့အဆင့်ကနေမဟုတ်တော့ဘဲနဲ့ global boiling ဆိုတဲ့စူပွက်တဲ့အဆင့်ကိုရောက်ရှိလာတာပဲဖြစ်ပါတယ်။ဒါကိုလည်း UN ကနေတိကျထုတ်ပြန်ထားပြီးလည်းဖြစ်ပါတယ်။ဒီရာသီဥတုပူနွေးလာတဲ့အတွက်ကျမတို့က greenhouse effects တွေကိုလည်းမရရှိတော့ဘူးပြီးတော့လူတွေကလည်းပဲအမိုက်တွေကိုစနစ်တကျသေချာဆက်ပြီးတော့မစွန့်ပစ်တော့ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ global warming အဆင့်ကနေ global boiling အဆင့်ကိုလုံးဝကိုရောက်ရှိသွားတော့မှာပဲဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်အမိုက်ကိုစနစ်တကျစွန့်ပစ်ဖို့နဲ့ waste zero campaign ကိုသေချာလေးပြုလုပ်ဖို့လိုအပ်ပါတယ်။ Ms. Tirada, back to you. Thank you so much. So today's activity is a Padlet activity because I have read many interesting ideas that you have responded to. Maybe you have done a lot of good things about environment education or environmental education in your universities, your schools, and your students. Maybe you can scan, pick your device and scan to access padlet.com. And then you're going to see plus icon to add information, type your name for the title, and then add in your information. You can add, YouTube link, or maybe it's pictures that you have taken, and then just like maybe add some plain text to narrate what you have done, and then click publish. And you can shopping for idea for it from each other. Maybe give them stars for the one that you really like to. Ms. May, please. Yes. အခုတော့ one map activity ကိုစတော့မှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီ one map activity ထဲမှာဆိုလို့ရှိရင် Padlet application ကိုအသုံးပြုသွားပြီးတော့မိမိတို့ကပတ်ဝန်းကျင်တဘာဝပတ်ဝန်းကျင်ထိန်းသိမ်းရေးဆိုင်ရာတက်ကြွလှုပ်ရှားခဲ့တဲ့အကြောင်းအရာတွေပဲဖြစ်ဖြစ်ဒါမှမဟုတ်ကိုသိတဲ့ knowledge ကိုပဲဖြစ်ဖြစ်မျှဝေပေးဖို့ပဲဖြစ်ပါတယ် Padlet ကိုဝင်တဲ့အခါမှာတော့အခုပြထားတဲ့ screen မှာပြထားတဲ့ QR code လေးကို scan ဖတ်ပြီးတော့ဝင်လို့ရတယ်လို့ပဲ YouTube နဲ့ Zoom chat box တွေမှာလည်းပဲ Padlet ကို join လုပ်ရတဲ့ link လေးကိုချထားပေးပြီးသားဖြစ်ပါတယ် link ကနေဝင်လိုက်ရုံပဲဖြစ်ပါတယ် link ကိုဝင်ပြီးသွားတဲ့အခါမှာတော့ Padlet ထဲမှာပါနေတဲ့ plus icon လေးကိုနှိပ်ပြီးတော့မိမိတို့ရဲ့အကြောင်းအရာလေးတွေကိုအရင်ဆုံးထည့်သွင်းပေးပါဥပမာဆရာဆရာမရဲ့နာမည်ဒီမဟုတ်ဆရာဆရာမရဲ့အကြောင်းပေါ့နော်ပြီးတဲ့အခါမှာတော့မိမိတို့လှုပ်ဆောင်ခဲ့ဘူးတဲ့အကြောင်းအရာလေးတွေကိုစဉ်းစားပြီးတော့ပြန်လည်မျှဝေပေးလို့ရပါတယ်အကုန်လုံးကမိမိတို့အပ်ထားတဲ့ information တွေအကုန်လုံးပြည့်စုံပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ publish လုပ်ပြီးတော့အားလုံးကိုဖြန့်ဝေပေးလို့ရပါပြီကျေးဇူးတင်ပါတယ် back to you Ms. Tirada. Thank you. And you can also click to access the website through the link that our technical team has sent in the chat box too. Ms. May, please. Yes. Link ကို Padlet ကို join လုပ်ရတဲ့ link ကို
YouTube chat box မှာပါပြီးတော့ Zoom chat box မှာပါအားလုံးအတွက်ကို link တွေပေးပို့ပြီးသားဖြစ်ပါတယ် link လေးကိုနှိပ်ပြီးတော့ Padlet application လေးကို join လုပ်လို့ရပါတယ်ရှင် Back to you Miss Tirada. Thank you. And I'm going to go to Padlet together. Here. Padlet ကိုအတူသွားလိုက်ကြရအောင်နော် So we got the first response from these. So we're going to wait for a little bit, right? So I have seen that there are many people accessing the platform here. So these are examples of how to maybe use Padlet. So for you can click here, the plus icon, which turn into pencil. And after you click it, you can add the subject and also your name. And then you can add file or like pictures, YouTube link or any link, material link that you like. And then write your idea and then click on publish. So, oh, here are some of our response in here. Professor Dr. Mint Dosa, okay, from Yesin Agricultural University. So thank you for your response, right? Yeah. Okay, Mrs. Tirada, while we're waiting for the response, I also have some idea from my school about the environmental education, because my school provide like the school waste bank. So the student can take some bottles to the school waste bank to sell. So it can support their financial, and also it's very, very beneficial to our environments too. And how about you, Mr. Anwar? Do you have idea about the environmental education at your school? I have, done something personal in my house. I've done waste separation in my house, like separate those PET bottles and cans, aluminum cans, and then sell it to like recyclables factories so that they can buy from you. And also my school also does the same. My students have waste separations. They have bins for bottles, for cans, for plastics, so that the school can sell, and they use the money for their, school sports. Like they have different colors of team, and then they sell these bottles and then sponsor themselves by selling, bottles. Oh, thank you, Mr. Anuwat and Mr. Kitipon. Yeah, we have got some comments in here. Tanda Win, Yang Chuang University, Myanmar. Here is the picture. We are trying to be a green university. Every Friday, teachers as well as our students are cleaning the university campus and reduce the use of plastic. Nice. Yeah. And here, Rick at Shame Ong, biodiversity matters. I am the founder of EYE Environment Youth Empowerment, age 21, food waste trainer for kids. Numerous environmental projects have already implemented. Climate change advocate, environmental enthusiast. Nice, thank you. And here, Sa Chilin. When I go shopping, I never use plastic bag. I use recyclable bags and paper bags. I try to decompose fruit leftover. At school, secondary level students have to do global warming projects. They have very creative ideas. They need to surf the internet that could present cause and effect of global warming. Thank you. And Dr. Teek Tin Cho, Government Technical Institute. Our school campus is leading to green campus with waste zero. Nice. And some teacher use game. We use game Kahoot to encourage learners for the class. It was so fun. Nice.
And here in Thailand, Kahoot is very popular too. Okay, thank you. You can still, respond to these show and share ideas, and you can always come back to read one another's idea and also give us more, ideas about what you have done at school or universities. So let me move on to our next content. Here is the website that Ms. Piyapa have mentioned about. We have 19 packages, 19 lesson plan packages for you in this website. Let's go to the website together. You can pick up your device, scan. So, Ms. May, please. Yes. ဒီ website ကတော့ Miss Pia ပါအရှိမပြောပြသွားခဲ့တဲ့ wasteheroeducation.com website ပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီ website ထဲမှာဆိုလို့ရှိရင် lesson package 19ခုကိုတင်ဆက်ပေးထားတာဖြစ်ပြီးတော့ဒီ website ထဲကိုဝင်ဖို့ဆိုလို့ရှိရင်အခုပြထားတဲ့ QR code ကလေးကို scan ဖတ်ပြီးတော့ဝင်လို့လည်းရပါတယ်ဒါအပြင်ကိုမှ chat box ထဲမှာလည်းပဲအခုစီမျိုး sub ကနေပြီးတော့မှအားလုံးကို wasteheroeducation.com ကိုသွားဖို့အတွက် link လေးကိုချပေးထားရပဲဖြစ်ပါတယ် Zoom ကနေ join တဲ့သူပဲဖြစ်ဖြစ် YouTube ကနေ join တဲ့သူပဲဖြစ်ဖြစ် chat box ကနေ link ကိုဝင်ပြီးတော့ join လို့ရတယ်လို့ screen ပေါ်မှာပြထားတဲ့ QR code ကလေးကိုလည်း scan ဖတ်ပြီးတော့ဝင်လို့ရပါတယ်ကဲအားလုံးပဲ wasteheroeducation.com ကိုအတူတူသွားကြည့်ကြစို့နော် back to Miss Tirada Thank you. Ms. May, can you talk about the Padlet a little bit? Because, about Padlet a little bit. That is still open for everyone to share ideas and, you can either. Thank you. You mean the Padlet discussions? Right. So that is still open for everyone to click share idea, things like that. Yes. But I cannot see anything from the Padlet. Okay. Thank you. Maybe skip Padlet. So for this wasteheroeducation.com, this is the website and it's available in many languages. Here, English, Dutch, French, German, Hindi, Italian, Portuguese, Spanish, Thai, and Polish. When you scroll down, here is download free lesson. And there is a video that you have watched earlier to introduce about this project. And when you scroll down, there are more of videos like why Waste Hero and Waste Hero overview, and also how do you access to this website. Then to the lesson library, which are separated into 6 levels. And we are now in secondary education level and also university level. So we start from level maybe 3, 4, 5, and then 6 too. And when you scroll down, you see each level is divided into 3 sub-level: beginner lesson, intermediate lesson, and advanced lesson, with the 5 languages available: English, Portuguese, Spanish, Thai, and Polish. So there will be PowerPoint for teacher to use, PDF and worksheet for your classroom too. And we encourage you to use the English version. Here, if we scroll down, yes. Yeah. So it's very user-friendly and convenient for you to download and study more about what to teach and how to teach and what materials that can be used in classroom. Ms. May, thank you. Yes. Okay, wasteheroeducation.com ကိုဝင်ရောက်လိုက်ပြီဆိုတာနဲ့ lesson package 19ခုကိုအခမဲ့ရယူနိုင်မှာပဲဖြစ်ပါတယ်အားလုံးဟာအခမဲ့ဖြစ်ပါတယ် level 6ခုရှိပြီးတော့ level တစ်ခုစီတိုင်းမှာဆိုလို့ရှိရင် lesson PowerPoint တွေ PDF တွေနဲ့ဆရာဆရာမတို့အတွက်ကိုထောက်ကူပေးထားတာပဲဖြစ်ပါတယ်မိမိတို့ရဲ့ lesson တွေကိုထိထိရောက်သင်ကြားပေးနိုင်ဖို့အတွက် worksheet တွေကို download ဆွဲပြီးလဲအတန်းထဲမှာကျောင်းသားကျောင်းသူတွေကိုလေ့ကျင့်သင်ကြားပေးလို့ရပါတယ်ရှင်ဆက်လက်ပြီးတဲ့အခါမှာတော့
ဒီ lesson တွေအကုန်လုံးကိုဘာသာစကား9မျိုးနဲ့ရနိုင်ပါတယ်မြန်မာနိုင်ငံကဆရာဆရာမတွေအတွက်ကိုတော့အင်္ဂလိပ်စာကိုအသုံးပြုပေးသွားဖို့ကျမတို့ကတော့အကြံဉာဏ်ပေးချင်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ် back to you Miss Tirada Thank you. For our content for chapter 1, this chapter talking about level 3 and level 4. Level 3 in the package mainly aim to introduce lesson for student grades 6 to 8, which separate into 3 sub level: beginner lesson, intermediate lesson, advanced lesson. So beginner lesson talking about waste leakage in the environment. Even though we start from grade 6, but material in the package still talking about how to separate waste properly, and which is like a brush up for students who don't have much background knowledge too. And for intermediate lesson talking about waste hero story, because we aim for students to inspire other people, encourage other people to create zero waste. And for advanced lesson, students going to think about like how much waste they create each day by themselves. They're going to have to weigh their own waste that they create daily. So it's make more raise awareness with students that they have to really be careful about how much waste they create and how they manage waste in their daily life. Miss May, please. Yes. Level 3 ကတော့ grade 6 ကနေ grade 8 အထိကျောင်းသူအလယ်လန်းအဆင့်ကျောင်းသူကျောင်းသားလေးတွေကိုသင်ကြားပေးဖို့ဖြစ်ပါတယ်အခြေခံအလယ်လန်းနဲ့အဆင့်မြင့်ဆိုပြီးတော့ lesson တွေကိုအပိုင်း3ပိုင်းခွဲပြီးတော့လေ့လာလို့ရပါတယ်ပထမအဆင့်မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီကျမတို့ကျောင်းသူကျောင်းသားလေးတွေသူတို့အခြေခံ knowledge လေးနဲ့ပဲစတင်လို့လည်းရပါတယ်အလယ်လန်းအဆင့်ဆိုပေမဲ့လည်းပဲအရန်ကြီးခက်ခဲတာမျိုးမဟုတ်ဘဲနဲ့မိမိတို့ပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိနေတဲ့စွန့်ပစ်လိုက်တဲ့အမိုက်တွေကပတ်ဝန်းကျင်ကိုဘယ်လိုနည်းနဲ့ရောက်ရှိသွားလဲဆိုတော့စတင်ပြီးတော့သင်ကြားမိတ်ဆက်ပေးတာပဲဖြစ်ပါတယ် intermediate lesson မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီကလေးလေးတွေကအတန်းတွင်းမှာပေါ့နော် waste hero လေးတယောက်ရဲ့ဒီဇလန်းလေးကိုထွင်ပြီးတော့သူတို့project လေးလုပ်လို့ရပါတယ် advanced lesson မှာဆိုရှင်တော့မိမိတို့ကျောင်းသားကျောင်းသူလေးတိုင်းကတစ်နေ့တာကိုယ်စီကနေထွက်သွားတဲ့အမိုက်တွေကိုကစွန့်ပစ်လိုက်တဲ့အမိုက်တွေကိုစရင်ပြုစုလုပ်ပေးခိုင်းရတာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီလိုလုပ်ခြင်းအပြင်ကလေးတွေကမိမိတို့တစ်နေ့တာအမိုက်တွေဘယ်လောက်ထိစွန့်ပစ်ရတယ်စွန့်ပစ်ခဲ့တယ်ဘယ်လောက်ထိစွန့်ပစ်နေတယ်ဆိုတာကိုသိရှိနားလည်သွားပြီးတော့ဒီ waste management နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သူတို့တွေမှာဘဝတုဒ္ဒတွေရရှိပြီးကိုယ်တိုင်လည်းသိမြင်ခံစားနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ် back to you Miss Tirada Thank you. For level 4, which aim to educate students from grade 9 to 10, for beginner lesson, talking about linear and circular life cycle, this lesson is going to be, compare and contrast between linear system, which is the conventional one, and how it create problems to environment. And then student will be introduced to the circularity idea and how to get the material to be in cycle again, to recycle and reuse things to make more sustainable usage of materials. And then for intermediate lesson, student gonna be introduced to creating the circular economy. As you can see, for levels from level 3, and then we move on level 4. Mostly level 3 talking about the how students manage waste in their daily life, in their community. And then for level 4, they start to think about in their if they were entrepreneur or if they were business owner, how would they create their business to be environmental friendly or to be more circular economy. And then for the advanced lesson, student will be get some challenge about how to design a business into circularity by having them study about circular design challenge. Miss May, please. Yes.
level 4ကတော့ grade 9ကနေ10ကလေးတွေကိုရွယ်ပါတယ်ဒီအဆင့်ကိုရောက်သွားပြီဆိုတာနဲ့ခုနကကျမတို့ level 3မှာသင်ကြားပေးခဲ့တဲ့သင်ယူခဲ့တဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုပဲအခြေခံပြီးတော့ဆက်သွားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကလေးတွေကဒီအဆင့်မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့တစ်ဆင့်မြင့်ပြီးတော့လေ့ကျင့်သင်ကြားပေးရတော့မှာပဲဖြစ်ပါတယ် beginner lesson မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျမတို့မီယိုဗလာအတိုင်းသိရှိခဲ့တဲ့ life cycle တွေဖြစ်တဲ့ linear life cycle ကနေစမှာပေါ့နော်သူကအဆင့်လိုက်သွားတာဖြစ်တဲ့ပုံစံကနေပြီးတော့မှ circular life cycle လို့ခေါ်တဲ့စက်ဝန်းပုံစံစနစ်နဲ့လဲပတ်ပြီးတော့သွားလို့ရတဲ့ life cycle တွေကိုလေ့လာသွားရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီကနေတစ်ဆင့်ဆိုရင်တော့ intermediate lesson အဖြစ်နဲ့ creating the circular economy ဘက်ကိုသွားမယ်ဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ circular economy ဆိုတဲ့ခြေထောက်မှုစက်ဝန်းကိုဖန်တီးဖို့ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကလေးတွေကမိမိတို့စီးပွားရေးလုပ်ငန်းပုံစံတစ်ခုကိုသူတို့စဉ်းစားရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်မိမိတို့ကိုယ်တိုင်ကစီးပွားရေးလုပ်ငန်းရှင်ဖြစ်တော်၎င်းစုံဦးတူထွင်လုပ်ငန်းရှင်ဖြစ်တော်၎င်းစဉ်းစားပြီးတော့ဒီ lesson ကိုပါဝင်ပြီးတော့သင်ကြားနိုင်မှာပဲဖြစ်ပါတယ် advanced lesson ကိုရောက်တဲ့အချိန်မှာတော့ခုနကမိမိတို့သင်ယူခဲ့တဲ့ intermediate lesson မှာပါတဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုအခြေခံပြီးတော့ business model တစ်ခုပေါ့နော်စီးပွားရေးလုပ်ငန်းတစ်ခုကိုသူတို့ကိုယ်တိုင်ဖန်တီးရေးဆွဲပြီးတော့ချပြတာမျိုးတင်ပြတာမျိုးဒါမှမဟုတ်ကျောင်းထဲမှာလှုပ်ဆောင်တာမျိုးကိုအသုံးပြုရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီနည်းနဲ့သူတို့တွေက level 4မှာသင်ယူမှုလှုပ်ဆောင်သွားရမှာပဲဖြစ်ပါတယ် back to you Miss Tirada Thank you. So before we begin our content, I would like to introduce this material. Even though we start from, like in secondary level already, but these materials still available for you, for teachers to brush up on students' knowledge about waste management. So this is a little game, introduction game. So let's play together. So I would like to ask which item is recyclable. Which item is non-recyclable? So yes, can be recycled. No, for cannot be recycled. You can answer, you can play with me via the chat box in Zoom and also YouTube chat box too, but the YouTube feature might be delayed for a bit. Miss May, please. Yes. အခုပြသထားတဲ့ lesson activity ကတော့ Waste Zero မှာတင်ပြထားတဲ့ lesson activity ပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီ lesson လေးဟာဆိုလို့ရှိရင်ကြည့်ရမယ်ဆိုအရန်ကိုရိုးရှင်းပြီးတော့လွယ်ကူပါတယ် game လေးတစ်ခုလည်းဖြစ်ပါတယ်ဒီ lesson ကိုအလယ်တန်းအဆင့်ကျောင်းသူကျောင်းသားတွေဆိုပေမဲ့လည်းပဲအခြေခံဘဝတုတရရှိစေဖို့အတွက်ဖန်တီးထည့်သွင်းထားတာပဲဖြစ်ပါတယ် lesson ကိုကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပေးထားတဲ့ပစ္စည်းလေးတွေရှိတယ်ဒီ lesson ဒီပေးထားတဲ့ပစ္စည်းလေးတွေက recycle လုပ်လို့ရသလားမရဘူးလားဆိုတာကိုခွဲခြမ်းစိတ်ဖြာပေးခိုင်းတာပဲဖြစ်ပါတယ် yes ဆိုလို့ရှိရင် recycle လုပ်လို့ရတာဖြစ်ပြီးတော့ no ကိုချိတ်ဆက်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် recycle လုပ်လို့မရတာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီ matching game လေးကိုအတူတူဆော်လို့ရပါတယ် back to you Miss Tirada Thank you. For the first one, glass jar, is it can recycle or cannot be recycled? Please type in the chat box, please. Miss May, please. Yes class ကြားလေးနဲ့စလိုက်ရအောင်เนาะဒီမှာပထမဆုံးတွေ့ရတဲ့ဖန်ဘူးလေးပေါ့ဖန်ဘူးလေးဆိုရင် recycle လုပ်လို့ရလားမရဘူးလား yes no ကို chat box လေးမှာပြောပြပေးပါเนาะ Oh, we have many people answer oh yeah so most of the answer are yes and there is one answer for no so let's see is it yes or no it's yes congratulations and next one so PET plastic bottle is it can be recycled can it be recycled or not နောက်တစ်ခုကတော့ PET plastic ရေဘူးလေးပဲဖြစ်ပါတယ် recycle လုပ်လို့ရမရကို yes or no လေးပြောပြပေးပါဦး So the answer most of the answer are yes wow yes and next one shoes Okay နောက်တစ်ခုကဖက်နက်တွေပဲဖြစ်ပါတယ်ကဲဖက်နက်တွေကတော့ recycle လုပ်လို့ရမရပြောပြပေးပါဦး No right no next one metal can Okay နောက်တစ်ခုကတော့တတူတန်ဘူးလေးပဲဖြစ်ပါတယ် metal can oh yes
Most yes, one no. Two no, most yes. So let's see. It's yes, yes. And yes, yes. Sorry. And in Thailand, there is a project to gather metal can to make and be recycled to make artificial lake for handicap too. Miss May, please. Yes ဒီ Madagascar နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ထိုင်းနိုင်ငံမှာဆိုလို့ရှိရင် project လေးတစ်ခုတောင်ရှိပါတယ်ဒီ Madagascar ရဲ့အဖုံးကဒီ clip လေးပေါ့နော်ကျမတို့ရေးဘူးအဲ့ Madagascar လေးကိုဖွင့်တောက်လိုက်လို့ရှိရင်ချုပ်ထားတဲ့ clip လေးတွေပေါ့နော်စုဆောင်းပြီးတော့ဒီခြေတုလေးတွေတက်ဆင်တဲ့နေရာမှာပေါ့နော်ပြန်ပြီးတော့အသုံးချပါတယ်ဒီလိုခြေတုလေးတွေကိုမတန်မဆွမ်းဖြစ်သူတွေကိုပြန်လည်ပြီးတော့လှူဒန်းလိုက်တဲ့အခါမှာတော့ဒီ Madagascar လေးကပြန်ပြီး recycle လုပ်လို့ရတဲ့အခါမှာအရန်ကိုအသုံးဝင်ထိရောက်တာကိုတွေ့ရမှာပဲဖြစ်ပါတယ် Thank you. Light bulb. What about light bulb? ကဲမီဒီလေးရောမီဒီလေးက recycle လုပ်လို့ရလား Yeah. So, oh yes. So most yes, only one no. No. Okay, next one, juice box, please. ကဲအဲ့တော့ juice box လေးစက်ကူနဲ့လောက်ထားတဲ့ juice box လေးကိုတစ်ချက်ပြောပြပေးပါဦး So some no and some yes, quite equal. Yeah, I am monitoring the chat box right now. I think half and half, So let's see, is it can be recycled? No, it cannot be recycled. Next one. Dirty. Dirty napkin လေးရော recycle လုပ်လို့ရမရ response ပြန်ပေးပါဦး Yeah. So I'll go through all of them already. So we have played about like 5 items already. So for dirty napkin, no, right? And then for a pencil, it's also no. Plastic bag, no. Toys, no. Cardboard box, yes. Garden hose, no. And banana peel, no. So these interactive material can be downloaded in the website that I mentioned too. Miss May, please. Yes. Okay. နောက်ထပ်ဆက်လက်ပြီးတော့ pencil တွေ plastic bag လေးတွေအဲ့ဒါလေးတွေကို recycle လုပ်လို့ရမြကိုခွက်ချမ်းစိတ်ဖြာလို့ရပါတယ်ဒီ lesson လေးကိုတော့ wastezeroeducation.com မှာ download ဆွဲလို့ရပြီးတော့အရန်ကိုကျောင်းသားကျောင်းသူလေးတွေနဲ့အပြန်အလှန်ပေါ့နော်ဆရာမနဲ့ကျောင်းသားလေးတွေနဲ့အပြန်အလှန်ပြုလုပ်လို့ရတဲ့ activity ဖြစ်တဲ့အတွက်အရန်ကိုအသုံးတည့်ပါတယ် Back to you Miss Tirada. Thank you. Here are the items that always be recycled. Here, glass jar, PET plastic bottle, cardboard box, metal can, and for these are not non-recyclable items. Banana peel, a dirty napkin, garden hose, light bulb, juice box, juice, toys, plastic bag, and pencil. Yes. Okay. Yeah. ခုနက interactive activity မှာပါသွားတဲ့အဖြေတွေကိုပြန်ပြီးတော့ခွဲခြမ်းစိတ်ဖြာပေးထားပဲဖြစ်ပါတယ် yes ပတ်ချမ်းမှာရှိရ recycle လုပ်လို့ရတဲ့ပစ္စည်းလေးမျိုးကိုတေချာလေးပြန်လည်ရှင်းပြပေးထားတာပဲဖြစ်ပါတယ် lesson မှာဒီလိုတေချာရှင်းပြပေးထားဖြစ်တဲ့ကလေးတွေအသုံးဝင်ပါတယ် back to you Miss Tirada. Thanks Miss May. For the lesson number 3, beginner lesson, waste leakage in the environment. Student will introduce, student will be, get some background knowledge about negative effect on environmental issues without recycling best practice, because there are 5 steps of recycle, like waste management, right? Student will be introduced to that idea. And then the next step for these, student will be introduced to waste leakage by creating a waste hero poster, because mismanagement of waste make waste travel from one place into another place that create a lot more problem and become waste leakage. Waste leakage is when our waste does not get recycled or enter a landfill or leak into our natural environment. And most waste in the ocean come from humans on land, right? And for these, students will be introduced to how will scaffold
student will be scaffold step by step of how to create waste hero poster, not only just tell them to create waste hero poster without telling them step by step. So these are some steps of creating a poster. First one, a student will be identify their audience who will see the poster at school. And then next step, the student create waste hero, superhero, recycle man or bottle woman. And then student will create message about why we need to recycle, about like post about problem of status quo, or about like recycling tip. And also step 4, student will identify where to post the poster at schools to inspire other people to recycle. Miss May, please. Yes ဒီအဆင့်မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ waste leakage ကို waste hero poster လေးဖန်တီးပြီးတော့ကလေးတွေကိုproject လေးလုပ်ခိုင်းလို့ရပါတယ်ဒါပေမဲ့ပထမဆုံးအနေနဲ့သူတို့ကို waste leakage ကဘာဆိုတာကိုရှင်းပြပေးတင်ပါတယ်အားလုံးမြင်ကြတဲ့အတိုင်းထဲမှာပဲပုံထဲမှာပြထားတဲ့အတိုင်းတနေ့စွန့်ပစ်ပစ္စည်းတွေထွက်လာတနေ့ကနေထွက်လာစွန့်ပစ်ပစ္စည်းတွေကအဆင့်ဆင့်ဖြတ်တန်းပြီးတော့မြေပြင်မှာစုပုံပြီးတော့အမိုက်တရိုက်တွေဖြစ်နေပတ်ဝန်းကျင်ကိုထိခိုက်စေတဲ့အဲ့ရနေမှတစ်ဆင့်တော့နောက်ဆုံးဟာပင်လေသမုဒ္ဒရာတွေစီရောက်သွားပြီးတော့ပင်လေသမုဒ္ဒရာထဲမှာရှိနေတဲ့အမိုက်အများစုဟာဆိုလို့ရှိရင်လူသားတွေစီကနေစွန့်ထုတ်ပစ်လိုက်တဲ့စွန့်ပစ်ပစ္စည်းတွေကနေဖြစ်ပေါ်လာတာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါဟာဆိုလို့ရှိရင်စွန့်ပစ်ပစ္စည်းတွေကိုတေချာကင်တွယ်မသုံးသပ်ပြီးတော့မပြုတ်လုပ်တဲ့ပေါ်ဆောင်မှုကြောင့်ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ပြဿနာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်ဒီလိုအခြေအနေကိုအရင်ဆုံး background knowledge အနေနဲ့ကလေးတွေကိုသင်ကြားပေးမယ်ရှင်းပြပေးပြီးပြီဆိုရှင်တော့ waste hero poster လေးကိုသူတို့ကိုဖန်တီးခိုင်းလို့ရပါတယ်မိမိတို့ရဲ့အကြောင်းထဲမှာတန်းထဲမှာဆိုလို့ရှိရင် step by step သင်ကြားပြသပေးလို့လိုပါတယ်ဒီမှာတော့အဆင့်၄ဆင့်နဲ့သင်ကြားပြသပေးထားပါတယ်ပထမအဆင့်မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ကလေးတွေကသူတို့ poster လေးကိုမဖန်တီးခင်မိမိတို့အကြောင်းထဲမှာရှိနေရပေါ့နော်ဘယ်သူတွေကကိုယ့်ရဲ့ poster ကိုလာကြည့်မလဲဆိုသူတို့ကိုစဉ်းစားခိုင်းလို့ရပါတယ်အကယ်၍သူတို့ဘယ်သူတွေကလာကြည့်မယ်ကိုယ့်ရဲ့ပရိသတ်ကိုသတ်မှတ်ပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒုတိယအဆင့်အနေနဲ့ recycle man bottle woman ဆိုပြီးတော့ super hero လေး character လေးပဲဖြစ်ဖြစ်သူတို့ဖန်တီးပြခိုင်းလို့ရပါတယ်အဲ့လိုပုံစံမျိုးလေးနဲ့သူတို့တွေရဲ့စိတ်ကူးလေးတွေကို confuse ပြီးရဆိုလို့ရှိရင်တော့အဆင့်3ကိုသူတို့ဆွဲခေါ်လာလို့ရပါပြီအဆင့်3မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့သူတို့တွေဖန်တီးထားတဲ့ character လေးတွေသူတို့ပုံမှာသူတို့ရဲ့ poster လေးမှာပြချင်တယ်သူတို့ရဲ့အဓိကပြောချင်တဲ့အကြောင်းအရာလေးကိုသူတို့ကိုရှာဖွေပြီးတော့ချရေးခိုင်းမှုလိုအပ်ပါတယ်ဥပမာအပြင်ပြောရရင်တော့ဘာကြောင့် recycle လုပ်တဲ့တယ်လဲပေါ့ recycling tip တွေဒါမှမဟုတ်ဘာကြောင့်ဒီပတ်ဝန်းကျင်မှာအမှိုက်နဲ့ပတ်သက်ပြီးဘာပြဿနာရှိနေလဲအဲ့ဒါမျိုးလေးတွေကိုသူတို့ကိုဒီမှာ poster ထဲမှာတေးသေးချာချာလေးထည့်ပြီးတော့ရေးခိုင်းမှုလိုပါတယ်နောက်ဆုံး step 4ပေါ့နော်နောက်ဆုံးအဆင့်မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့သူတို့တွေကဒီ poster လေးကိုအကြောင်းထဲမှာတနေရာမှာပေါ့နော်ဒီထင်သာမြင်သာရှိတဲ့နေရာမှာသူတို့ခုနက target ထားတဲ့သူတို့ရဲ့ audience ရှိမှာပေါ့အဲ့ဒါတွေကိုပြသပေးပြီးတော့ဒီအခြားသောကျောင်းသားကျောင်းသူတွေကလည်းပဲသူတို့လိုမျိုးပဲ waste management နဲ့ပတ်သက်တဲ့အသိပညာရဲ့ဘူးတူတာတွေကိုသိရှိလာမယ်သူတို့လိုပဲ like လုပ်ပြီးတော့ waste hero project လေးလို့ပေါ့နော် poster လေးတွေ like လုပ်နိုင်စေဖို့အတွက်ဒီသူတို့ရဲ့နောက်ဆုံး final product လေးတွေကိုကျောင်းထဲမှာပြသစေခြင်းအပြင်ကလေးတွေကိုလေ့ကျင့်သင်ကြားပေးလို့ရပါတယ် back to you Miss Tirada Thank you Miss May And for intermediate lesson in level 3 so create a waste heroes story moving from click picture to inspire other people at school so they can have to create a story to inspire other people too and it's more complicated and maybe teacher can implement this into language art classroom too to write about story in English if you want to it just depends on what subject that you're teaching now so these again students are not just simply told to make a story but they will be lead step by step to eventually be able to create it. The first one, how to design story, map out idea, make a list of key events, write story to persuade other people, and have story planner and a create storyboard. And for a story planner and also a storyboard, the worksheet can be downloaded in the website too. And the step of doing this in each step will be explained in PowerPoint presentation in the teaching material too. Miss May, please.
Yes အဆင့်3ကိုရောက်သွားတဲ့ intermediate lesson မှာဆိုလို့ရှိရင် waste hero လေးအကြောင်းကို story လေးဇာတ်လမ်းလေးလောက်ခိုင်းလို့ရပါတယ်ဒီမှာပြထားတာတော့ဥပမာပြထားတာကတော့ storyboard လေးပေါ့နော်ကျောင်းသားကျောင်းသူလေးတွေဖန်တီးထားတဲ့ story လေးပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီလိုမျိုး storyboard ကိုဖန်တီးဖို့အတွက်အဆင့်6ဆင့်သူတို့ကိုသင်ကြားပေးရပါမယ်ပထမအဆင့်အနေနဲ့story လေးကိုဘယ်လိုဖန်တီးမလဲပေါ့ဘယ်လို design လေးဆွဲမလဲပေါ့သူတို့ကလေးတွေကိုအရင်ဆုံးသူတို့စိတ်ကူးလေးတွေကိုအရင်ဆုံးဖော်ထုတ်ခိုင်းရပါမယ်ရရှိလာတဲ့ story လေးတွေကိုနံပါတ်1အဆင့်မှာတော့သူတို့ရဲ့ ideas လေးတွေကိုချပြီးတော့ရေးခိုင်းရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ပုံလေးဆွဲတာပဲဖြစ်ဖြစ်ဒါမှမဟုတ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်းစာလေးတွေချရေးတာပဲဖြစ်ဖြစ် notes ကလေးတွေမှတ်ပြီးတော့ဒီ worksheet ထဲမှာထည့်ပြီးတော့ရေးခိုင်းလို့ရပါတယ်ဒီလို lesson ဟာဆိုလို့ရှိရင်ဘာသာစကားပေါင်းဆက်ပြီးတော့အခြားဘာသာရက်နဲ့ဘာသာစကားပေါင်းဆက်ထားတဲ့သင်ကြားရေးအထောက်အကူပြုသင်ခန်းစာအဖြစ်နဲ့တော့၎င်းသို့မဟုတ်မိမိတို့ဘာသာစကားနဲ့တော့၎င်းကလေးတွေကိုသင်ကြားပေးလို့ရပါတယ်အဲ့တော့ဒီလိုမျိုးသူတို့ရဲ့ idea လေးကိုခြာရေးပြီးတဲ့အခါမှာတော့နံပါတ်3အဆင့်အနေနဲ့ကတော့သူတို့ဒီ story ထဲမှာဘာထည့်မှာလဲသူတို့အဓိကဖြစ်ပျက်သွားတဲ့အကြောင်းအရာလေးတွေကိုအစင်လိုက်စရင်းလေးပြုလုပ်ခိုင်းထားဖို့လိုအပ်ပါတယ်အဲ့ဒီလိုမျိုးအစင်လိုက်ပြုလုပ်ပေးထားတဲ့အခါမှာတော့နံပါတ်4အနေလက်မှတ်4အဆင့်ရောက်တဲ့အခါမှာ story line လေးကိုအလွယ်တကူရရှိမှာပဲဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ခုနက key events လေးတွေပေါ့နော်အဓိကအကြောင်းအရာလေးတွေကိုသူတို့ list လုပ်လေးပေးပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ပုံပြင်လေးတစ်ခုကိုသူတို့ဖန်တီးသွားလို့ရပါပြီဒီပုံပြင်လေးဟာသူများတွေစိတ်ဝင်စားလာအောင်ဘယ်လိုလုပ်မလဲဆိုပြီးတော့ပုံပြင်လေးကိုဆက်ပြီးတော့ဖန်တီးပေးဖို့တွန်းအားပေးရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်နံပါတ်5အဆင့်ကိုရောက်သွားတဲ့အခါမှာတော့ story planner ထဲမှာထပ်ပြီးတော့ဒီခုနကကိုချရေးထားတဲ့ idea လေးတွေကိုဆက်ပြီးတော့ပေါင်းဆက်ပြီးတော့ဆက်ရေးလို့ရပါပြီဒီ story planner လေးမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ခုနကဇလန်းအကြောင်းအရာအသေးစိတ်ကိုချရေးခိုင်းဖို့တော့လိုအပ်ပါလိမ့်မယ်နောက်ဆုံး story planner လေးမှာဇလန်းအကွက်ကလေးတွေအစင်သင့်ဖြစ်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့နံပါတ်6နောက်ဆုံးအဆင့်အနေနဲ့ကတော့ storyboard ကလေးထဲမှာပုံလေးတွေထည့်ပြီးတော့စာလေးတွေထည့်ပြီးတော့ဇလန်းလေးကိုဖန်တီးလို့ရပါပြီဇလန်းလေးလည်းရရှိသွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီ storyboard နဲ့ပြီးတဲ့အခါကျတော့ story planner အကုန်လုံးကို wastezeroeducation.com မှာအခမဲ့ download ရယူနိုင်ပါတယ်ဒါအပြင်ကိုမှဆရာဆရာမတို့အတွက်ကို lesson powerpoint နေလည်းတည်တံ့ရှိပါတယ် lesson powerpoint နေနဲ့အတူ lesson notes လေးတွေပါထည့်ပေးထားတဲ့အတွက်ဆရာမတို့အနေနဲ့အခက်အခဲမရှိဘဲနဲ့အလွယ်တကူအတန်းထဲမှာပြန်လည်သင်ကြားပေးလို့ရပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ် back to you Miss Tirada Thank you. For advanced lesson waste audit, I personally like this lesson because students get to, aware of themselves how much waste they create in their daily life. So this actual PowerPoint that I got from the website, this what you can see and download from the website. There is a facilitator notes for a teacher, it's very detailed about teaching procedure. For example, in these, when you show this presentation to students, you can ask student what is an audit, basically a waste audit, and there will be guided answer for students too. Like an audit is an examination of information and collection of evidence to analyze a situation. We can conduct a waste audit by keeping track of all the waste we produce, by keeping a record of it and analyze the information to see what our own impact in the environment. So in this lesson, students get to weigh, to collect and weigh their own waste, and then they will keep track of how much waste they create to the environment. Ms. Nay, please. Yes. Advanced lesson မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျောင်းသားကျောင်းသူလေးတွေဟာမိမိတို့ရဲ့ကိုယ်တိုင်အမိုက်ထွက်ရှိနှုန်းစရင်းကိုပြုစုလို့ရပါတယ်ပုံလေးထဲမှာပြထားတဲ့အတိုင်းပါပဲအရင်ဆုံး audit ဆိုတာဘာလေးလဲဆိုပြီးတော့အရင်မေးလိုက်ပါမယ်ဒီအချိန်မှာကလေးတွေကိုတည်တည်ချာချာလေး audit waste audit နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တေချာလေးဖြေခိုင်းဖို့အတွက်ကိုလမ်းညွှန်ပေးရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီ lesson တွေဟာအကုန်လုံးဟာဆိုလို့ရှိရင်wastezeroeducation.com မှာပြသပေးပြီးသားပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီကလည်းပဲ Waste Education က slide တစ်ခုကိုပြထားတာပဲဖြစ်ပါတယ်အဖြေမှာမြင်ရတဲ့အတိုင်းပါပဲ audit ဆိုတာကမြန်မာလိုဆိုရင်တော့စရင်းပေါ့နော်စရင်းဆိုတာကဒီ waste audit ကကြတော့မိမိတို့ကလေးတွေတယောက်ချင်းစီကနေပြီးတော့မှအမိုက်ကိုစွန့်ပစ်လိုက်တဲ့အခါမှာထွက်ရှိလာတဲ့အမိုက်ဒါမှမဟုတ်မိမိတို့ကစွန့်ပစ်လိုက်တဲ့အမိုက်မိမိတို့ကဥမာ
recycle ပြန်လုပ်ရမယ်ဖြစ်ဖြစ်သူတို့ recycle လုပ်ထားတဲ့စရင်အဲ့ဒါတွေကိုစနစ်တကျနဲ့မှတ်တမ်းတင်ခြင်းပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီလိုတည်တည်ချာချာစနစ်တကျမှတ်တမ်းတင်ထားတဲ့အခါမှာတော့ဒီအမိုက်တွေကိုကိုတွေကကလေးတွေကဘယ်လောက်ထိစွန့်ပစ်တယ်တနေ့တာမှာဒါမှမဟုတ်ကိုတွေကလေးတွေကဒီအမိုက်ကလေးတွေကိုတည်တည်ချာချာခွဲချမ်းစိတ်ဖြာပြီးတော့စွန့်ပစ်တယ်စီမံခန့်ခွဲတယ်ဆိုတာကိုစနစ်တကျလေးမှတ်တမ်းယူလို့ရမှာပဲအဲ့ဒီမှတ်တမ်းကိုယူခြင်းအပြင်ဒီမှတ်တမ်းပေါ်မှာခွဲချမ်းစိတ်ဖြာပြီးတော့မှမိမိရဲ့ပြုမှုလှုပ်ဆောင်မှုတစ်ခုဟာသဘာဝပတ်ဝန်းကျင်ပေါ်မှာညီတို့ညီပုံအကျိုးသက်ရောက်တယ်ဆိုတာကိုသူတို့ကမိမိကိုယ်တိုင်ထဲထဲဝင်ဝင်နားလည်သိရှိသွားစေမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်ဒီ lesson ဟာဆိုလို့ရှိရင် teacher Tirada ကအကြိုက်ဆုံး lesson တစ်ခုပဲဖြစ်ပါတယ် back to you Miss Tirada Thank you. So for level 4 beginner lesson, linear versus circular life cycle. These are linear economy. You know, we take from natural resources to produce things that we want. And then here is the manufacture process that maybe create a lot of waste too, like carbon emission and carbon dioxide emission during the way. And also when we, transport the product into shops, and it also emits a lot of gas into environment and also use a lot of natural resources, which is crude oil and oil fuels, things like that. And when people or consumer use it already, they don't. Some of them don't manage waste properly. They don't dispose it properly, and it's leak into environment. And this create a lot of pollution. And that has been destroyed our earth for a long time. And now we want to move from linear economy into circular economy, and we want to support the idea of reduce, reuse, recycle. When we take things from environment, natural resources, we produce it, we make it, and after we use it, we want the packages to be recycled and going back into the production process again without leaving waste and with the creating zero waste to the environment. Miss May, please. Yes. Level 4 ရဲ့အခြေခံ lesson မှာဆိုလို့ရှိရင်เนาะ linear နဲ့ circular life cycle ကိုအရင်ဆုံးကလေးတွေကိုမိတ်ဆက်ပေးလို့ရပါတယ်ကျမတို့ကမျိုးကလာသိနေကြဖြစ်တဲ့ linear economy ဆိုတဲ့အစဉ်လိုက်ဖန်တီးမှုဖြစ်စဉ်ထုတ်လုပ်မှုဖြစ်စဉ်မှာဆိုလို့ရှိရင်တဘာဝတရားကြီးကနေပြီးတော့မှကျမတို့ကသယံဇာတတွေကိုထုတ်ယူသုံးစွဲတယ်သုံးစွဲပြီးတဲ့အခါမှာတော့ကျမတို့လိုချင်တဲ့အရာတွေကိုဖန်တီးပြုလုပ်ကြတယ်အချိန်တန်လို့ထိုပစ္စည်းတွေပျက်စီးသွားတဲ့အခါမှာဒီတိုင်းပဲဆွန့်ထုတ်ပစ်လိုက်ကြပါတယ်ဒီလိုဆွန့်ထုတ်တဲ့အခါမှာ waste management သဘောတရားကိုမသိဘဲနဲ့ဆွန့်ထုတ်ပစ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့သဘာဝပတ်ဝန်းကျင်ပေါ်ကိုတက်ရောက်မှုတွေစိုးကျိုးတက်ရောက်မှုတွေအများကြီးဖြစ်ပေါ်စေနိုင်ပါတယ်ဒီလို linear economy နဲ့ပဲသွားနေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ထုတ်ယူလိုက်သုံးစွဲလိုက်ဆွန့်ပစ်လိုက်နဲ့ပဲတန်တရားလည်နေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကြာလာတဲ့အခါမှာသဘာဝသယံဇာတတွေဆုံးရှုံးပြီးတော့သဘာဝပတ်ဝန်းကျင်ကြီးလည်းထိခိုက်ပျက်စီးနိုင်ပါတယ်အဲ့ဒီကနေပြီးတော့မှနောက်ထပ်အဆင့်တစ်ခုဖြစ်တဲ့ circular economy ဆိုပြီးတော့ချွေတာမှုစက်ဝန်းလေးကိုဖန်တီးလိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ခုနကကျမတို့ကထုတ်လုပ်ထားပြီးသားဖြစ်တဲ့ပစ္စည်းတွေသုံးစွဲပြီးသွားပြီးစွန့်ပစ်လိုက်တဲ့အခါမှာတိတိကျကျ waste management သဘောတရားကိုနားလည်ပြီးတော့ခွဲခြမ်းစိတ်ပြပြီးတော့အမိုက်တွေကိုစွန့်ပစ်မယ်အဲ့ဒီစွန့်ထုတ်လိုက်တဲ့အမိုက်တွေထဲမှာ recycle လုပ်လို့ရတဲ့အခါအရာတွေကို recycle လုပ်ပြီးတော့အသစ်တစ်ဖန်ပြန်လဲပြုလုပ်မယ်ပစ္စည်းတွေကိုသုံးစွဲမယ်ပြီးတော့နောက်တစ်ကြိမ် recycle ပြန်လုပ်ပြီးသုံးစွဲမယ်ဒီလိုနဲ့ဒီ circular သဘောတရားရတန်တရားလဲနေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့မကြတော့တဲ့အချိန်တစ်ခုမှာ zero waste ဆိုတဲ့အနေအထားကိုရောက်ပြီးတော့ကလေးတွေကမိမိတို့ထုတ်ကုန်တွေကိုဘယ်လိုဖန်တီးထုတ်လုပ်နိုင်မလဲဆိုတဲ့အခြေခံသဘောတရားလေးကိုနားလည်သွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ် Back to you Miss Tirada Thanks you Miss May and here for intermediate lesson creating the circular economy so students will be introduced to the idea of design thinking so as I have mentioned earlier for level 4 students are going to start thinking like put themselves in the entrepreneurship shoes or business owner shoes. If they're gonna get to create a business, what would they do to support this circular economy? So first step is emphasize they have to study about who their customer are. And then moving from that, the define state, they're gonna study about their needs, their customer needs, things that, people want to be served, the problem
that people want to get solved. And then for the ideate, we think about how to solve or how to serve our customer needs. And there will be, maybe there will be ways for them to what is the best way, what is your service that you can offer to your customer. And then after brainstorm a lot of idea about how to serve customer, about what products should fit your customer, about like what business plan should fit customer. And then for the prototype stage, you're gonna get to choose one idea from the brainstorming stage to create the solution for your customer, or create a product for your customer in this stage. Or maybe it's a business plan that you decided on it already that is best suit your customer for the prototype stage. And moving on from prototype stage is a test stage. So you're gonna get to use your business plan or your product with a group of people that will be able to get your idea tested and get the feedback from this group of future customers about your business plan or your product. Ms. May, please. Yes. Level 4 ရဲ့intermediate lesson မှာဆိုလို့ရှိရင်ခုနက circular economy အကြောင်းကိုအသေးစိတ်သိသွားပြီဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီ circular economy ချွေတာမှုစက်ဝန်းလေးကိုသုံးချပြီးတော့ business plan လေး business idea လေးတစ်ခုကိုသူတို့ကိုဖန်တီးခိုင်းမှာပဲဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီအတွက်သူတို့က design အရင်ဆုံးဆွဲဖို့လိုအပ်ပါမယ် plan လေးချဖို့လိုအပ်ပါမယ်အဲ့တော့ design thinking အနေနဲ့ဖန်တီးမှုကိုသူတို့အရင်ဆုံးဖွဲ့စည်းပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ်အဆင့် 5 ဆင့်ကိုသုံးပါမယ်နံပါတ် 1 အဆင့်အနေနဲ့ကတော့ empathize ဆိုတဲ့မိမိရဲ့ audience တွေအကြောင်းကိုအရင်ဆုံးလေ့လာခိုင်းမှုလိုအပ်ပါလိမ့်မယ်သူတို့ကလေးတွေကိုအရင်ဆုံးစတင်ခိုင်းတဲ့အနေနဲ့ကိုသာစီးပွားရေးလုပ်ငန်းရှင်တယောက်ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လိုမျိုးဝယ်ယူသူတွေကိုဆွဲဆောင်လဲဒါမှမဟုတ်ဘယ်လိုဝယ်ယူသူဖြစ်ချင်လဲဆိုပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့စားသုံးသူဝယ်ယူသူတွေနေရာကနေအရင်ဆုံးစဉ်းစားခိုင်းရမှာပဲဖြစ်ပါမယ်ဒီလိုမျိုး idea တွေစဉ်းစားပြီးတဲ့အခါမှာတော့သူတို့တွေစီကနေထွက်လာတဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုမိကွန်းတွေသို့မဟုတ်သူတို့သိချင်တဲ့အကြောင်းအရာတွေအဖြစ်နဲ့ပြန်ပြီးချရေးခိုင်းမှုလိုပါတယ်ဒီအဆင့်ကတော့ define ပဲဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီအဆင့်မှာဆိုလို့ရှိရင်အဓိကအားဖြင့်ချပြီးရေးရမယ့်အကြောင်းအရာကတော့ကိုယ့်ရဲ့စားသုံးသူဝယ်ယူသူ customer ပေါ့နော်သူတို့တွေကဘာတွေလိုအပ်နေလဲဘာတွေလိုချင်ကြလဲကိုယ့်စီကနေအဲ့ဒါမျိုးတွေကိုစဉ်းစားခိုင်းရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီလိုမျိုး customer ရဲ့ needs တွေ wants တွေသိပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့အဆင့် 3 အနေနဲ့ ideate လုပ်ခိုင်းရပါမယ်အဲ့တော့ ideate လုပ်တဲ့အနေနဲ့ကလေးတွေကိုစားသုံးသူတွေကလိုအပ်တဲ့အရာတွေကိုပေးနိုင်ဖို့အတွက်နီးလန်းတွေရှာခိုင်းရပါမယ်နီးလန်းတွေရှာခိုင်းတဲ့အခါမှာသူတို့စီကထွက်လာတဲ့အကြံဉာဏ်တွေအတွေးခေါ်တွေကိုချပြီးတော့ရေးခိုင်းရပါမယ်ဒီလိုချပြီးတော့ရေးခိုင်းသွားပြီးတော့မြောက်များစွာသောအကြံဉာဏ်တွေရပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ prototype အဆင့်ကိုကူးလို့ရပါပြီအဲ့ဒီအချိန်မှာတော့ business model လေးတစ်ခုပေါ့နော်ကိုကဝန်ဆောင်မှုပေးချင်တာပဲဖြစ်ဖြစ်ဒါမှမဟုတ်ထုတ်ကုန်ပစ္စည်းတစ်ခုထုတ်လုပ်တာပဲဖြစ်ဖြစ်ခုနကကို brainstorm လုပ်ထားတဲ့အထက်ကအကြောင်းအရာတချို့ပေါ့နော်အကောင်းဆုံး the best solution ကိုယူပြီးတော့ဒီ business model လေးတစ်ခုပြန်ပြီးတည်ဆောက်လို့ရပါတယ်အဲ့ဒီကိုလည်းပဲပြန်ပြီးတော့ကိုကလုပ်ငန်းလေးတစ်ခုအနေနဲ့ run လို့ရပါတယ်ဒီအခါမှာကလေးတွေကိုယ်တိုင်ကအဆုံးတီထွင်တဲ့ပညာရှင်တွေဖြစ်တော်၎င်းဒါမှမဟုတ်စီးပွားရေးဆန်ပုံစံမျိုးလေးသူတို့ကိုဝင်ပြီးတော့လေ့ကျင့်ခိုင်းလို့ရပါတယ်ကိုရရှိလာတဲ့ prototype လေးကိုနောက်ဆုံးအဆင့်အနေနဲ့ final step အနေနဲ့ test လုပ်ခိုင်းဖို့လည်းလိုအပ်ပါတယ်ကလေးတွေကမိမိတို့ပေးမယ် service ဒါမှမဟုတ်မိမိတို့ကရောင်းမဲ့ထုတ်ကုန် product ကိုတကယ်စားသုံးသူတွေလက်ထဲကိုရောက်အောင်ထည့်ပြီးတော့သူတို့တွေနဲ့အတူတူမှာငှားရမ်းတဲ့ဆိုင်လေးပဲဖြစ်ဖြစ်ဒါမှမဟုတ်အယောင်းဝယ်ပြုလုပ်တာပဲဖြစ်ဖြစ်လုပ်ခိုင်းပြီးရောစားသုံးသူတွေရဲ့သဘောထားမှတ်ချက်အဖြစ်နဲ့ feedback တွေကိုပြန်လဲတောင်းခံခိုင်းရမှာပဲဖြစ်ပါမယ်ဒါတော့မှမိမိတို့ရဲ့ service ဒါမှမဟုတ် product ကတကယ်အလုံးမလုံးဆိုတာကိုထဲဝင်စမ်းသပ်နိုင်မှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီဟာကို design plan အနေနဲ့ကလေးတွေကိုအရင်ဆုံးလေ့ကျင့်ပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ်Thank you Ms. Tirada Thank you Ms. May For this advanced lesson, students will be introduced more to, the demonstration of circular design challenge. For example, the products as a service, if they choose renting clothing rental, right, is also support the idea of circularity because it's not lead to newly produced material, right? So here, the first stage, emphasize stage studying about who the customer are. Maybe when you think, you can say, oh, my
my customer going to be budget conscious shopper or people who want to wear the latest fashion trends, but they don't want to clutter their wardrobe with a lot of clothes, and maybe and define stage like this, define what customer need. When you consider these, then student get the answer of maybe those people does not buy a lot of new clothes and a lot of unused item, because mostly, especially women, right? If we go to the party or we go to important events, we don't want to wear the same clothes or repeatedly, right? And then maybe people we want to access to trendy clothes, but they don't want to spend a lot of money on it. And then for ideate state, we already have problems from the customer that we analyze already. Maybe we create a plan for them, like we create a way to solve that problem by open rental clothes to customer, or not only rental clothes, but also there will maybe we can open or sell cheap trendy clothes too. So we have come up with these two plans, but then we choose the base plan to offer to customer. Maybe we choose rent clothes to customer. We're gonna create a small offline clothes rental shop amongst friends and family. So this is we try to build the representative of the idea first with a small group of people, and then we get our plan to taste with people, like borrow clothes from friends to rent to other friends and charge a small fee from them. So this is the tasting stage, and we get feedback from friends that use our service. Ms. May, please. Yes. Level 4 ရဲ့ advanced lesson မှာဆိုရင်တော့ခုနက circular design ကိုကလေးတွေကဖန်တီးပြီးတဲ့အခါမှာတကယ်ကိုလက်တွေ့လှုပ်ဆောင်ဖို့ပဲဖြစ်ပါတယ်။ဥပမာဆိုပါစို့ clothing rental ဆိုပြီးတော့အငှားဆိုင်လေးကိုဖွင့်မယ်ပေါ့နော် product as a service အနေနဲ့ example တစ်ခုကို lesson example တစ်ခုပြထားတာပဲဖြစ်ပါတယ်။ခုနကသူတို့ရရှိလာတဲ့ brainstorm လုပ်ထားတဲ့အချက်လက်ပေါ့နော်အခြေခံပြီးတော့ပထမဆုံးအနေနဲ့မိမိရဲ့ customer ဟာဥပမာအဖြစ်ပြောရမယ်ဆိုရင်ထွေတာငွေကြေးကိုထွေတာပြီးတော့ပေါ့နော် budget ကိုအရန်ကိုအဓိကထားတဲ့ customer မျိုးပေါ့သူကပတ်စံလဲထွေတာခြင်းတယ်ဒါပေမဲ့trendy fashion clothes တွေကိုလည်းဝတ်ချင်တယ်ပေါ့ဒီလိုမျိုးဆိုလို့ရှိရင်သူ့လိုလူမျိုးကိုအရင်ဆုံး target ထားလိုက်ပါအဲ့တော့နောက်တစ်ဆင့်သွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ customer က budget ကိုတက်တာချင်တဲ့သူဖြစ်တဲ့အတွက်သူ့ကိုဘယ်လိုလေးတွေ service ပေးနိုင်မလဲဆိုတာကိုသူတို့ကိုအရင်ဆုံးပြဿနာလေးတွေsolution လေးတွေကိုချပြီးရေးခိုင်းလို့ရပါတယ်ဥပမာအဖြစ်ဒီထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့customer ကသူ့ရဲ့အဝတ်ဗီဒီယိုပေါ့နော်အသုံးမလွယ်တဲ့ဟာတွေနဲ့မပြည့်နှက်ချင်ဘူးဒါပေမဲ့တစ်ဖက်မှာလည်းပဲသူကtrendy ဖြစ်တဲ့အဝတ်စားလေးတွေကိုငွေကြေးတက်နဲ့လည်းဝယ်ချင်တယ်ဒီလိုမျိုးသူချရေးထားလိုက်ပေါ့အဲ့ဒီဟာနဲ့နောက်တစ်ဆင့်ကိုသွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ customer ရဲ့အလိုကိုဖြည့်ဆည်းပေးနိုင်မှုအတွက်အဝတ်ငှားဆိုင်လေးဖွင့်လိုက်မယ်ဆိုပြီးတော့စီစဉ်လိုက်တာမျိုးရလာတဲ့ကိုယ့်ရဲ့အဝတ်ငှားဆိုင်လေးကိုဖွင့်မယ်လို့စဉ်းစားပြရတယ်တကယ်လက်တွေ့မှာအကောင့်ထဲပေါ်တဲ့ prototype stage လေးကိုဆက်ပြီးတော့ကူးလိုက်တာပေါ့နော်ဒီချိန်မှာဆိုလို့ရှိရင် offline clothes rental shop လေးဖွင့်မယ်ပေါ့ပြီးရင်မိမိရဲ့မိသားစုမိတ်ဆွေတငယ်ချင်းတွေစီကိုဒီအဝတ်လေးတွေပေါ့နော်ငှားရမ်းပေးတဲ့လုပ်ငန်းလေးကိုလုပ်ပြီးတော့အဲ့ဒီလုပ်ငန်းလေးကိုပဲ test ထပ်လုပ်လို့ရပါတယ်တငယ်ချင်းတွေကိုငှားတဲ့အခါမှာလည်းပဲငွေကြေးတက်နဲ့ငှားရမ်းပေးတာမျိုးပဲဖြစ်ဖြစ်ပြီးတဲ့အခါမှာသူတို့ရဲ့ဒီမိမိကပေးလိုက်တဲ့ service ကိုပေါ့နော်စိတ်ကျေနပ်မှုရပြန်သူတို့စီကနေအကြံဉာဏ်လေးတွေတောင်းခံတာသူတို့ရဲ့သဘောထားမှတ်ချက်ကလေးတောင်းခံတာမျိုးကိုတေချာပေါက်လုပ်ခိုင်းရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီအဆင့်ရဆိုရှင်တော့ခုနက intermediate level မှာရှိခဲ့တဲ့ဟာကိုဖန်တီးတဲ့အဆင့်ကနေပြီးတော့မှလက်တွေ့အကောင့်ထဲပေါ်တဲ့အဆင့်ကိုဆက်ပြီးတော့လုပ်ဆောင်ခိုင်းတာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီနည်းနဲ့ကလေးတွေကိုသင်ကြားပြသပေးလို့ရပါတယ် back to you Miss Tirada Thank you Miss Nay yes And then for lesson walkthrough for level 5 and 6 will be introduced by Mr. Kittipon. So please welcome Mr. Kittipon to the stage, virtual stage. Thank you very much, Mrs. Tirada. I really love your idea about design thinking and design for circularity, and I would elaborate more in my sessions too. So thank you very much. Everybody, at this moment, it's time for chapters 2,
of the lesson walkthrough, which includes level 5 and level 6. So let's check it out for the contents that we are walking together. Next slide, please. Level 5 includes 3 lessons for grade 11 to 12, 4 beginners to advanced students, and level 6 includes 4 workshops for university and also the youth club. And you can also adapt this activity, these workshops, to your school clubs and also your school club, or even the startup that you and your students are interested in. Each activity, you may encourage your student to work individually or work in group. Moreover, each name of the lesson, I would mention it later. Miss May, please. Yes. Level 5 မှာဆိုလို့ရှိရင်เนาะgrade 11 to 12 level 6မှာဆိုရင်เนาะ workshop အနေနဲ့ကလေးတွေကိုသင်ကြားပြသပေးသွားလို့ရပါတယ် level 6ကအထက်တန်းကျောင်းသားတွေအတွက်ကိုအဓိကဦးတည်တာဖြစ်ပြီးတော့အပိုင်း3ပိုင်းကိုအရင် level တွေအတိုင်းပဲပါဝင်မှာဖြစ်ပါတယ် level 6 workshop မှာဆိုလို့ရှိရင်เนาะ workshop 4ခုကိုထပ်ပြီးတော့ခွဲခြမ်းပေးထားပါတယ်မိမိတို့ကျောင်းတက္ကသိုလ်သို့မဟုတ် club တွေမှာရှိနေတဲ့အခြေအနေပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ resource တွေပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ပြုပြင်ဒီ lesson တွေကိုပြုပြင်ပြောင်းလဲပြီးတော့သင်ကြားပေးလို့ရပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ထိထိရောက်သင်ကြားပေးနိုင်မှုကိုဒီ lesson တွေကို create လုပ်ပြီးတော့ adapt လုပ်ဖို့အတွက်ကိုwith0education.com မှာဝင်ရောက်ပြီးတော့လည်းဆက်လက်ပြီးတော့ကြည့်လို့ရပါတယ်အခုဒီ lesson တွေကိုတေချာလေး focus လုပ်ပြီးတော့သွားကြည့်ကြရအောင် back to you Mr. Kittipon. Thank you very much for your assistance. What I'm going to emphasize for lesson 5 is a production activity of each lesson that is different or enhanced from level 4. The beginner lessons is circular case study. The intermediate lesson is redesigned for circularity. And the advanced lesson is circular business model. You can get through VET0education.com for full lesson plans and also the materials. The example activities for level 5 today is the beginner lesson, circular case study, and the intermediate lesson redesigned for circularity. Miss May, please. Yes. Level 5အခုအထက်တန်းအဆင့်ကျောင်းသူကျောင်းသားလေးတွေကိုသင်ကြားပေးမယ့်သင်ခန်းစာဆိုလို့ရှိရင် level 4မှာရှိတဲ့သင်ခန်းစာကိုအဆင့်မြင့်တင်ထားတာဖြစ်ပြီးတော့သူ့ရဲ့အဓိကအကြောင်းအရာတွေကိုပြန်လည်ပြီးတော့သုံးစွဲလို့လည်းရပါတယ် beginner lesson အနေနဲ့ circular case study ကိုကျောင်းသားကျောင်းသူလေးတွေကကိုယ်တိုင်တည်ဆောက်ရမှာဖြစ်ပြီးတော့အဲ့ဒီဟာကိုအခြေခံပြီး intermediate lesson ကိုဆက်သွားရမှာပဲဖြစ်ပါတယ် intermediate lesson ရောက်တဲ့အခါမှာတော့ဒီ circularity ပေါ့နော်ဒီစက်ဝန်းလေးသုံးစွဲမှုစက်ဝန်းကိုမိမိဘာသာမိမိပြန်လဲပြီးတော့ဒီဇိုင်းပြန်ဖန်တီးပေးရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ခုနကရှိနေတဲ့အကြောင်းအရာကိုအရှိမ level 4မှာကိုသင်ကြားခဲ့တဲ့အကြောင်းအရာစဉ်းစားခဲ့တဲ့အကြောင်းအရာလေးတွေကိုအဆင့်မြင့်တင်ဖန်တီးပြီးတော့ဆက်ပြီးတော့အသုံးချသွားလို့ရပါတယ် intermediate lesson ပြီးလို့ advanced lesson ကိုပို့မဲ့အချိန်မှာတော့ circular business model တစ်ခုအနေနဲ့ကလေးတွေကမိမိတို့ပတ်ဝန်းကျင်ဒါမှမဟုတ်လူမှုဖွဲ့စည်းအကြောင်းပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိနေတဲ့ဒီအရာလေးတွေကိုအသုံးပြုပြီးတော့စီးပွားရေးလုပ်ငန်းတစ်ဖွဲ့ပေါ့နော် brand ဖို့အတွက်ကိုသူတို့ရဲ့ idea လေးတွေကိုတည်တည်ချာချာတင်ဆက်ပြီးတော့ပြုလုပ်ပေးရမှာပဲဖြစ်ပါတယ် back to you Mr. Kittipon. Thank you for your elaboration. The beginner lesson for level 5 is circular case study, aims to analyze business card and also the business case based on circular economy businesses. Next slide, please. It provides 5 circular economy business cards that you can adapt to use in class. The examples today is card 1, the circular supplies, which is about the products that made from 100% recycled material. You may encourage your student to think which company or maybe the product in the circular supply or the product that made from 100% of the recycled material. Furthermore, you may encourage your student to think about the jobs or maybe the products that they would like to create to support the concept of the circular supply business too. Next slide, please. Let's see more example with Caspar, which is the products as a service, which is the as a pay-as-you-use products, such as the clothing rental that Mrs. Tirda have already mentioned to you. You may encourage your students to think which company or maybe the shop or showroom in their hometown relating with the products as a service. Miss May, please. Yes. Grade 5မှာဆိုလို့ရှိရင်เนาะအဆင့်5ဆင့်ကိုခုနက circular model
အဆင့်5ဆင့်ကိုပြန်လည်ပြီးတော့ရှင်းရှင်းလင်းလင်းထပ်ပြီးတော့လှုပ်ဆောင်သွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ် card တွေအနေနဲ့လည်းရှင်းပြထားလို့ရပါတယ်အဲ့တော့ card 1အနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင် circular supplies တွေအနေနဲ့ကလေးတွေကိုမိမိတို့ရဲ့ပတ်ဝန်းကျင်ဒါမှမဟုတ်ကျောင်းမှာအနည်းနိုင်တစ်ဝိုက်မှာပေါ့နော်ရရှိနိုင်မယ်100ရာခိုင်နှုန်းပြန်လည်ပြီးတော့ recycle လုပ်လို့ရတဲ့ပစ္စည်းလေးတွေကိုရှာဖွေစုဆောင်းခိုင်းရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီမှာဥပမာပေးထားတာကတော့plastic ကနေပြန်လည်ပြုလုပ်ထားတဲ့ဖက်နှက်ကလေးတွေ shoes လေးတွေပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးတွေရဲ့ idea တွေကိုသူတို့ကိုအရင်ဆုံးစဉ်းစားခိုင်းရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါမှမဟုတ်ပစ္စည်းလေးတွေကိုရှာဖွေစုဆောင်းခိုင်းထားလို့ရပါတယ် next slide please card 2 card 3 card 4 card 5 card 5 ကဆိုလို့ရှိရင်တော့ခုနကအခြေခံထားတဲ့ business plan ကနေပဲဆက်လာတာပဲဖြစ်ပါတယ် Miss Tirada ကcloth rental shop ကိုရှင်းပြထားသလိုပဲဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်း business idea အနေနဲ့ဒီမှာ card 2မှာဆိုလို့ရှိရင်ပြန်လည်ပြီးတော့သုံးဆွဲလို့ရတဲ့ idea လေးတစ်ခုကိုအရင်ဆုံးသူတို့ချရေးခိုင်းမယ်ပြီးလို့ရှိရင်ဒီဟာလေးတွေကိုအဆင့်ဆင့် brainstorm လုပ်မယ်ပြီးလို့ရှိရင် plan ချပြီးတော့တကယ်အကောင့်ထဲပေါ်ကနေပြီးတော့မှနောက်ဆုံးအဆင့်ဖြစ်တဲ့ card 5မှာဆိုလို့ရှိရင် product as a service ဘဝဝင်ကျင်မှာပြန်လည်ပြီးတော့သုံးသပ်နိုင်အောင်လို့ကလေးတွေကိုသင်ကြားပေးလို့ရပါတယ်ဒီ lesson တွေအကုန်လုံးကိုမိမိတို့တာကျောင်းသင်ခန်းစာဒါမှမဟုတ်ပတ်ဝန်းကျင်နဲ့သင်လျော်တယ်လို့ပြန်လည်ပြုပြင်ပြောင်းလဲပြီးတော့သင်ကြားပေးလို့ရပါတယ် with heroeducation.com ကနေပြီးတော့မှာပဲဒီ lesson sheet တွေကိုလည်းရယူနိုင်ပါတယ် back to you Mr. Kittipon Yes, thanks for interpretation. The intermediate lesson for level 5 is redesign for circularity. Focus on design thinking for circularity economy, in which its framework is already found in level 4. So we can adapt this idea from level 4 to do this activity. Next slide, please. Okay, before doing the activity, you may explain your students about the design thinking for circularity is. The design thinking for circularity is the framework that support your student to figure out the way to run their business for circularity. It provides 5 steps, starting with the first step, the empathize state of find who your customer are. The second step is the define state to think about what your customer need. And then move to the third one, which is the ideate step to brainstorm what you should do to serve your customer need. Then the next one, the fourth step is the prototype stage to find the best way to serve your customer need and end up with the 5th step, which is the testing step to test your idea and also find the feedback from that test. Miss May, please. Yes, Mr. Kittipon. Level 5 ရဲ့ advanced level မှာဆိုလို့ရှိရင် intermediate lesson မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ခုနက lesson steps တွေကို brainstorm လုပ်ပြီးတာနဲ့ဒီ lesson 5ခုကိုပဲ adapt ပြန်လုပ်မှာပဲဖြစ်ပါတယ် next slide please အဲ့တော့အဆင့်5ဆင့်နဲ့အနေနဲ့ပထမဆုံးအဆင့်ကိုကလေးတွေကိုသေချာရှင်းပြပေးဖို့လိုပါတယ်ဒီအဆင့်တွေအကုန်လုံးဟာဆိုလို့ရှိရင် level 4မှာကတော့သူတို့စဉ်းစားခဲ့တဲ့အဆင့်အထိပဲရှိပါသေးတယ် level 5မှာကျတော့တကယ်ကိုဖန်တီးပြီးတော့သူတို့ကိုယ်တိုင်ပါဝင်လှုပ်ဆောင်ရတော့မှာပဲဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့မိမိကိုယ်တိုင်က customer အနေနဲ့ဘယ်လို customer မျိုးဖြစ်နေလဲဘယ် customer မျိုးတွေဟာရှိနေလဲဆိုပြီးအရင်ဆုံးသူတို့စဉ်းစားပေးခိုင်းရမှာပဲရသွားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ step 2အနေနဲ့ဒီ customer တွေရဲ့လိုချင်တဲ့အရာတွေသူတို့ကိုဘယ်ဟာတွေပေးနိုင်လဲသူတို့ဘယ်လိုမျိုး service တွေကိုလိုချင်ကြလဲဆိုတာကို ideas တွေကိုချရေးခိုင်းထားဖို့လိုပါတယ်ဒါတွေပြီးသွားပြီပြည့်စုံသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ customer ရဲ့လိုအပ်ချက်ကိုပေးနိုင်မဲ့ solution တွေအဖြေတွေကိုကျမတို့ကချပြီးတော့ကလေးတွေကိုရေးခိုင်းရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ level 1 to 3ကိုအဆင့်တစ်ဆင့်ချင်းစီကိုတည်တည်ချာချာလေးသွားဖို့လိုအပ်ပါတယ်ဒီအဆင့်3ဆင့်ပြီးမြောက်သွားတဲ့အခါမှာတော့စတင်ပြီးတော့ account ထဲပေါ်လို့ရပါပြီမိမိတို့ရဲ့ business service အနေနဲ့ဝန်ဆောင်မှုပဲဖြစ်စေ product ကုန်ပစ္စည်းအနေနဲ့ပဲဖြစ်စေထုတ်လုပ်ပြီးတော့ customer တွေကိုဘယ်လိုအကောင်းဆုံးဝန်ဆောင်မှုပေးနိုင်လဲဆိုတာကိုကြည့်လို့ရပါတယ်အကုန်လုံးက circular economy ကိုအခြေခံတာဖြစ်ပြီးတော့မိတို့ရဲ့ပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိရဲ့lesson အကြောင်းအရာတွေကို adapt လုပ်လို့ရပါတယ်နောက်ဆုံးအဆင့်အနေနဲ့ကြတော့နံပါတ်5မှာခုနကကျွန်မသူတို့တွေပေးမဲ့ service ဒါမှမဟုတ် product ဒီတကယ်အကောင့်ထဲပေါ်နိုင်မပေါ်နိုင်တော့ဝင်ကိုမိမိတို့ရဲ့လူမှုပတ်ဝန်းကျင်တကယ်ချင်းမိတ်ဆွေအပေါင်းအသင်းသို့မဟုတ်ဆွေမျိုးတွေစီကနေတဆင့်ပြန်လည်ပြီးတော့အကြံဉာဏ်တွေရယူနိုင်ပါတယ်ဒါမှမဟုတ်သူတို့ရဲ့သဘောထားမှတ်ချက်တွေကိုတောင်းခံလို့ရပါတယ်ဒီနည်းနဲ့မိမိတို့ရဲ့ circular economy ကတကယ်အလုံးမလုံးကိုစမ်းသပ်စစ်ဆေးလို့ရပါတယ် back to you Mr. Kittipon
Thanks for your kindness. After your student realize what the design thinking for circularity is, let your student choose one business that needs a solution by using 5 steps for design thinking, such as the fashion textile business. Next slide, please. You may help your student by explaining the problems of the business. For example, clothes are consumed at a very high rate due to the fashion trend, resulting in unneeded clothes ended up in a landfill. After that, you may encourage or guide your student idea by raising up some questions. For example, is a better way to access like a fashion trends with cheap price without continuously purchasing new clothes? Miss May, please. Okay, Miss May, please. Yes. အစနစ်နဲ့ဆိုရင်တော့business တစ်ခုကိုကလေးတွေကိုရွေးချယ်ခိုင်းလို့ရပါတယ်။ဒါက lesson မှာပြပေးထားတဲ့အကြောင်းအရာတွေဖြစ်ပြီးတော့အခုပြသထားတဲ့အခြေအနေလုပ်ငန်းစဉ်၅မျိုးပုံမှန်မဟုတ်ဘဲနဲ့မိမိတို့ကလေးတွေနဲ့တင့်တော်တဲ့မိမိတို့တိုင်းပြည်ပတ်ဝန်းကျင်နဲ့တင့်တော်တဲ့ business idea လေးတွေကိုလည်းထုတ်နှုတ်ခိုင်းလို့လည်းရပါတယ်။ Next slide please. အဆင့်3ကိုရောက်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ခုနကမိမိတို့ရွေးချယ်ထားတဲ့စီးပွားရေးလုပ်ငန်းလေးတစ်ခုခုကိုဆက်ပြီးတော့ brainstorm လုပ်ခိုင်းရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဥပမာ fashion textile ဘက်ကိုသူတို့ရွေးချယ်လိုက်တယ်ဆိုပါလို့အဝတ်တွေကိုသုံးထောက်ယူသုံးဆွဲနေကြတာပေါ့နော်လူတွေကမလိုလားအပ်ပဲနဲ့ပေါ့နော်ကိုနဲ့ကိုကြိုက်လိုက်လို့ဝယ်လိုက်တာပဲဒါပေမဲ့ကိုလိုက်သည်ဖြစ်စေမလိုက်သည်ဖြစ်စေဝယ်လိုက်တယ်ဒါနောက်တော့မှမဝယ်ဖြစ်ဘူးနောက်တော့ထပ်ဝယ်နဲ့တောင်းလို့ပုံသွားတဲ့အခါမှာဒီပတ်ဝန်းကျင်မှာမလိုလားရတဲ့အဝတ်တွေကနေပြီးမှအမိုက်တွေဖြစ်ထွက်လာနိုင်ပါတယ်ဒီအခါမှာဒီအဝတ်တွေကြောင့်ဖြစ်လာတဲ့ပြဿနာကိုဘယ်လိုဖြေရှင်းလို့ရမလဲနောက်ထပ်တစ်ခုကကြတော့ဒီ trendy clothes တွေပေါ့နော် fashion ကြဝတ်စားခြင်းတွေဒါပေမဲ့လည်းခဏခဏမဝယ်ခြင်းဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်နည်းလမ်းတွေကအသင့်တော်ဆုံးအသုံးပြုပြီးတော့ fashion trend ကိုကိုကလိုက်လို့ရမလဲအဲ့ဒါမျိုးလေးတွေကိုကလေးတွေကိုစဉ်းစားခိုင်းလို့ရပါတယ် back to you Mr. Kittiwan. Thank you very much. And at the end of the day, you encourage your students to find the solution by completing the idea in a design thinking framework in the next slide. Okay, so the examples today is clothing rental business. You may encourage or advocate your student to start with the first step, the advertise stage by think who their customer are. They may define the customers to be like the shoppers with limited budget. After that, further to the second stage in the design stage by thinking about what their customer need. Their customer need maybe they want to access to trendy clothes, but with a small budget. Third, let's go to the ideate step by brainstorming what they should do to serve the customer need, such as providing clothes for rent or selling cheap clothes to their customer. And then get through the prototype stage by finding the best way to serve the customer need, such as creating a clothing rental shop to rent clothes to the customer. And finally, end up with the testing step by test the idea and find the feedback, such as borrowing clothes from the friends to rent to the customer, right? With charging a small fee. And moreover, they try to find the feedback from the customer too. Ms. May, please. Yes. အဲ့တော့အဆင့်လေးကိုရောက်ရှိသွားတဲ့အခါမှာတော့ခုနက brainstorm လုပ်ထားတဲ့အချက်လက်ကလေးတွေကိုတစ်ဆင့်ချင်းဆက်လက်ပြီးတော့လှုပ်ဆောင်ခိုင်းဖို့လိုအပ်ပါတယ်အဲ့တော့နံပါတ်1အနေနဲ့ကိုက shopper ဖြစ်တဲ့ low budget နေနဲ့ပဲပစ္စည်းလေးတွေကိုဝယ်ချင်တဲ့သူပေါ့နော်ဒီလိုမျိုး customer တယောက်ကို set လုပ်ထားလိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူကဘယ်လိုမျိုးနဲ့ fashion trend ကိုလိုက်ချင်လဲသူရဲ့သူလိုချင်တဲ့ service ကိုservice ကဘာဖြစ်မလဲဆိုတာကိုသေချာလေးခြိုက်ရေးပါပြီးတဲ့အခါမှာတော့နောက်ထပ်အဆင့်3ကိုဆက်သွားလို့ရပါပြီအဲ့တော့အဆင့်3မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ခုနကကိုယ့်ရဲ့ customer ကလိုချင်တဲ့service ပုံစံမျိုးကိုကိုကပေးနိုင်အောင်လို့ solution တွေကိုခြိုက်ရေးလို့ရပါတယ်ဥပမာfashion trend ကိုလိုက်ပြီးတော့ဈေးတက်နဲ့အဝတ်တွေကိုဝတ်ချင်တဲ့သူဆိုလို့ရှိရင်ငှားတာနဲ့အနေနဲ့လုပ်မလားဒါမှမဟုတ်ဈေးချိုတဲ့ပြီးတော့မှ fashion ကြတဲ့အဝတ်စားတွေကိုရောင်းတာမျိုးပဲလားဒီလိုမျိုးနံပါတ်3မှာပြထားတဲ့ option နှစ်ခုလိုပဲကလေးတွေကို brainstorm လုပ်ခိုင်းလို့ရပါတယ်ဒီအဆင့်ကသူတို့ရဲ့ idea တွေကိုအတွေးခေါ်တွေကို
ထုတ်နှုတ်ခိုင်းတာဖြစ်တဲ့အတွက်အရေးကြီးပါတယ်သူတို့တွေ idea တွေကအများကြီးထွက်လာတဲ့ခါမှာတော့အားလုံးနဲ့ကနေအကောင်းဆုံးတစ်ခုကိုရွေးပြီးတော့ number 4အနေနဲ့သူတို့ရဲ့ service ပေါ့နော်ဝန်ဆောင်မှုတစ်ခုခုဒါမှမဟုတ်ထုတ်ကုန်လေးတစ်ခုကိုသူတို့ထုတ်လုပ်ခိုင်းလို့ရပါတယ်ဒီထဲမှာဥပမာပေးထားတာကတော့ခုနကအဝတ်အထည်တွေကိုပေါ့နော်လှပပအဝတ်အထည်လေးတွေကိုအများအားဝတ်ချင်နေတဲ့ပြောင်းပြီးဝတ်ချင်တဲ့ customer တွေအတွက်ကိုအဝတ်ငှားဆိုင်လေးဖွင့်လိုက်တာမျိုးပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ်အဝတ်ငှားဆိုင်လေးဖွင့်မယ်ဒါမှမဟုတ်ဈေးချူနဲ့ရောင်းလိုက်တဲ့အဝတ်ဆိုင်လေးမျိုးဖွင့်တာမျိုးကိုကျမတို့ကစပြီးအကောင့်ထဲပေါ်လို့ရပါတယ်နံပါတ်5မှာတော့ခုနကဖွင့်ထားတဲ့ service ပေးထားတဲ့ဆိုင်လေးကနေပြီးတော့မှတကယ် run လို့ရမြအလုပ်လုပ်လို့ရမြကိုကျမတို့ကတိတိကျကျလေးလိုက်ပြီးတော့ကြည့်ဖို့လိုအပ်ပါတယ်အဲ့တော့တကယ်ချင်းတွေဒုမဟုတ်မိသားစုတွေကိုအဝတ်တွေငှားလိုက်မယ်ဆိုတာဆိုမိမိရဲ့အဝတ်တော်၎င်းတကယ်ချင်းတယောက်စီကနေပြီးမှကိုကယူပြီးတော့ငှားပြီးတော့နောက်ထပ်တကယ်ချင်းကိုပေးတာမျိုးပေါ့နော်ဒီလိုနည်းနဲ့သုံးတဲ့အခါမှာသူတို့စီကိုငွေကြေးအမောက်နည်းနည်းလေးယူပြီးတော့ငှားပြီးတော့အဝတ်ဆိုင်လေးကို run တာပဲဖြစ်ဖြစ်လုပ်ကြည့်လို့ရပါတယ်ပြီးရင်ငှားယူသူရဲ့သဘောထားမှတ်ချက်ကလေးတွေသူတို့ရဲ့ comment လေးတွေကိုလည်းတောင်းခံဖို့လိုအပ်ပါတယ်ဒါမှသာလျှင်ကိုယ့်ရဲ့လုပ်ငန်းကတကယ်လည်ပတ်နေမနေထိရောက်မှုရှိမရှိဆိုတာကိုစမ်းစစ်နိုင်မှာပဲဖြစ်ပါတယ် back to you Mr. Kittipon Thank you very much for your elaboration. And that we got from level 5. Right now, let's walk through level 6, the workshop for university and youth club with that you can adapt for your school class and all your school club, or even the startup that I have already mentioned. The workshop include 4 workshops. Start with the workshop 1. It's about problem and solution 3. Workshops 2, mind mapping. Workshop 3, circular business model canvas, and workshop 4, solving for the SDGs. You can get through vestheroeducations.com again for full workshops and also the materials. The example workshops today that I'm going to explain to you is workshops 2, mind mapping, with its covenants to adapt to your class. Please. Yes. Level 6 workshop ကတော့ university level နဲ့ youth club လေးတွေကိုယူရပါတယ် workshop တွေ၄မျိုးပါဝင်ပါတယ် problem and solution tree ဆိုပြီးတော့problem solution တစ်ပင်လေးကိုဆွဲပြီးတော့ဖြေရှာတာမျိုး workshop 2ကတော့မိမိတို့ရဲ့ idea တွေစိတ်ကူးတွေအတွေးခေါ်တွေကိုစနစ်တကျဖွဲ့စည်းပြီးတော့ခြိုက်ပြီးတော့ပြသထားတာမျိုး workshop 3ကတော့ circular business model ကိုတကယ်ကိုအပြင်မှာကျင်းတီပေါက်ခံပြီးလှုပ်ဆောင်တာမျိုးဒါကတော့ခုနက level 4 or 5တို့မှာရှိခဲ့ပြီးသားအကြောင်းအရာလေးတွေနဲ့လည်းချိတ်ဆက်လို့ရပါတယ် workshop 4ကတော့sustainable development goal ဆိုတဲ့ပြန်လဲစဉ်းစားမပြတ်ပြန်လဲဖွံ့ဖြိုးဖို့ရည်မှန်းချက်တွေ goals တွေအထိကိုဘယ်လိုပြတ်နီးလန်းတွေတုံးပြီးတော့အဖြေရှာကြမလဲဆိုတာကို workshop လုပ်ခိုင်းတာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီ lesson item တွေအကုန်လုံးကို vestheroeducation.com မှာအခမဲ့ရယူနိုင်ပြီးတော့ lesson ဒီ student တွေအတွက် lesson တွေဆရာမတွေအတွက်လည်းပဲဒီ lesson notes တွေကိုတေချာပြင်ဆင်ပေးထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်အားလုံးတော့ကိုတေချာလေးပြန်ပြီးတော့ adapt လုပ်လို့ရပါတယ် back to you Mr. Kittipon Thank you very much. The mind mapping advocate our students to identify solutions to problems step by step. Next slide, please. To join this activity, you may let your student to write a main purpose in the middle of the maps, such as writing increased rate of recycling to be the main solution that you would like your student to solve the problems. Next slide, please. After that, identify the sub-solution or relating ideas in the map respectively, such as writing better collection or sorting at the source in order to support the way to increase the rate of recycling. What is the main purpose of the map? Next slide, please. Or maybe you add on another sub-solution to support increased rate of recycling, such as empower informal best worker and another involving ideas. Next slide, please. Or maybe you let your student to add more idea, for example, add value to low-grade recyclables and another involving this idea to support increased rate of recycling. The next slide, please. And at the end of the day, let your student find the best solution or the best idea by appropriate scoring. Miss May, please. Yes. Thank you. ဒီနေ့ level 6 workshop မှာဆိုလို့ရှိရင် example အနေနဲ့ mind mapping ကိုဆရာကရှင်းလင်းပြပြပေးသွားတာပဲဖြစ်ပါတယ် Next slide, please. mind mapping မှာဆိုလို့ရှိရင်အဓိကအကြောင်းအရာကိုဒီအလေကောင်းအဆက်ဝိုင်းလေးတွေမှာပေါ့နော်ခြာရေးပေးဖို့လိုပါတယ်ကိုကသဘာဝပတ်ဝန်းကျင်ကိုထိန်းသိမ်းဖို့ဒါမှမဟုတ် waste management နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဘယ်လိုการဖြည့်ရှင်းချင်တယ်လဲဆိုတော့မိမိရဲ့ရည်ရွယ်ချက်ကိုအရင်ဆုံးခြာရေးရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ increase rate of recycling ဆိုပြီးတော့ recycle လုပ်ဖို့နှောင့်နှေးဖို့ပေါ့နော်ဘာတွေလုံဆောင်နိုင်လဲဆိုပြီးတော့ idea လေးတွေကို
Next slide please. ခုနက main purpose ကြီးရလာပြီဆိုရှင်เนาะအားလုံးမြင်ကြတဲ့အတိုင်းပါပဲ main solution နဲ့ဆက်ဆက်နေတဲ့ပထမဆုံး first idea အနေနဲ့ better collection and sorting at the source ဆိုပြီးတော့နောက်ထပ် idea လေးတစ်ခုကိုဆွဲထည့်နိုင်လို့ရပါတယ်ဒါကတော့sub solution အနေနဲ့ခုနကကိုယ့်ရဲ့ရည်ရွယ်ချက်ဖြစ်တဲ့ increase rate of recycling ကိုဘယ်နည်းနဲ့ approach လုပ်လို့ရလဲဆိုတော့ပထမဆုံးအဆင့်လေးကိုbrainstorm လုပ်ခိုင်းလိုက်တာပဲဖြစ်ပါတယ်သူကနေပြီးတော့မှနောက်ထပ်ခွဲထွက်နိုင်တဲ့အကြောင်းအရာတွေလည်းရှိကောင်းရှိနိုင်ပါလိမ့်မယ်ဒါကိုကလေးတွေကိုတည်တည်ချာချာလေးစဉ်းစားပြီးတော့ခြာရေးခိုင်းဖို့လိုအပ်ပါမယ်next slide please နံပါတ်1brainstorm လုပ်လိုက်တဲ့အကြောင်းအရာလေးကိုလည်းပဲခုနကidea map လေးထဲမှာတည်တည်ချာချာလေးခြာရေးခိုင်းဖို့လိုပါတယ်ခုနကလိုပဲသူ့ကနေဒီမှာစင်ပွားခွဲထွက်တဲ့အတွေးခေါ်လေးတွေအယူဆလေးတွေရှိမယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းကလေးတွေကိုမှတ်တမ်းတင်ပြီးတော့ခြာရေးခိုင်းလို့ရပါတယ် next slide please နံပါတ်3အချက်အနေနဲ့ထပ်ထည့်လို့ရပါတယ်အဲ့တော့ sub solution ကအမှန်တော့ကိုထည့်နိုင်ရင်ထည့်နိုင်တယ်လို့လုပ်လို့ရပါတယ်ကိုယ့်ရဲ့ lesson အချိန်ကလေးတွေရဲ့ level ပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့sub solution တွေကိုရနိုင်တဲ့များခွဲထုတ်ခိုင်းလို့ရပါတယ်next slide please အားလုံးကကလေးတွေအကုန်လုံးက idea 2ခုသို့မဟုတ်3ခု4ခုလောက်ကိုသူတို့ချရေးပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒီ idea တွေကို voting ပေးခိုင်းလို့ရပါတယ်သူတို့တွေကဘယ် idea ကိုတော့အကြိုက်ဆုံးဘယ် idea ကတော့ least prefer ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုနည်းနဲ့ကလေးတွေကိုအမှတ်ပေးခိုင်းလို့ရပါတယ်အဲ့ဒီနေရာအနေနဲ့မှာအကောင်းဆုံးသော solution တစ်ခုကိုယူပြီးတော့ project လေးကိုဖန်တီးပေးလို့ရပါတယ် back to you Mr. Kitikon Thanks for your interpretation. Ladies and gentlemen, and this is the finishing point of our sessions. Of our chapters 2, sorry. It's about level 5 to level 6. And at this moment, you will enjoy chapter 3, which is teach a lessons by Mr. Anuwat Galma. And he's right now waiting for you in the live. So let's give the floor to him. Mr. Anuwat, please. Hello, good afternoon. Good afternoon. Nice. Thank you, teacher Kitipon, for your nice, session. And now back to me, Mr. Anuwat. I'm a senior teacher in Nakhon Pathanaksar School, which is the northeastern part of Thailand. Let me practice Myanmar a little bit. Is that correct, teacher? Miss May. Yes. Thank you. Yes. Yeah. Your pronunciation is right. Yes, a bit correct, and we can understand. You said Tuyara Wanda Bade, right? Yeah. Thank you. Thank you. I have been practicing like all morning. With this one sentence. Okay. So my session is going to be about how I teach my lesson from Waste Hero Education website. And let me start. Next slide, please. Yes. And I happen to use one lesson from Waste Hero Education, which is like Waste Hero Story. The lesson outcome that I adapted from the website is number 1, student will be able to identify recyclable waste. They know what is recyclables and what's not recyclables. And the number 2, students will be able to create storyboard about Waste Hero. So after knowing what is recyclable and non-recyclable, they need to create a storyboard to tell their stories, to tell the story to impact other people. And finally, they will create TikTok videos from their storyboard. Miss May, please. Yes. Lesson ဆရာကဒီနေ့အတွက်ကို storyboard create လုပ်တဲ့ lesson လေးကိုလက်တွေ့သင်ကြားပြသပေးသွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီ lesson outcome တွေကမိမိတို့အတွက်သင်တော်သလို adapt လုပ်လို့လည်းရပါတယ်နံပါတ်1အနေနဲ့ကတော့ဒီ lesson ကိုသင်ကြားပြသပြီးမှသင်ယူပြီးသွားတဲ့အခါမှာကျောင်းသူကျောင်းသားလေးတွေဟာဆိုလို့ရှိရင်ပြန်လဲပြုပြင်သုံးဆွဲလို့ရတဲ့အမိုက်ကလေးတွေအကြောင်းကိုနားလည်သိရှိသွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဘယ်အမိုက်ကလေးတွေကတော့ recycle လုပ်လို့ရတယ်ဘယ်စွန့်ပစ်ပစ္စည်းလေးတွေကတော့ recycle မလုပ်နိုင်ဘူးဆိုတာကိုသူတို့သေချာပေါက်လေးနားလည်သွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ်နံပါတ်2အနေနဲ့ကတော့သူတို့တွေက
storyboard လေးကိုဖန်တီးပေးရမှာပဲဖြစ်ပါတယ် waste hero လေးတယောက်ကိုဖန်တီးပြီးတော့သူနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဇာတ်လမ်းလေးကိုဖွဲ့စည်းပြီးတော့ကလေးတွေကိုတင်ပြခိုင်းလို့ရပါတယ်နံပါတ်3မှာတော့ခုနကသူတို့ဖန်တီးထားတဲ့ idea လေးထုတ်ထားတဲ့ waste hero လေးအကြောင်းကို TikTok video လေးလုပ်ပြီးတော့ပဲပြန်လည်ပြီးတော့မျှဝေတာ sharing လုပ်တာဖြစ်လုပ်ခြင်းနဲ့အချင်းချင်းကိုမျှဝေဖက်လဲသင်ယူခိုင်းလို့လည်းရပါတယ် back to you Mr. Anuat Thank you, Miss May. Next slide, please. Yes, the materials they use actually from the website, from Waste Hero Story, intermediate lesson. There's 3 materials altogether. Number 1 is the yes, no handout. You might familiar with this handout already because Mrs. Tirada has already shown you the activity. And number 2 is the storyboard. They have to create the storyboard, like the sequence of the story. And the last one, the story planner. This one is actually come from before the storyboard. Story planner, they have to plan who is the audience, like what are the stories, what are the main message they want to deliver to the audiences. Miss May, please. Yes. အခုပြသထားတဲ့ materials လေးတွေကတော့ wasteheroeducation.com မှာထည့်ပေးပြီးသားပဲဖြစ်ပါတယ်အခါမဲ့ download ဆွဲပြီးတော့လည်းရယူနိုင်ပါတယ်ပထမဆုံးဖြစ်တဲ့ yes or no handout ဆိုလို့ရှိရင်အရှိက lesson အကြောင်းအရာမှာ Mrs. Tirada ကနေပြီးတော့မှအတူတကွပြုလုပ်ပေးခဲ့တဲ့သင်ခန်းစာလေးပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီ lesson လေးကနေ recyclable materials လေးတွေကိုသိရှိသွားပြီးတော့နောက်ထပ်တစ်ခု storyboard အနေနဲ့ထပ်ပြီးတော့ဖန်တီးလို့ရနိုင်ပါတယ်ဒီ storyboard နဲ့ story planner ဟာဆိုလို့ရှိရင် waste hero story လေးကိုဖန်တီးဖို့အတွက်ကိုအခြေခံလေးတွေပဲဖြစ်ပါတယ်ပထမဆုံး storyboard လေးထဲမှာstory events လေးတွေကိုတစ်ခွက်ချင်းခြာရေးပြီးတော့ sequence လေးတွေကိုဆွဲသွားလို့ရပါတယ် story line လေးကိုတစ်ခုပြီးတစ်ခုဆက်ပြီးတော့ပြောနိုင်ပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ story planner တွေကိုအဲ့ဒီခုနက storyboard ထဲကအကြောင်းအရာလေးကိုပြန်လည်ပြီးတော့ထည့်သွင်းပေးဖို့လိုပါတယ် story planner လေးမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ကိုယ့်ရဲ့ပရိသတ်ကဘယ်သူတွေဖြစ်မလဲကိုယ့်ရဲ့ story လေးကိုဘယ်သူတွေကကြည့်မှာလဲဒါမှမဟုတ်သူကနားထောင်မှာလဲပြီးလို့ရှိရင်ကိုယ့်ရဲ့ story ကအဓိကပေးခြင်းနဲ့အကြောင်းအရာ message ကဘာလဲဆိုတာကိုတည်တည်ချာချာထည့်ရေးလိုက်ဖို့လိုပါတယ်ပြီးရင် character တွေ setting တွေကိုလည်းတည်တည်ချာချာလေးဖန်တီးတိဆောက်ပေးသွားဖို့လိုပါတယ် storyboard ကိုအခြေခံပြီးတော့ story planner ကိုပြုပြင်ဖန်တီးပြီးတော့ waste hero story လေးတစ်ခုဖန်တီးခိုင်းလို့ရပါတယ် back to you Mr. Anuat Thank you, Miss May. Next slide, please. Okay, now imagine yourself as a high school teacher teaching in a club, which happens once a week, like all mixture of student ability and language proficiency. It's an English club, so, and now you want to incorporate Waste Hero education in your class. What should you do, So there's come the lesson plan that I have planned. Okay, they'll be covered in 5 steps, Step number one is show them the handout, or not the handout first, show them, like the PPT slide from Waste Hero Education, which include the pictures there. Or maybe you can use the pictures to search from the Google. And start the lesson with the discussion about recycling, waste leakage, ocean-bound waste, like the huge garbage, like the huge mountain of waste in the middle of the ocean. Miss May, please. Yes. ဆရာတို့ဆရာမတို့အနေနဲ့ကလေးတွေကိုသင်ကြားပြသတဲ့အခါမှာဘယ်ဘာသာစကားကိုပဲသုံးသင် lesson တွေကိုသင်ကြားဖို့ဆိုလို့ရှိရင်တော့အကောင်းဆုံးက lesson plan လေးတစ်ခုဖန်တီးထားတာအကောင်းဆုံးပေါ့နော်ဒီ lesson plan လေးကို wasteheroeducation.com မှာသင်ကြားပြသပြီးချပြပေးထားတာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီ lesson plan လေးမှာနံပါတ်အဆင့်5ဆင့်ရှိပါတယ်အဆင့်5ဆင့်ထဲမှာဆိုလို့ရှိရင် PowerPoint slides လေးတွေနဲ့ပြင်ဆင်ပေးထားပြီးသားဖြစ်တဲ့အတွက်အလွယ်တကူသင်ကြားပေးလို့ရပါတယ်နံပါတ်1အနေနဲ့ကတော့ဒီ lesson တွေမစခင်မှာအရင်ဆုံးဒီပုံလေးတွေပေါ့နော်ပုံလေးတွေကလေးတွေကိုပြပြီးတော့သူတို့လေးတွေကိုဒီ waste management နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုသူတို့အရင်ဆုံးစဉ်းစားခိုင်းလို့ရပါတယ်ပုံလေးတွေကိုပြပြီးတော့လုပ်ပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီပုံလေးတွေကနေရရှိလာတဲ့ idea တွေကိုအသုံးချပြီးတော့ပြန်လည်ပြုပြင်သုံးစွဲတဲ့အကြောင်းအရာ recycling ပဲဖြစ်ပါစေနောက်တစ်ခုကကြတော့ဒီအမိုက်တွေစွန့်ပစ်ပစ္စည်းတွေကနေပြီးတော့မှပတ်ဝန်းကျင်ကိုပြန်လည်ရောက်ရှိသွားတဲ့ waste leakage အကြောင်းတွေနောက်တစ်ခုကကြတော့သူတို့တွေအကုန်လုံး waste leakage အနေနဲ့ ocean bound waste ထပ်ဖြစ်သွားတာပေါ့နော်ဒီလူတွေကအများကြီးဆွန့်ထုတ်လိုက်တဲ့အခါမှာတောင်ပုံညာပုံနဲ့အမိုက်ပုံကြီးဖြစ်သွားပြီးတော့ landfill ကြီးတစ်ခုလုံးပေါ့နော်မြေပြင်ကြီးတစ်ခုလုံးကိုထိခိုက်စေတာရေပြင်ကြီးရေတူကြီးတစ်ခုလုံးရဲ့ပတ်ဝန်းကျင်ကိုညဉ့်ညမ်းစေတာတွေကို
သူတို့တွေကိုဝင်ရောက်ဆွေးနွေးခိုင်းလို့ရပါတယ်ဒီအဆင့်အနေနဲ့ step 1အနေနဲ့ lesson ကိုဒီလိုစတင်လို့ရပါတယ် back to you Mr. Anwat. Thank you, Ms. May. Next slide, please. This is like the example of my slide. You may use other slide if you want to, but I use this one because this shows, how waste end up in the ocean. Okay, and the percentage of how it's leakage into the ocean. Next slide, please. Number 2 is a good example of the slide for younger learners. You can ask them true false question from these statistics. For example, you can ask like 1/3 of the fish species have ingested plastic and ask them whether it's yes or no and show them the statistic. The right statistics after like no exactly 2/3 of fish species affected from these plastics. Back to you, Ms. May. Yes. ခုနကဆရာက lesson ကိုအစပြုဖို့အတွက်ကိုပုံလေးတွေနဲ့ကလေးတွေကိုအရင်ဆုံးသင်ကြားပေးသွားမယ်လို့ပြောထားတာရှိပါတယ်သူပြောထားတဲ့အတိုင်းပါပဲပထမဆုံးအနေနဲ့ကြည့်ရမှာကတော့ landfill မှာအမိုက်ပုံကြီးတောင်ပုံရပုံဖြစ်နေတာတွေ့ရပါတယ်2010ခုနှစ်မှာ31.9 million အနေနဲ့ mismanaged waste plastic waste တွေကိုမြင်ရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီနီလန်းလေးတွေကိုသုံးပြီးတော့ကလေးတွေကိုအချက်အလက်အတိအကျနဲ့waste management ကိုကင်တွယ်မဖြစ်တိကျမကင်တွယ်မဖြစ်ရှင်းမှုဆိုလို့ရှိရင်ဘလို့အကျိုးသက်ရောက်တွေရောက်နိုင်နေဆိုတာကိုအရင်ဆုံးအသိပညာထည့်ပေးလို့ရပါတယ် next slide please yes ဒီဒုတိယပုံမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ recycle လုပ်လို့ရတဲ့ပစ္စည်းတွေ recycle လုပ်လို့မရတဲ့ပစ္စည်းလေးတွေပေါ့နော်အဲ့ဒီပစ္စည်းလေးတွေကိုရာခိုင်နှုန်းလေးတွေနဲ့အတိအကျတင်ပြထားတာတွေ့ရပါမယ်ကလေးတွေကိုဒီပုံလေးကိုပြပြီးတော့သူတို့ကိုထပ်ပြီးတော့အသိပညာလေးအရင်ပေးလို့ရပါတယ်ဥပမာအပြင်ဆိုလို့ရှိရင်9ပုံလေးကိုကြည့်လိုက်ပါနော်9လေးဟာဆိုလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ bike ထဲမှာပေါ့နော်သူဟာဒီ plastic စတွေပေါ့နော်မျိုးချလိုက်တာဆိုလို့ရှိရင်9အကောင်ကြီး3ပုံရ2ပုံမှာဆိုရှင်ဒီလိုပြဿနာအများကြီးကြုံတွေ့နေရပါတယ်သူကအစာမှတ်ပြီးတော့ဒီ plastic စာတွေကိုစားသုံးနေကြရတာပေါ့နော်ဒါကြောင့်သူတို့အတွက်ကိုလည်းထိခိုက်တယ်ပေါ့ဒီလိုနည်းနဲ့ကလေးတွေကိုwaste management ရဲ့ကောင်းမွန်စွာမကင်တွယ်မဖြစ်ရှင်းမှုဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လိုရလဒ်တွေဖြစ်လာနိုင်လဲဆိုတာကိုအရင်ဆုံးအသိပညာလေးထည့်ပေးလိုက်လို့ရပါတယ် back to you Mr. Calvin sorry Mr. Anwat Thank you sorry then show them ocean bound waste picture and have them discuss about this problem and how they should solve these problems Miss May please yes အခုပုံမှာပြထားတဲ့အတိုင်းပါပဲ ocean bound waste ကိုထပ်ပြီးတော့ရှင်းလင်းတရုပ်ပြပေးထားတာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီ North Pacific သမုဒ္ဒရာမှာဆိုလူတွေဆွန့်ပစ်လိုက်တဲ့အမိုက်ကြီးကဘယ်လောက်ထိများနေလဲဆိုလို့ရှိရင်သမုဒ္ဒရာကြီးရေပြင်တစ်ခုလုံးတော့မှမမြင်ရနိုင်တဲ့အနေအထားတစ်ယောက်မှာပြန့်နှံ့နေပြီးတော့ဒီသူ့ရဲ့ဆိုးကျိုးကြောင့်ရေပြင်ကြီးညဉ့်ညမ်းသွားတာကိုတွေ့ရမှာပဲဖြစ်ပါတယ် back to you Mr. Anwat Thank you next slide please and here's the pictures about of I taught my students next slide please yes and lesson plan number 2 step 2 is the handout now I gave them the handout of yes no handout to let them try to identify which one is at least recyclable and which one is non-recyclable, which we tried with Mrs. Treda already. Miss May, please. Yes. ဆရာကခုနကပြသွားတဲ့ပုံကတော့သူကိုယ်တိုင်ဒီသင်ခန်းစာလေးကိုအတန်းထဲမှာသင်ကြားရှင်းလင်းပြသနေတဲ့ဟာပဲဖြစ်ပါတယ် step 2ကိုရောက်တဲ့အခါမှာတော့ခုနက Miss Tirada လည်းနဲ့အတူတူလုပ်ပြသွားတဲ့ interactive activity လေးလိုပဲ yes or no handouts လေးတွေကိုကိုယ်တိုင် print ထုတ်ပြီးတော့ကလေးတွေကိုဖြန့်ဝေပြီးတော့ideas လေးတွေကိုရေးခိုင်းလို့လည်းရပါတယ်ဒီလိုလုပ်ခြင်းအပြင်ကလေးတွေကတည်တည်ချာချာလေးသူတို့ရဲ့ ideas တွေသူတို့ခုနကရလိုက်တဲ့ knowledge တွေကိုပြန်ပြီးအသုံးချနိုင်မှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီ handouts တွေကိုတော့ waste education wastehero.education.com ကနေပြီးတော့မှ download ဆွဲပြီးတော့ရယူနိုင်ပါတယ် back to you Mr. Calvin Mr. Anwat Thank you next slide please and and I have to ask them like after playing the games I'll ask them like do you recycle like what can be recycled and what cannot be recycled and ask them to give me some examples of what is non-recyclable and what is not recyclables. Next slide, please.
Yes, and here is the activity that we actually done with Mrs. Tirada. Back to you, Miss May. Yes. ခုနက lesson plan မှာ open discussion question လေးတွေကိုလည်းထည့်ပေးလို့ရပါတယ်ဒါလေးကတော့ recycle လုပ်တဲ့အခါမှာ basic idea လေးတွေဖြစ်နေကလေးတွေတိမတိဒါမှမဟုတ်သူတို့ရဲ့ဒီမူလရှိနေတဲ့ဘုဒ္ဓတာလေးတွေကိုအနေနဲ့အများ brainstorm လုပ်ခိုင်းမှုပဲဖြစ်ပါတယ်မိမိရဲ့ပတ်ဝန်းကျင်အိမ်သို့မဟုတ်နေ့စဉ်ဘဝမှာပေါ့နော်သူတို့ဒီ question လေးတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လှုပ်ဆောင်မဆောင်သူတို့ကိုအရင်ဆုံးတွေးတောဆင်ခြင်ခိုင်းလိုက်လို့ရပါတယ် next slide please ခုနက question လေးတွေကိုဖြည့်ပြီးသွားတဲ့အခါမှာတော့ဒီ yes or no activity တွေကိုစပြီးတော့လုပ်လို့ရပါပြီPowerPoint slide နဲ့ပြုလုပ်ရင်တော့၎င်းဒါမှမဟုတ်ကလေးတွေကို cyber ကလေးတွေဖြန့်ပေးပြီးတော့သူတို့ကို matching လေးလုပ်ခိုင်းရင်တော့၎င်းအမျိုးမျိုးကိုအတန်းနဲ့တင့်တော်သလိုသင်ကြားပြသပေးလို့ရပါတယ် back to you Mr. Anuet Slides please thank you Miss May okay can you go back to the prior slide yes yes this one this like actually I added a little bit in this slide when talking about juice box because for juice box or milk cartons you know it for some countries they have a higher technology they can sort this like item as recyclable as well. For example, when I visited Japan, I saw some students, you know, like they just manage this juice carton or milk carton for recyclable. They actually wash it, you know. So it might be different from country to countries to for recyclable and non-recyclable. Miss May, please. ဒီ slide မှာပြထားတဲ့ recycle လုပ်လို့ရတဲ့ပစ္စည်းလေးတွေရဲ့ပြန်လည်ပြီးတော့ပြုပြင်သုံးစွဲလို့ရတဲ့ပစ္စည်းလေးတွေထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်တချို့အကန့်အသတ်ကလေးတွေတော့ရှိပါတယ်ဥပမာဆိုလို့ရှိရင် juice box ကလေးပေါ့နော်ဒီတချို့ juice box လေးတွေကိုတချို့ဥပမာအမြင်ဆရာဂျပန်နိုင်ငံကိုသွားခဲ့တဲ့အချိန်မှာတော့အကြောင်းသူကျောင်းသားလေးတွေက recycle လုပ်လို့ရတဲ့နေရာကိုသွားပြီးတော့အနန္တာကိုတွေ့ရပါတယ်ဒါကြောင့်ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့နိုင်ငံတနိုင်ငံဒါမှမဟုတ်ဒေသဒါမှမဟုတ်ဖွဲ့စည်းတစ်ခုချင်းစီတိုင်းမှာသူတို့ရဲ့ recycle လုပ်လို့ရတဲ့မရဘူးဆိုတဲ့အကြောင်းအရာတွေကလည်းကွဲပြားနိုင်ပါသေးတယ်အဲ့ဒါလေးတွေကိုတော့သတိပြုစေချင်ပါတယ် back to you Mr. Anuet Thank you, Miss May. Next slide, please. These are the pictures of me teaching, and then us. Yes, and next slide, please. Thank you, Miss Tira. Next slide, please. Yes, and number 3, I have to show them the PowerPoint slide again and let them take notes about statistics, about best practice of how you can, you know, recycle, and facts about waste. Back to you, Miss May. Yes. lesson step 3ကိုရောက်တဲ့အခါမှာတော့ PowerPoint slide မှာကလေးတွေကိုအရင်ဆုံးသူတို့ recycle လုပ်ဖို့ပေါ့နော်ပြန်လည်ပြုပြင်ဖန်တီးသုံးစွဲဖို့အမူအကျင့်ခေါင်းတွေနောက်ထပ်တစ်ခုကတော့ဒီအမိုက်ကိုစွန့်ထုတ်ပြလိုက်တဲ့အခါမှာစနစ်တကျနဲ့စွန့်ထုတ်ပြီးတော့သူတို့အမိုက်စွန့်ထုတ်တဲ့အကျိန်ရေနှုံးကိုပေါ့နော်စရင်အတိအကျနဲ့မှတ်တမ်းတင်ခိုင်းတာတွေအချက်အလက်တွေကိုအရင်ဆုံးချရေးခိုင်းရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်အဖွဲ့အစည်းနဲ့အသင်းဖွဲ့နဲ့တော့၎င်းတယောက်ချင်းစီတော့၎င်းကလေးတွေကိုချရေးခိုင်းပြီးတော့သူတို့ story လေးပြန်ရေးတဲ့အခါမှာအဓိကအကြောင်းအရာတွေအဖြစ်နဲ့ပြန်လည်ပြီးတော့ထုတ်ယူသုံးစွဲနိုင်အောင်လို့ဒီ lesson step လေးကိုအရင်ဆုံးထည့်သွင်းသင်ကြားပေးရမှာပဲဖြစ်ပါတယ် Mr. Anuet Next slide, please. Next slide, please. And we can skip this. Yes. Next slide, please. Yes, let's step 4. You know, I give them hands out. There are 2 hands out. The story planner comes first. They have to create. You know, you have to determine who are their audiences and how they will tell the story to the audiences. And on storyboard, they have to to write the storyboard of the sequence of the event they are going to make the video. Back to you, Miss May. Yes. lesson plan ရဲ့ step 4 မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ကလေးတွေကို handout လေးတွေပြန်ဝေပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ်ဒီအဆင့်မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျောင်းသူကျောင်းသားလေးတွေက waste hero လေးတယောက်ရဲ့ဇာတ်လမ်းလေးကိုဖန်တီးပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီဇာတ်လမ်းလေးကိုဖန်တီးပေးလိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ waste hero လေးကိုအားကြအတူယူပြီးတော့အခြားသူတွေကိုလည်းပဲသဘာဝပတ်ဝန်းကျင်မှာအမိုက်တွေကိုစနစ်တကျနဲ့စီမံခန့်ခွဲတတ်အောင်အမိုက်စွန့်ထုတ်မှုလျှော့ကျအောင်ပြီးလို့ရှိရင်မိမိတို့ရဲ့စနစ်တွေကိုအမိုက်စနစ်တကျတေချာစွန့်ပစ်တတ်အောင်လို့တွန်းအားပေးနိုင်မှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒ
ဒီ storyboard လေးကိုသုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်เนาะ story design slides လေးတွေကိုဆရာဆရာမတို့ကအသုံးပြုပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ်story planner နဲ့ storyboard handouts တွေကိုတော့ website မှာတင်ထားပေးပြီးသားဖြစ်တဲ့အတွက်အလွယ်တကူအခမဲ့ download ဆွဲယူလို့ရပါတယ်ဒီတင်ထားမှုပစ္စည်းလေးတွေဟာဆိုလို့ရှိရင် Waste Hero story လေးကိုဖန်တီးပြီးတော့တင်ဆက်ပေးဖို့အတွက်ကိုအလွန်တရာမှကိုပဲအထောက်အကူပြုပါတယ် Back to you Mr. Anuet. Thank you, Miss May. Next slide, please. And here are the pictures of my student working with their friends. Next slide, please. Yes, and actually there's one teacher who helping me. She's from Philippines. Next slide, please. And here is this example of my students' work. Next slide, please, for story planner. And this is the storyboard. And there can be like pictures only, there'll be text only. It depends on your student, whether they want to work in both or they can write or they can draw. Which one is they can better for them. Okay, back to you, Miss May. Yes. ဒီ lesson မှာဆိုလို့ရှိရင်เนาะ story လေးကိုစပြီးတော့ရေးပါပြီ story လေးကိုရေးတဲ့အခါမှာခုနက materials လေးတွေကိုသုံးပြီးတော့ story planner နဲ့ storyboard မှာထည့်ရမယ့်အကြောင်းအရာလေးတွေကိုသေချာလေးထည့်ပြီးတော့ storyboard မှာဆိုလို့ရှိရင်เนาะအရင် creative ဖြစ်တဲ့ကလေးတွေဆိုလို့ရှိရင်ပုံလေးတွေဆွဲပြီးတော့ထည့်ပေးတာသူတို့ရဲ့ဇာတ်လမ်းစက်ကွက်ကလေးတွေကိုပုံလေးတွေနဲ့အရင်ဆုံးပုံဖော်လိုက်ပေးခိုင်းတာပဲဖြစ်ဒါမှမဟုတ် picture လေးတွေကပ်ပြီးတော့ပဲဖြစ်ဖြစ်သူတို့ရဲ့ story လေးတွေကိုဖန်တီးခိုင်းလို့ရပါတယ် storyboard လေးရလာပြီဆိုရှင်တော့ story planner တွေကိုပြန်ထည့်ပြီးတော့ကလေးတွေရဲ့ဖန်တီးတီထွင်မှုကိုတွန်းအားပေးပြီးတော့ Waste Hero ဇက်ကောင်လေးတစ်ယောက်အကြောင်းကိုဖန်တီးတင်ဆက်ခိုင်းလို့ရပါတယ် Back to you, Mr. Anuet. Thank you, Miss May. And the final one, the final product, students need to do the TikTok video because they like to show off, show out. So this one is very engaging. So here's the TikTok video. Next slide, please. Yes. Can we play the video, Mr. Judah? Sorry. Yes. Shall I wait for the video or shall I start the translation? Yeah, you can start now. You can start this translation now while we're waiting for the video. Thank you. Oops. Why don't he put in the trash bin? Hey, no! Oh. This bottle can be recycled. Okay. Wash it first. Put it in the recycle bin. Yeah. Let's do a project. Okay. Recycle ได้ไหมคะ Can it be recycled? No. Can it be recycled? Yes. Good. Can this be recycled? Yes. Can this be recycled? No. Thank you so much for your good work. Keep up the great project. Thank you so much. Yes, that's okay. Back to you, Miss May. Yes. အခုကတော့နောက်ဆုံးအဆင့်အနေနဲ့ကလေးတွေက Waste Hero လေးအကြောင်းကို storyline လေးရသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်သူတို့တွေက TikTok ဒီဘက်မှာတော့ TikTok ကခေတ်စားတယ်ပေါ့နော် TikTok video လေးဖန်တီးပြီးတော့အားလုံးကို sharing လုပ်ပေးလို့ရပါတယ်ကထဲမှာများတဲ့အတိုင်းပဲကလေးတွေကဇလန်းလေးတွေကိုအစအနေအဆုံးကိုသေသေးချာချာအချိတ်ဆက်ကလေးမိနဲ့ waste management လေးတွေကိုလည်း recycle လုပ်လို့ရတဲ့အကြောင်းအရာတွေ recycle လုပ်လို့မရတဲ့ပစ္စည်းလေးတွေကိုသေသေးချာချာလေးပြသသွားပြီးတော့တင်ဆက်သွားပါတယ်ဒီလိုနည်းလမ်းနဲ့ကလေးတွေကိုwaste management နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အသိပညာပေးမယ်ပြီးလို့ရှိရင်သူတို့ကိုယ်တိုင်ကိုလည်းပါဝင်လှုပ်ဆောင်နိုင်အောင်တက်တက်ကြွကြွသင်ခန်းစာမှာပါဝင်နိုင်အောင်လို့အားဖြည့်ကူညီပေးလို့ရပါတယ် Back to you Mr. Anuet
Yes, actually, you have more. I have more ideas, and actually, you can do more in your classroom. For example, you can have like a storytelling, a skit, like drama. Anything that your students can do. That it doesn't involve. It doesn't need to be involved like technology. Back to you, Miss May. Okay yes တကယ်တော့ technology ကိုသုံးရတဲ့ TikTok လိုမျိုး video တွေဖန်တီးတာမျိုးမဟုတ်ရင်တောင်မှမိမိတို့အတန်းထဲမှာပဲပေါ့နော်ကလေးတွေက story with zero story လေးရေးပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ပြဆက်တော်၎င်းတခန်းရပြဆက်လေးလို့ပေါ့ဒါမှမဟုတ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်း story လေးရေးပြီးတော့ဖတ်ပြတာတော့၎င်းဒါမှမဟုတ်အနည်းဆုံး acting out အနေနဲ့အတန်းရှိမှာထွက်ပြီးတော့သရုပ်ဆောင်တာခိုင်းတာလေးပဲဖြစ်ဖြစ်လုပ်ခိုင်းလို့ရပါတယ်ဒါကြောင့် technology ကိုအရင်ကြီးအားကိုးစရာမလိုဘဲနဲ့မိမိတို့ကလေးတွေအတန်းထဲမှာပဲကိုတက်နိုင်တဲ့နည်းလမ်းနဲ့ adapt လုပ်ပြီးတော့ lesson ကိုအကောင့်ထဲပေါ်လို့ရပါတယ်ဒီလိုနည်းနဲ့ဆိုရင်တော့ကလေးတွေကလည်းတက်တက်ကြွကြွနဲ့ lesson မှာစိတ်ဝင်စားပါဝင်လာမှာပဲဖြစ်ပါတယ် back to you Mr. Anuet Thank you. Now let's do an activity together. It's going to be about Mentimeter activity. This is like I choose this activity from Mr. Kitipon. What's that called? Workshop, right? It's a problem solution workshop. I did it with my student. We are going to do it on Mentimeter. Can you like scan? If you're on computer, you can use the mobile phone to scan. But if you use mobile phone, it's okay. Just to watch this. Watch your friends do this activity while we do this activity. So yes. You can scan now, and you can actually get access using the link from the chat box. The technical team will give you the link from the chat box now. The technical team is Mrs. Tirada actually. Can I translate? Yes, please. Yes, okay. ကဲနောက်ဆုံးအဆင့်တွေကတော့ interactive activity တွေလေးရောက်ရှိလာပြီပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါလေးဆိုလို့ရှိရင် idea လေးကိုပံ့ပိုးပေးထားပါတယ် problem survey လေးကိုကောက်မှာဖြစ်ပြီးတော့အားလုံးက mentimeter.com ကိုဝင်ပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့ response လေးတွေကိုပေးလို့ရပါတယ်ခုနက screen ပေါ်မှာပြထားတဲ့ scanner QR code လေးကိုမိမိတို့ mobile phone တွေနဲ့ scan ဖတ်ပြီးတော့ဝင်ရောက်နိုင်တယ်လို့ပဲ YouTube နဲ့ Zoom ကပရိသတ်တွေအတွက်ကိုလည်း chat box ထဲမှာ link လေးချပေးထားပြီးသားပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်ပါဝင်တဲ့ဆရာဆရာမတွေအကုန်လုံးကဒီ link ကနေတဆင့်တော့၎င်း QR code ကို scan ဖတ်ပြီးတော့၎င်းဒီ Mentimeter ထဲမှာဝင်ရောက်ပြီးတော့မိမိတို့ရဲ့ ideas တွေကို agree လား disagree လားဆိုတာကိုဝင်ရောက်ပြီးတော့ sharing လုပ်လို့ရပါတယ် okay back to you Mr. Anuet Thank you. Can you see the page? Yes, actually like this. What are the causes of low rate of recycling? The first one is mismanagement of waste at the source. Meaning that people do not properly separate waste at home. Community lacks proper recycling bins. This is the first one. So now we need you to vote whether the first, the second, or the third is the most problem that you see. Number two, the second one, waste workers cannot collect and sort waste efficiently or meet the larger demand. And the third one is government does not fund recycling, meaning that no formal government recycling department or lack of modern recycling infrastructure. You can vote now. Back to you, Miss May. Yes. ပထမဆုံးအကြောင်းအရာအနေနဲ့ကတော့ causes of low rate recycling ရဲ့ reason လေးတွေကိုပေါ့နော်အကြောင်းရင်းလေးတွေကိုရှာဖွေမှာပဲဖြစ်ပါမယ်နံပါတ်1မေးခွန်းမှာဆိုလို့ရှိရင် choose လုပ်လို့ရပါတယ်ရှင်ဒီ source ပေါ့နော်ဒီအရင်းမြစ်အနေနဲ့ management of waste မှာဘာတွေကအရေးအကြီးဆုံးလဲပေါ့နော်အဓိကအရင်းမြစ်ကြတဲ့ပုံကိုယ်တွေဖွဲ့စည်းတွေကဘယ်သူတွေဖြစ်မလဲဆိုတာကိုဖတ်ရှုကြည့်လို့ရပါတယ်people တွေကလူတွေကနေပြီးတော့မှဒီအမှိုက်ကိုအသေးချာစနစ်တကျမစွန့်ပစ်တာမျိုးလားဒါမှမဟုတ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲ recycling bins တွေကိုအမှိုက်ပုံးတွေကိုဒီလူမှုပတ်ဝန်းကျင်မှာပေါ့နော်တေးသေးချာချာလေးမထားရှိရလားအမှိုက်ပုံးတွေမရှိနေတာလား
ဒီလိုဟာကို vote ပေးလို့ရတယ်လို့နံပါတ်1အနေနဲ့ topic ဆိုလို့ရှိရင်ဒီအမိုက်သိမ်းနဲ့အမိုက်သိမ်းလုပ်သားတွေပေါ့နော် municipal ဝန်ထမ်းတွေပေါ့သူတို့တွေကဒီ recycle လုပ်လို့ရတဲ့ပစ္စည်းတွေအမိုက်တွေကိုထိထိရောက်ရောက်နဲ့တိတိကျကျလေးခွဲခြားပြီးတော့မကောက်ယူမသုံးသပ်ပေးနိုင်တာလားဒါကြောင့်သူတို့တွေကြောင့်လည်းပို့ပြီးတော့ပဲအမိုက်တွေကပို့ပြီးတော့များလာရတာလားဒီလိုမျိုး idea လေးတွေကိုသဘောထားမှတ်ချက်ပေးလို့ရပါတယ်နံပါတ်3အနေနဲ့ကတော့အုပ်ချုပ်သူအစိုးရပိုင်းဆိုင်ရာပေါ့နော်ဒီအုပ်ချုပ်သူအစိုးရပိုင်းဆိုင်ရာမှာဒီ recycling department တွေကောင်းကောင်းမထားရှိပေးတာလားrecycle လုပ်လို့ရတဲ့နေရာတွေကိုတတ်မှတ်မထားရှိပေးတာမျိုးဖြစ်နေသလားဒါမှမဟုတ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲခင်မီပြန်လဲပြုပြင်သုံးစွဲလို့ရတဲ့ဒီအခြေခံအချက်အလက်တွေပေါ့နော်အမိုက်ပုံစနစ်ပဲဖြစ်ဖြစ်ဒါမှမဟုတ်အမိုက်ပုံးတွေပဲဖြစ်ဖြစ်နေရာဌာနတွေပဲဖြစ်ဖြစ်မပံ့ပိုးပေးနေတာမျိုးလားဒါလေးတွေကိုအရင်ဆုံးတွေးကြည့်လို့ရပါတယ်ပြီးတော့ဒီအချက်လက်တွေမှာဝင်ပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့ vote ကိုပေးလို့ရပါတယ်ဘာလေးဆွဲပြီးတော့ပေးလိုက်ရုံပါပဲ back to you Mr. Anuet Thank you. You want to see the result? Mrs. Sarah, can you show the result? Oh, this is actually the result already. All right. Can we move to the second question? The second question, you have to rank, the solution. The solution, right? Okay, causes and then okay, you have to drag and drop, if you follow the link from the chat, you actually see the solution of the problems. So now you have to drag and drop the solution here. Yes, Mr. Anuwat, actually the link lead to this one already. Yes. Sorry. Yes. Yeah. Yes. The link actually linked to this one. For the first one, you have to scan the QR code. And this one, actually some participants have done already. So we agree upon that the first solution that we need to solve at hand right now is to invest in modern recycling infrastructure. The government should invest in this. The second solution is that provide more recyclable bins in communities. The third solution is that set up organization for waste workers to support them in financials and loans, support them financially so that they can, work more effectively. And the fourth one, guarantee prices of recyclable waste for waste workers so that they can have, more money, to manage, for manage their business. Back to you, Miss May. Yes. နံပါတ်1 Mentimeter မှာ vote လုပ်ပေးရမယ့်ပုံစံကတော့ပြထားတဲ့ statement လေးခုတွေကတစ်ခုကိုရွေးပြီးတော့ဆွဲပြီးတဲ့အခါမှာ box လေးတွေကိုထည့်လိုက်ရုံပါပဲ solutions တွေအရှိကတင်ပြထားတဲ့မေးခွန်းတွေရဲ့ solutions တွေကိုပြောပြဖို့ပဲဖြစ်ပါတယ်ပထမဆုံး vote ပေးထားတဲ့အများဆုံးကတော့ invest in modern cycling infrastructure ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီခေတ်သစ်လူမှုပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိနေတဲ့ဒီပြန်လည်ပြုပြင်သုံးစွဲလို့ရတဲ့ပစ္စည်းတွေအတွက်ကိုခုနကကျွန်မရှင်းပြခဲ့သလိုပဲ dustbin တွေထားပေးတာပြီးလို့ရှိရင် department လေးတွေ center လေးတွေထားပြီးတော့ပစ္စည်းတွေပြန်အပ်ပြီးတော့မှငွေကြေးနဲ့ play တာဒီလိုမျိုးလေးပေါ့နော် infrastructure ချာလေးတွေဖန်တီးတည်ဆောက်ဖို့ကိုငွေကြေးကိုရင်းနှီးမြှုပ်နှံထားသလားဒီလိုငွေကြေးရင်းနှီးမြှုပ်နှံခြင်းအပြင် waste management ကိုတည်တည်လေးကင်တွယ်ဖြည့်ရှင်းလို့ရတယ်ဆိုတာကိုပထမဆုံးအများဆုံးအနေနဲ့ vote ပေးထားပါတယ်ဒုတိယအနေနဲ့ကတော့အမိုက်စွန့်ပစ်ပစ္စည်းတွေပေါ့နော်ဒီ recycle လုပ်လို့ရတဲ့ပစ္စည်းတွေကိုထားပေးထားဖို့ပေါ့နော်အဲ့အမိုက်ပုံးလေးတွေကိုဒီလူမှုပတ်ဝန်းကျင်မှာများဆဆထားပေးထားဖို့ဆိုတာကိုတော့ဒုတိယအချက်အနေနဲ့တွေ့ရပြီးတော့တတိယအချက်မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီအမိုက်collect လုပ်တဲ့ပေါ့နော်အမိုက်ကျုံးတဲ့အလုပ်သမားတွေပေါ့နော်ဒီမြန်မာနိုင်ငံမှာတော့ municipal ဝန်ထမ်းတွေပေါ့ municipal ဝန်ထမ်းတွေကိုကျမတို့ကငွေကြေးရဘယ်လိုအထောက်ပံ့ပေးနိုင်တယ်လဲဆိုတာကိုစဉ်းစားရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီလိုအဖွဲ့အစည်းတွေကိုပြုလုပ်ခြင်းအပြင်လှူဒန်းတာပဲဖြစ်ဖြစ်ငွေကြေးထောက်ပံ့ပေးတာပြင်လုပ်ခြင်းအပြင်သူတို့တွေကလည်းသူတို့ရဲ့အလုပ်ကိုပို့ပြီးတော့အာရုံစိုက်ပြီးတော့ထိထိမိမိလှုပ်ဆောင်နိုင်ဖို့ပဲဖြစ်ပါတယ်နံပါတ်4အနေနဲ့ကတော့ဒီ recycle waste တွေကိုအနေထားတစ်ခုသတ်မှတ်ပြီးတော့သူတို့ကို
waste workers တွေအတွက်ကိုဒီပြန်လည်ပြုပြင်သုံးစွဲလို့ရတဲ့အမိုက်တွေကိုဒါပြန်ကောက်ပေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လိုစုလေးတွေချပေးမယ်ဆိုပြီးတော့သူတို့ကို motivation ပေါ့နော်ဒီစိတ်ဓာတ်မြင့်တင်ပေးလို့နီးလန်းတွေလည်းသုံးလို့ရတယ်ဆိုပြီးတော့ပြထားပါတယ်ဒါကိုတော့အနည်းဆုံးအနေနဲ့ vote ပေးထားတာကိုတွေ့ရပါတယ် back to you Mr. Anuet Thank you, Miss May. Thank you for your participation. Now that's the end of my session. Back to Mrs. Tirada, please. Okay. So thank you. This is the result. Thank you for everyone for participating in Mentimeter, and we can see your idea reflecting here in the PowerPoint presentation right here. And we come to our conclusion part. So let me share my slide first. So for this activity, you have been exposed to our lesson packages already from me, myself for chapter 1, and then Mr. Kitipon, and then lesson demonstration by Mr. Anuwat. So we would like to ask for you like a little favor. So we want to ask which part of Base Hero education you find interesting, and how would you use Base Hero education in the future? So you can simply type in the chat box and YouTube chat feature too. Miss May, please. Yes. နောက်ဆုံးဆက်နေနေကတော့ Miss Tirada နေပြီးတော့ lesson နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာလေးတွေကိုမေးမြန်းသွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဆရာနှစ်ယောက်ဆရာနဲ့ဆရာမဖြစ်တဲ့ trainer Miss Tirada နဲ့Mr. Kitipon တို့ကရှင်းပြပြောပြခဲ့တဲ့ lesson walk through ဖြစ်တဲ့ lesson အကျဉ်းချုပ်ကိုသင်ခန်းစာအကျဉ်းချုပ်တွေအကြောင်းကနေစပြီးတော့ trainer Mr. Anuet အထိကိုသူသင်ကြားပြသခဲ့သွားတဲ့ lesson တွေအကြောင်းအရာတွေမှာဘယ်အပိုင်းကိုတော့အကြိုက်ဆုံးဖြစ်ပြီးရောကိုယ့်အတွက်ကိုစိတ်ဝင်စားဆုံးလဲဆိုတာကို share ပေးပါနောက်တစ်ချက်ကတော့ဒီ Waste Hero Education ကိုအနာဂတ်ကာလမှာပေါ့နော်ကိုယ့်အတွက်ဘယ်လိုအသုံးချသွားမလဲဆရာဆရာမအနေနဲ့ရောဒါမှမဟုတ်လူသားတယောက်အနေနဲ့ရောပေါ့နော်ဘယ်လိုအသုံးချသွားမလဲဆိုတာကိုအကြံဉာဏ်လေးတွေကိုမျှဝေပေးစေချင်ပါတယ်ဒါကိုတော့ YouTube chat box ကနေပဲဖြစ်ဖြစ် Zoom ရဲ့ chat feature ကနေပဲဖြစ်ဖြစ်မိမိတို့ရဲ့ idea လေးတွေကိုအဖြစ်လေးတွေအချင်းနဲ့ပြန်လည်မျှဝေပေးဖို့ဖိတ်ခေါ်ပါတယ် Back to you Mr. Tirada Miss Tirada Thank you. And while we're waiting for response for these two questions, so I would like to remind you again that there is a Padlet platform still open for you, and I have seen many newly posted, many newly posted posts, and you want to share your idea about what you have done in your country, in your schools or community. And you can go back to see access to the Padlet platform to give stars to the one that the idea that you like the most too. Ms. May, please. Yes. The feature မှာ YouTube feature နဲ့ chat box မှာစာရိုက်ပေးတာအပြင်ကိုမှအရှိမတော့က Miss Tirada နဲ့အတူတူလုပ်ခဲ့တဲ့ Padlet activity မှာဆိုလို့ရှိရင်ကိုကဒီ Waste Hero training နဲ့ပတ်သက်ပြီးရပဲဖြစ်ဖြစ် waste management နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပေါ့နော်သဘာဝပတ်ဝန်းကျင်မှာဒီကိုပြုမှုလှုပ်ဆောင်ခဲ့တဲ့အချက်လက်လေးတွေကို sharing လုပ်ခါတာကိုသူများတွေ sharing လုပ်တာကို Miss Tirada တို့ post လုပ်ထားခဲ့တာကိုဝင်ရောက်ကြည့်ရှုပြီးတော့ဖတ်ရှုပြီးတော့star လေးတွေပေးလို့ရပါတယ် rating တွေပေးလို့ရပါတယ်ဒီလိုနည်းလမ်းလေးကိုလည်းအသုံးပြုလို့ရပါတယ် Back to you Miss Tirada Thank you. So any ideas of how would you implement the 19 free lesson package in your schools or university? Oh, from Miss Tin UCMS. I like the TikTok video creation because university students and youth are looking in social media, right? It is high among teenagers, right? And another one, I really like activities. I will share these lessons with my colleagues in my education college. Thank you. And next, I am interested in the whole activities. Thank you so much. I will explore and share the knowledge to the orphanage, which is community-based first, virtually through the social media, Zoom, I will share. Thank you. I am interested
in whole activity, right? Thank you. And from Dr. Yu Montor, she said she is interested in waste audit idea, and also she would like to chair at CPD section 2. Oh, thank you. And Dr. Min Toza, I really like all the whole training of the problem of waste in one of the essential issue of the modern civilization emerging from the contemporary lifestyle. It is direct consequences of human activity. Global ecological risks manifest themselves in the shortage of natural resources, climate changes, mass pollution of water, air, and soil, as well as in endangered biodiversity, biodiversity and waste. They are not hindered by state borders. They are interrelated, and normally an occurrence of one risks results in the occurrence of another. Sometimes even in a whole chain of risks, but we need systematic approach and huge range of education methods, especially in developing countries like India. Certain level of education in waste management is necessary to have in secondary schools, college, and university. Yes, this is why we are here, right? We are here to build new generation, future generation, even us today, to be able to handle environmental problems and become, responsible for what we do, become responsible citizens for our world, because we are global citizens, right? Okay, very nice idea and very nice conclusion from everyone. And I would like to present my last slide, which is conclusion of our session today. So first warm-up activity, we discussed about like why waste harm humans and animals. Also, we discussed about how creating zero waste would benefit all of us nowadays. And then for chapter 1, lesson walkthrough for level 3 and 4, which is simply about waste management foundation for students. And then for chapter 2, Mr. Kittipon talked about business model, circularity, and design thinking that if you were business owner, or if students go out of college or go out of schools and they start their own business, how would they think to save our environment using design thinking to be more circularity caring, right? Next one is lesson demonstration from Mr. Anuwat, and he implemented the lesson package in the website wasteheroeducation.com. It's his real classroom, and he implemented with social media, which is very popular among children, called TikTok, right? And last one, we have some kind of interaction activity, problem solution survey, and what is the best way to solve waste management nowadays, right? And then you also give me some conclusion about like what are the takeaways that you get to use with your students today. Thank you so much, everyone. Miss May, please. Yes. နှစ်ချုပ်နေနဲ့တော့ဒီနေ့ training ရဲ့နောက်ဆုံးအကျဉ်းချုပ်ကို Miss Tirada ကရှင်းပြပေးသွားတာပဲဖြစ်ပါတယ်ပထမဆုံးအနေနဲ့ဆရာတို့ဆရာမတို့တွေအတူတူ warm up activity လေးကိုလုပ်ဆောင်ခဲ့ပြီးတော့sorry warm up activity လေးကိုအတူတူလုပ်ဆောင်ကြပါတယ်မိမိတို့ရဲ့ idea လေးတွေကို application ထဲမှာ application ထဲမှာ share လုပ်ပြီးတော့မျှဝေခဲ့ကြပါတယ် chapter 1 မှာ lesson အကျဉ်းချုပ်ကိုတော့Mrs. Tirada နေပြီးတော့ရှင်းပြပေးခဲ့ပါတယ် chapter 2 မှာ lesson ကျဉ်းချုပ်ကိုတော့ Mr. Kittipon ကနေပြီးတော့မှရှင်းလင်းပြသသွားပြီးတော့ chapter 1 မှာပါတဲ့အကြောင်းအရာတွေဟာဆိုလို့ရှိရင် basic ideas တွေပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီ fundamental knowledge လေးတွေကိုအသုံးချပြီးတော့မှ chapter 2 ကိုရောက်သွားတဲ့အခါမှာကလေးတွေကစုံတီထွင်လုပ်ငန်းရှင်တယောက်အနေနဲ့တော့ဒါမှမဟုတ်စီးပွားရေးလုပ်ငန်းရှင်တယောက်အနေနဲ့တော့မိမိကိုယ်ကိုတွေးထင်ပြီးတော့ဒီ lesson လေးတွေကိုပါဝင်သင်ကြားခွင့်ရခဲ့တာပဲဖြစ်ပါတယ် chapter 3 မှာတော့ဆရာ TVET ကနေပြီးတော့မှ lesson တစ်ခုကိုပြတာသူကိုယ်တိုင်သင်ကြားခဲ့တဲ့ lesson လေးကိုပြန်လည်သရုပ်ပြသင်ကြားပေးသွားတာပဲဖြစ်ပါတယ်နောက်ဆုံးအဆင့်အနေနဲ့ number 5 မှာတော့ interactive activity လေးအနေနဲ့ problem survey ရဲ့ future plans တွေရဲ့ကိုအားလုံးရဲ့ ideas လေးတွေကိုရယူပြီးတော့ပြန်လည်ပြီးတော့ဆွေးနွေးမျှဝေခဲ့ပါတယ်ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ် back to you Miss Tirada Thank you Okay may I turn the floor to Mr. Kittipon Okay, thank you very much. And thank you, Ms. May, for your interpretation. And thank everybody for your cooperation and participation for our session.
We hope that you could adapt the contents and materials from bestheroeducation.com to educate and advocate your students to raise their awareness on recycling, zero waste, and also circular economy. At this moment, I would like to give the floor back to our MC. Before saying goodbye, don't forget to join us to be a Best Heroes family, because everyone could be a hero. Thank you very much. Thank you very much, the trainers team, for a very wonderful session for sharing the waste management and environmental education. So I hope everyone here will be able to contribute the learning resource to apply in your school activities and also share with your friends, your community, to encourage in the environment awareness. So thank you very much once again. So next, may I invite Ms. Piyapa for explaining the next step of the post-training submission. Ms. Piyapa, the floor is yours. Thank you very much, Kevin, and thank you very much to all trainers for the wonderful sessions, and also the interpreters, Miss May. Thanks so much for your help and ensures that the understanding of the Myanmar teachers in our training session. And for my part, I will go very quickly regarding the post-training report. Next slide, please. Okay, as you know that this is not the webinar, it's a training session, and we would like to ensure that all the teachers who join in this Waste Hero Master Teacher trainings, you are able to apply the knowledge from the training session in your classroom activity. And also you are able to share your knowledge to the other teachers who are not able to join the training today. So to obtain the e-certificate of accomplishment, we would like to require 3 things that you need to do. The first thing, attend the whole session of the Master Teacher Training, which you have already done today. Second, you need to fill up the training feedback form, which the form will be sent the link to you in the chat box. Okay? And please ensure your email address in the training feedback form, because I will use your email address in the training feedback form for the further communication. And last, number 3, you need to submit the post-training report by 15 December. And the post-training report will be sent to your email address after you submit the training feedback form. Okay? Miss May, please help me. Yes. ဒီနေ့ training session ကိုအပြည့်အစအနေအဆုံးတက်ရောက်ပေးသွားတဲ့ဆရာဆရာမတို့ကိုကျေးဇူးအများကြီးတင်ရှိပါတယ်ပြီးတော့ဆရာဆရာမတို့အတွက်ဆရာဆရာမတို့လည်း congratulations လို့ပြောလိုပါတယ်ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ဒီ training ကိုတက်ရောက်သင်ကြားနိုင်တာကဆရာဆရာမတို့တွေကြီးပဲဆရာဆရာမတို့ကတော့အခွင့်အရေးရရှိပေမဲ့ကျန်တဲ့သူတွေကိုပြန်လည် sharing လုပ်နိုင်လို့ပဲဖြစ်ပါတယ်ပြီးတော့ဒီနေ့ training session ကဆိုလို့ရှိရင် webinar မဟုတ်ဘဲနဲ့ training train လုပ်ပေးတာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီ certificate of accomplishment ကိုရရှိဖို့ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ requirement 3ခုကိုအရင်ဆုံးဖြည့်ပေးဖို့လိုပါတယ်နံပါတ်1အနေနဲ့ကတော့ဒီ master teacher training Okay, let me continue next. All right. So what we need to require you to submit in the post-training report. I think that Miss May has a technical problem at the moment. So let me continue my presentation. So we would like you to provide the information of yourself program นี้တစ်ခုလုံးကို and your school. Okay, Miss အ May. စအနေအဆုံးတက်ရောက်ပေးဖို့ပဲ Okay, so may I continue? All right. Okay. So what we would like to request you to submit in the post-training report first, your profile information like your name, school name, subject, and about your school, like your school name, address, and number of teachers, number of the students. And the next part is about your Waste Hero classroom activities. We would like to know that what level of the Waste Hero education resource that you download to use in the classroom.
And the number of the students you have taught about the Waste Hero, how you have taught them in your classroom, and what are the results after you teach them about the Waste Hero, how they react and how they save our environment. And the number of the teachers and community members such as parents that you have shared and introduced the Waste Hero education resource to them. Okay, next. May I check if Miss May back? Not yet, right? Okay, let me continue. Next slide, please. And we also would like to see that the Waste Hero activity at your school, what the activity you have introduced to your school, and you can share the photo in the post-training report. And then as well as we like to know about the feedback about the Waste Hero education resources, which part is good, which part is not good, okay? So the next part, next slide, please. And how to submit it. Very easy and simple that you can complete the form in the Word document and submit the form back to the wastehero@simeo.org, at simeoseps.org. And another way is that you can submit the information in the Google Drive, Google form, which I can send it to you later on. And the deadline is on 15 December. Miss May, are you okay? Is your internet okay? Yes, please. Would you mind? Yes. Shall I start translating? Yes. Okay. May I go back to the first slide? Okay. Yeah. ကဲဆက်လက်ပြီးတော့ပြောပြရမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ training feedback form လေးကိုဖြည့်တဲ့အခါမှာဆရာတို့ဆရာမတို့အနေနဲ့မိမိတို့ရဲ့ email လေးတွေကိုထည့်သွင်းပြီးတော့ရေးပေးပါဒါမှသာလျှင် post training report အတွက် link ကိုပေးတဲ့အခါမှာအဆင်ပြေမှာပဲဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့နံပါတ်3 post training report လေးကိုsubmit လုပ်ပေးရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီtraining နောက်ဆက်တွဲအစီရင်ခံစာလေးကိုတော့2023ခုနှစ်ဒီဇင်ဘာ15ရက်နေ့ကိုနောက်ဆုံးထားပြီးတော့ပြန်လည်ပေးပို့သွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ် next slide please အဲ့တော့ post training report မှာလိုအပ်တဲ့အချက်လက်တွေကတော့ပထမဆုံးဆရာတို့ဆရာမတို့ရဲ့ profile ပဲဖြစ်ပါတယ် profile ထဲမှာ name မိမိတို့ရဲ့ယာတူပြီးလို့ရှိရင်မိမိတို့သင်ကြားနေတဲ့အတန်းမိမိတို့သင်ကြားနေတဲ့ဘာသာရပ်အဲ့ဒါလေးတွေကိုထည့်သွင်းပြီးတော့ရေးပေးရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်နောက်ထပ်တစ်ခုကတော့မိမိတို့ရဲ့ကျောင်းပဲဖြစ်ပါတယ်ကျောင်းနာမည်ကျောင်းတည်နေရာပြီးလို့ရှိရင်ဘယ်အဆင့်တွေကိုသင်ကြားနေတာအခြေခံပညာဆိုအခြေခံပညာအထက်တန်းဆိုအထက်တန်းပေါ့နော်ပြီးတော့အခါကျတော့ဒီကျောင်းမှာရှိနေတဲ့ဆရာဆရာမဦးရေကျောင်းမှာတက်နေတဲ့ကလေးတွေပေါ့နော်ကျောင်းသူကျောင်းသားဦးရေကိုထည့်သွင်းပြီးတော့ပြောပြပေးရမှာပဲဖြစ်ပါတယ် next slide please နံပါတ်3အနေနဲ့ကတော့ကိုပြုတ်လို့လှုပ်ဆောင်မဲ့ Waste Hero Classroom Activity လေးတွေအကြောင်းပဲဖြစ်ပါတယ်အတန်းထဲမှာတကယ် Waste Hero နဲ့ပတ်သက်တဲ့lesson လေးတွေကိုဘယ်လိုလှုပ်ဆောင်ခဲ့တယ်လဲဆိုတာကိုရေးပေးရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်နံပါတ်1အနေနဲ့ကတော့ Waste Hero Educational Resources တွေရဲ့ဘယ်အဆင့်ကိုကိုကယူသုံးထားတယ်လဲပြီးလို့ရှိရင် website ကနေ download ဆွဲခဲ့တဲ့အခါမှာဘယ်အဆင့်လဲဆိုတာကိုတည်တည်ချာချာပြန်လဲရေးပေးဖို့လိုပါတယ် report ထဲမှာပေါ့နော်နံပါတ်2နဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒီ download ဆွဲပြီးတော့ကိုသင်ကြားခဲ့တဲ့ level lesson package ကိုကလေးတွေသင်ကြားခဲ့တဲ့ level lesson package ဟာဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်ကျောင်းသူကျောင်းသားဘယ်နှယောက်ကိုကသင်ကြားပေးခဲ့တယ်ပြီးလို့ရှိရင်ကလေးတွေကိုအတန်းထဲမှာဘယ်လိုပုံစံနဲ့သင်ကြားပေးခဲ့တယ်ဆိုတာကိုအစီရင်ခံပေးရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်နံပါတ်3အနေနဲ့ကတော့ဆရာတို့ဆရာမတို့ကအတန်းထဲမှာကလေးတွေကိုသင်ကြားပေးပြီးသွားပြီပေါ့နော် Waste Hero program လေးကိုအတန်းထဲမှာသင်ကြားပေးပြီးတဲ့အခါမှာရရှိလာတဲ့ outcome လေးတွေရလဒ်လေးတွေကိုပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးတွေကိုပါပြန်လည်ပြီးတော့ထည့်သွင်းရေးပေးရပါမယ်နောက်ဆုံးအနေနဲ့ကတော့ကိုဒီ community မှာပေါ့နော်ကိုယ့်ရဲ့ကျောင်းဒါမှမဟုတ်ကိုယ့်ရဲ့လုပ်ဖော်ကိုင်ဘက်အချင်းချင်းပေါ့နော်ဆရာဆရာမတွေကိုကဒီ Waste Hero နဲ့ပတ်သက်တဲ့သင်ကြားရေးသင်ထားမှုပြုအကြောင်းအရာတွေဘယ်လောက်များများအထိကို sharing လုပ်ခဲ့တယ်ဆိုတာပြီးတော့ကိုပြောပြခဲ့တယ် sharing လုပ်ပေးခဲ့တယ်ဆရာဆရာမအရေးအတွက်ဒါမှမဟုတ်ကိုယ့်ရဲ့မိစက်ရာပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိနေတဲ့မိဘဆွေမျိုးအတိုင်းဝိုင်းပဲဖြစ်ဖြစ်မိတ်ဆွေတငယ်ချင်းပဲဖြစ်ကိုပြောပြပေးခဲ့တဲ့လူတွေအတွက်ကလေးကိုစနစ်ကျမှတ်တမ်းတင်ပြီးတော့ပြန်လည်ပြီးတော့အစီရင်ခံစာတွေမှာထည့်သွင်းပြီးရေးပေးရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်next slide please နောက်ထပ်တစ်ခုကတော့နံပါတ်4အနေနဲ့ Waste Hero Activity at School ပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဘယ် activity ကိုကတေချာလေး
လုံးမလဲပေါ့အတန်းထဲမှာအဲ့ဒါလေးတွေကိုဒီကျောင်းပတ်ဝန်းကျင်မှာတကယ်ပြုလုပ်ဖန်တီးလို့ရတဲ့ project လေးတစ်ခုပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးကိုဘာလုပ်မလဲဆိုတာကို plan အနေနဲ့ပေါ့နော်ရေးပေးရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကကြတော့ optional ပါအစီရင်ခံစာထဲမှာမထည့်လဲရပါတယ်ကိုကအဲ့ဒီ plan activity လေးကိုပေါ့နော်ဒီတကယ်ကိုသင်ကြားပေးခဲ့ပြုလုပ်ခဲ့ဆိုတာကိုမှတ်တမ်းတင်ထားတဲ့ဓာတ်ပုံလေးတွေကိုလည်းပေးပို့လို့ရပါတယ်နောက်ဆုံးအနေနဲ့ကတော့ဒီ Waste Zero Education Resources တွေပေါ့နော်ကိုကဝင်ရောက်ပြီးတော့ကြည့်ရှုခဲ့တာပဲဖြစ်ဖြစ်သုံးစွဲခဲ့တာပဲဖြစ် sharing လုပ်ပေးခဲ့တာပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့ဒီ lesson package တွေ resource တွေ materials တွေပေါ့အဲ့ဒါတွေပေါ်မှာကိုယ့်ရဲ့သဘောထားမှတ်ချက်လေးထင်မြင်ချက်လေးကိုပြန်လည်ပေးပို့ရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်this is the next one ကကြတော့ဒီ post training report ပေါ့နော်အစီရင်ခံစာလေးကိုဘယ်လိုပို့ပြရမလဲဆိုပြီးတော့ option နှစ်ခုလေးပေးထားပါတယ်နံပါတ်1ကတော့ wastehero@simiosafs.org ဆိုပြီးတော့ lesson document အနေနဲ့စာရိုက်ထားတဲ့ဟာပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးတွေကို email ကနေတစ်ဆင့် attach တွဲပြီးတော့ပို့ပေးလို့ရပါတယ်နောက်ထပ် option 2အနေနဲ့ကတော့ဒီ attachment အနေနဲ့မဟုတ်ဘဲနဲ့ Google Form ထဲမှာပဲဓာတ်ရိုက်ဒီ link ကိုဝင်ပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့ report လေးကို submit လုပ်လို့လည်းရပါတယ်အဲ့တော့ကိုကြိုက်တဲ့ option ကိုရွေးချယ်ပြီးတော့အစီရင်ခံစာကိုပြန်ပြီးတော့တင်သွင်းလို့ရပါတယ်တင်သွင်းရမယ့် deadline ကတော့2023ခုနှစ်ဒီဇင်ဘာလ15ရက်နေ့ပဲဖြစ်ပါတယ်အသေးစိတ်သိချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ www.simiosafs.org ကိုဝင်ရောက်ပြီးတော့ကြည့်ရှုလို့ရတယ်လို့ email လေးပို့လို့ရပါတယ်back to you Mrs. Piapa Thank you, May. And the next slide, I would like to know that how confident that our teachers can submit the post-training report. If you feel confident that you can submit, yes. If you feel like you are not sure, you just say not sure. And if you think that you don't have time to do it, you just say no in the chat box. And also the YouTube participant as well. How do you feel about it? Okay, seem like many say yes, yes, yes. Oh, thank you so much for the report. Not sure. Okay, how about the other answer? Yes, yes. All right. Okay, thank you so much for your active participation in our program. The next slide, please. Okay, let me introduce to the next upcoming webinar on the transforming education to a brighter future on the 1st of November. The speaker from UNESCO, Indonesia, from ASEAN Secretariat Industry and the school in Indonesia. If you are interested to join in this webinar, I think that our technical team will send the registration link to you. So you can provide your name and the details email address in the registration form. All right. Okay, Miss May, please. Yes. အကောင်လုံးကိုfeedback လေးတွေပေးတဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒါကတော့နောက်ထပ်လာမယ့် upcoming event လေးတစ်ခုပါSimiosaf ကနေပြီးတော့မှသူတို့ရဲ့ဒီ activity တစ်ခုအနေနဲ့လုပ်တဲ့ virtual learning series ဖြစ်တဲ့ transforming education to a brighter future ဆိုတဲ့အစီအစဉ်လေးဖြစ်ပါတယ်2023ခုနှစ်နိုဝင်ဘာလ1ရက်နေ့ဗုဒ္ဓဟူးနေ့ဘန်ကောက်စံတော်ချိန်2နာရီကနေ4နာရီအထိဖြစ်ပါတယ် YouTube ကနေ webinar ဒီပွဲလေးကိုတက်ရောက်လို့ရပါတယ်ဒီအစီအစဉ်ကို join ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့အခုပြထားတဲ့ QR code ကို scan ဖတ်ပြီးတော့အကျိုးစာရင်းပေးလို့ရပါတယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ် back to you Miss Piapa Thank you so much for the translation. All right, next slide. I think this is the end of my presentation. Thank you so much, Miss May. Thank you very much to all the trainers. And also thank you very much for your participation from the beginning to the end of the session. Thank you very much. Have a nice day. May I turn the floor back? Yeah, thank you, Kevin. Yeah. Thank you very much, Ms. Piapa, for a brief introduction and presentation of the post-training submission. I hope everyone will be able to submit us with your insightful and practical report. And so next, I would like to invite Mr. Colm Jordan. He is a global head of advocacy and education from Indorama Venture Public Company Limited for the closing message. Mr. Colm, the floor is yours. Hello, and thank you for giving me this opportunity to speak to you today. My name is Colm Jordan, the Global Head of Education for Indorama Ventures.
Indorama Ventures, based in Bangkok, Thailand, is the #1 recycler of this, PET, often used to make water and soft drink bottles. PET is the most collected polymer in the world, and we're committed to recycling 50 billion of bottles just like this every single year by 2025, and we're going to invest $1.5 billion to do it. But we want to say a huge thank you to you and to Simeo. Our relationship and partnership with them is very important to our company. The reason for that is because through the initiatives that they're doing like this, we are empowering students, teachers and learners throughout the region to make a better world. As you've learned this week, our view is that waste isn't waste. It can be a valuable resource. And once we put it back into the circular economy, we can make sure we're doing right by the planet. But ultimately, the most valuable resource we have on this world is not gold, is not diamonds. It is the next generation, the youth of today, the leaders of tomorrow. Through Simeo and your work here, we are nurturing that most valuable resource, the youth of tomorrow, and empowering them to make radical changes, to reduce, to reuse, to recycle, to build a circular economy, and to make sure we tackle climate change and we have a world that is sustainable for every generation, not just the next. I want to ask you all today to share what you've learned, to be promoters of Waste Hero, to ensure that the values that are contained within the Waste Hero program go into schools, universities, Montessori's throughout your region. You are now on a mission to be your own waste hero and to spread the good news and to go forth and make sure that everybody has the knowledge they need to reduce, reuse and recycle and to build a more sustainable world. I heard something the other day that I wanted to share with you. 65% of children entering primary school today will work in a career and job that doesn't exist at the moment. Think about that. 2 out of 3 children going into school today will work in a job that hasn't been invented yet. This gives me hope because the challenges that we're facing around sustainability and climate change and the circular economy are very big. But I know that they will be solved by a new generation who will work in jobs that we don't know about, with technologies that haven't been invented and with ideas that haven't been thought of. And that can only happen with a strong education system that empowers those children to go and be the change makers of the future. That collective potential is huge, and it is with everyone in this room today. So on behalf of the Indorama Ventures company, the Lohia family and myself, I want to say a huge and heartfelt thank you for everything that you've done this week. But more importantly, I want to say thank you for what you're going to do in the future. You will be the waste heroes. You will nurture our most cherished natural resource, our youth, and you will protect our future. Thank you. Thank you very much, Mr. Jordan, for your impressive closing message. Everyone, this is our last session, the 10th session already for this Master Teacher Training Series. And before we finish, we end up our session, I would like to inform all participants today for this afternoon session to complete our training feedback form, because this is very important. Besides from the training report, the post-training report, you may have to complete this form by scanning the QR code that now projected on the screen.
by our technical team. This is very important for you to complete, and the form are compiling of the validation form for the e-certification. And please make sure that your name are spelled correctly and also your email address. And after the training feedback form, CMEO SEPs will send the post-training report to your email. The deadline of this training feedback form will be on 25th October 2023 at the midnight time. So last but not least, everyone, CMEO SEPs, on behalf of CMEO SEPs, I would like to thank you for attention and also our trainers, both in the morning session and the afternoon session from the Ministry of Education of Thailand, and our supporting partners, CMEO Regional Center for History and Tradition, CMEO Chat in Myanmar, and other supporting partners, CMEO Rexam, CMEO Retak, CMEO Lake, and also a big thanks to Indo-Rama Venture PCL for a great support. And thank you, CMEO SEP's technical team for a smooth groundwork, and everyone for incorporation. We really look forward to seeing you in the future event. And lastly, we would like to inform that you can follow us via our channel, social media channels, for example, Facebook, YouTube, and Instagram. Also, please visit the upcoming program and the update of our center on www.cmeo-seps.org. I may have to say goodbye for now, and I hope to see you again for the next future event. Thank you and goodbye. I hope you have a great day. เจสุตินปาเต สวัสดีครับ วาโตเม Bye. วาโตเม เจสุตินปาเต Thank you ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้ ทำเป็นแบบ โอเค ครับ Miss May, thank you so much. The trainer, thank you so much ค่ะ Thank you, Miss Bye bye. May. Thank you, Miss Tusa. Thank you